Intro مأتوي. Hi everyone, سلام كلاتكم. Welcome back to our 30-day English learning challenge. نعمل سالة سمعتنا English بدو قاعد حمسهم. And today is day 8. لما عن شامنا معتي. In this lesson, أبستمرتي we'll focus on how to ask about health in English. كم يقرنا بإنجليش بزعبات عنا حتى تكنرينا. This is a vital skill. بتعم قداس خلتي. Whether you are checking in on a friend or talking to a healthcare professional. مس نفلطوم سبات نخنزراربلو كون يخل ወይ ከዓ ምስ በዓል ሞያ ንኽንዘራረበሉ ዝጠቕመና ክእለት እዩ So if you are ready, let's get started. ድልዋት ትኾንኩም ንጀምር So as I said, today is day 8 ሎማ ዓንቲ ሻምናይ መዓልቲ እዩ We are going to talk about health ብዛዕባ ጥዕና ኢና ክንዛረብ So talking about health ብዛዕባ ጥዕና ምዝራብ The first word we use to ask about health is تانا مجمرة قال بزعبة طعنا المزراب نتكمل انتهي انتهيلكمني how are you you know that تفلتوا ايهم so how are you انتهي لنا حادثة كما يالقان بلو لنا مالدي for example we can say hello Samson how are you سلام سامسون كما يالقا بلو لكم مالدي and it's great to see you تولسا نعاقب مرأي ديس بلن تولسا how are you doing كما يالقي يبلو لكم مالدي so talking about health نحادث بزعبة عنو نمحتات نتايك نبال نخل how are you انتلنا كمي اللخا ويكا كمي اللخي مخنياتو you انتلنا نودو خوني خل نوالكو خوني خل كمون نبوزو حد سبات خوني خل لذي كمي اللخي كمي اللخا كمي اللخم كمي اللخن كخوني خل مالي and to answer that question حد سبكا how are you إلو انت حتيتنا انت إلنا خنملسو اللو قبقنا مس نبلكا I'm fine thanks دحاني يغني اللي نبل مال I'm fine I'm good وينك نبل هاد صبو علوكم يغني اللي if you are not well you could say صبو سمعك انت زي هالي انت كتبل تخيل ويكا حماق نبالك انت كنبل نخيل not great not too good really not good نبل مالدي if we need to describe a medical problem زعبا حكمنا وطعنا نبزراب كنتين نبل كم زعينة حماما لنبال انداك نبل نخيل so we use I have for example I have a temperature رسن لني I have a cold زحل لني I have asthma لني Then if you want to say which part of your body hurts أبينا أكلنا حملنا له نمزراك انتاي نبل So we use my إلنا تزحملنا ذلو أكل قليسنا hurts نوسخ مالتي سلازي not hurts أقوي حملني my neck hurts كسادي حملني my foot hurts أقري حملني إيو نبل مالتي body ወይ ከአቤናይ ናይ አካላትና ክፋል ሕመና ከም ዘሎ ንምዝራብ ማይልና አሞንጎ ዝሕመና ዘሎ ክፋል እቲና ንዛረብ ማይ ባክ hurts ይለና ኣብነት ኣብዚ ሕቆይ ይሕመን ኣሎ ይብል ኣለኹ ማለት and some body parts are expressed using I have ይልና አሞንጎ ነእቱት ዝደለና ሽዑ ኤክ ንውስኽ ማለት ንኣብነት ርእሰይ ይሕመን ኣሎ ንምባል I have a headache ኢና ንብል I have a headache نبال كانزار اسلن نبال مالتي and I have a stomach ache قرصت كبد لني she has a toothache نسا قانزا سنلوا so بزعبا some body parts so I mean some of our body parts حدا كفالات ناي أكالاتنا ache إلنا نقلصهم مالتي فمثريو I have a headache I have stomach ache she has a toothache then conclusion بدمدمتا great job on completing day 8 شامنا معلت مداكم دس لني today we learned how to talk about health in English كم يقرنا بزعبات عنا بإنجليش نقلز تماهرنا لنا remember to practice this phrase in your daily conversation من معلتاوي نتفتاتكم كا
من لما لا يترسعوا. If you enjoyed this lesson please give the video a thumbs up. ندحر دافتهم ها إيدكم أمبرلو like برو مالتي and share it with friends. مس عرفتم share برو who are also اسمع حزود كنويكا who are also learning English كما هم زمهار زولو and subscribe to our channel. subscribe كأكبر for more daily lessons تفعل على فيديو تحت نقبض حكم متان. then don't forget to hit the notification bell. تانا دول ملكت كا هرموا مخنياتو you will know when day 7 it's not day 7, day 9 is up. when day 9 is up. So see you next time. Please subscribe to keep me making videos on this channel. subscribe قولوا مخنياتو فيديو نخسر رحمة مالي يعني اللي Hi everyone, salam alaikum. Welcome back to our 30-day English learning challenge. نعمل سنة معنا English بدو. Today is day 9. لو ما عندي تشعي معتي. Yesterday we got money. We learned how we can explain health in English. كما يرنا بإنجليش زعبات عنا نزارب رينا نيرنا. If you missed it عند حدا زيريكما be sure to check it out. نخطري وابتك نحدد. And today we are going to learn how we can express surprise and sympathy in English. كما يرنا surprise كمون sympathy نقلتنها. surprise مالت نقرن كلنا and sympathy حزننا هم يرنا نسوات نقلتلهم كنرينا. These skills are very important. زون كلاتها قدستيهم for everyday conversations. أما عن ثون قبلون فتات سوات نزارب نخلو المنقدي. So let's get started if you are ready. الوقت هونكم أو نهيج. So today is day 9. لما أنت شيء مع تلاتين لنا. سلازي يا subscribe زي قولكم دهلهم subscribe قولوا كومن like comment share. أبوتا كومنت ها زخنا تبغون نقرتالي أعمل كلام مالي. So expressing surprise and sympathy. كم يجرنا surprise مقلت ويكا sympathy نقرامن حزن مقلات. So we are going to start from surprise كم يجرنا نقلت سيدنا هنجمرينا مقرام مالي surprise. استقرمنا بحماق هون هاد بصبو نقرن كلنا داينا هنقلت نخل هنرينا. expressing surprise مقرام كم يجرنا هنقلت نخل a simple way تزغللت من قدي to show that you are surprised. كم استقرمنا نمقلات داينبل by what someone has done or said. حدا سب بزبولو هون هل ويكا بزقبرو تتقرمنا داين كنبل نخل بس نبل really تزغللت قال مالت really نبلو مالت تتقرمنا. So بحاجة نقدر كم تقررنا نقصله من قد مالتي really ناي بحق مالتي ويكا بحقي نتكلمنا مالتي. So روتا ده تقول لا هانا is living هانا تخيل لا لهنا and لوري تقبلها تقررنا مالتي لازم تقول لا really why ناي بحقي سلام تخيل لا مالتي لازم really why تقررنا يا خمس تلزل لازم نحن وانت تقررنا بقليلو really إنها نقررنا. And examples من ثري Aster I don't think it's a very good school. صبغت مرتي أي مثلاً لا أستير أبيل كابات قبلو really I was very impressed by it. نبى حكي أنا دات صاحبا دينيرا بنت مرت مالتي سلازي زي تسبب يوخينو ده يبلالو really I was very impressed by it. نبى حكي أنا دات صاحبا دينيرا يبلالو مالتي. A strong way to show that you are surprised by what someone has said. تعمل مثل نقرنك كم مثل العلم تكنو النخل. We use that's incredible, that is incredible, that's amazing ممكن بالنخل مالي بتعمي يقرب يقول لنا مالي that's incredible, that's amazing. For example John نتايب لالو وكان John مسايز بارو نبل. So John نتايب لالو you ran 20 kilometers in 2 hours. That's incredible. You ran 20 kilometers in 2 hours. أقلت ساعة 10 كيلومتر قويخة. That's incredible. بتعميز قرن. That's incredible. بتعميز قرن. كلا جزيها قابلك يوناس. بزعبا يوناس لا تزارب انتبه. يوناس works 50 hours in a week. يوناس أبسمون 5 ساعات يسرح. That's incredible. That's amazing. يقولالو يوناس أبسمون 5 ساعات يسرح. تعميز قرم يقولالو قريمو مالس لازم. يوناس works 50 hours in a week. That's incredible. يوناس أبسمون 5 ساعات يسرح. تعميز قرم يقولالو مالس لازم قرم يتقرم.
and ግርማዊ ከ እንታይ ብላለ ብዛዕባ ትዕግስቲ ተገርሙ ግርማዊ ትዕግስቲ spend 3000 on a jacket that's amazing ትዕግስቲ 3000 ኣብ ጃኬት ከፊላ that's amazing ብጣዕሚ ዘገርም spend እዚኣ spend ትኮን ኣላቲ spend ናይ ሕሉፍ ማለት እዩ so ትዕግስቲ spend 3000 on a jacket that's incredible ትዕግስቲ spend 3000 on a jacket that's incredible we got that's amazing ማለት an informal way to show surprise at what someone has said is to say are you kidding we got you are kidding እንተልና ያነ ሓደ ሰብ ጻውዳ ዘላ informal ways ማለት please በለ አጋባብ ክንብል ምስንደል are you kidding you are kidding ንብሎ ጻውዳ ዘላ ንብለና ማለት እዩ for example ዴኒስ እንታይ ብላሉ Daniel is leaving Daniel ይኸይድ ኣሎ and John ምስኡ ነይሩ are you kidding he's only been here for 2 months this one is months sorry so are you kidding he's only been here for 2 months ጻውዳ ዘላ ንኽልተ ወርሒ ጥራይ እኮ ብዝነይሩ ብለሉ እንታይ ብላሉ ናይ ዳንኤል ምኻድ ንከሩ ዴኒስ እንታይ ብሎ Daniel is leaving Daniel ዳኸይድ እንዲዘሉ ጆን ተቐቢሉ እንታይ ብሎ are you kidding he's only been here for 2 months ጻዳ ዘላ ንኽልተ ወርሒ ጥራይ እኮ ብዝነይሩ ብለሉ ማለት ስለዚ are you kidding እንተልና ጻዳ ዘላ ጻዳ ዘላ ገለ ክንብል ተለልና are you kidding ንብል ማለት and expressing sympathy እጅኻ ለሚገርና ሓዘን ክንገልጽ ንኽእል ክንርኢና ማለት ብዛዕባ ካልኦት ክንሓዝን ከለና sympathy ይባላል ማለት the most common way to show that you are sad for someone when something bad is happened or has happened ሓደ ሰብ ሓዘን እንድሕር ኣጋጢሞ ንጥቀመሎም እንታይ እዮም ንብል the first one is I'm so sorry ንብል I'm so sorry ክንብል ከለና የኦሬታን ሓቲ ዘለና መስል ይኽእል ግን ሓደ ሰብ ዝኾነ እንተጋጥሞ I'm so sorry to hear that ብጣዕሚ ሓዚነ ንምስማዕ ዝባል so Daniel told me for example ንርኢ ኣለና Daniel told me about your mother's sickness I'm so sorry ኣደኻ ከም ዝሓመመት ዳንኤል ነጊሩኒ ብጣዕሚ የኦሬታ ብለሉ ሕጂ ዝበደሉ ነገር የብሉን ግን like ሕማቅ ከም ተሰምዑ ጥራይ ዝነብሩ ዘሎ ማለት እዩ ስለዚ Daniel told me about your mother's sickness ብዛዕባ ናይ ኣደኻ ሕማም ዳንኤል ነጊሩኒ I'm so sorry ብጣዕሚ የኦሬታ ማለት ሕማቅ ከም ተሰምዑ ንምግላጽ ይበር ዝበደሉ ነገር የብሉን ስለዚ I'm so sorry to hear that ብምስማዒ ብጣዕሚ ሓዚነ ንባል and to show sympathy when slightly bad thing is happened ንእሽተይ ሕማቅ ነገር ምስ ዘጋጥም እንታይ ክንብል ንኽእል ምስ ንብል it's a shame it's a pity ንብል it's a shame ብጣዕሚ ዘሕፍር ወይ ከዓ pity ተመሳሳሊ ትርጉም እንታይ ማለት እዩ shame ዘሕፍር ቤተሰብ ዘይኩም ተሓፍ ዘለኹም እትጋጣምስ ከም ዝበቅ ከም ዝኾነ ሕማቅ ከም ተሰምዕና ንምግላጽ ኢና ንጥቀመሉ ንኣብነት it's a shame you couldn't come with us last night it's a shame you could not come with us last night ትማሊ ትመጽእ ብዘይምኽኣልካ ብጣዕሚ ይሕዝን ወይ ከዓ ትማሊ ትመጽእ ብዘይምኽኣልካ like ሕማቅ ከም ተሰምዑ ይነግርዎ ብሓፈሻ it's a shame you couldn't come with us last night ማለት it's a shame ክብሎ ከሎ ንዑ ይኮን ተሕፍር ዝብሎ ዝሉ እቲ ኣጋጣሚ ወይ ከዓ ዝኾነ ነገር ከም ዝሓለፎ ወይ ከዓ ሕማቅ ከም ተሰምዑ ብዘይ ምንጽኡ ሰብ ሕማቅ ከም ተሰምዑ it's a shame you couldn't come with us last night ትማሊ ምሸት ምሳና ብዘይ ምጽናዕካ ብጣዕሚ ሕማቅ ተሰሚዕና ንምባል ማለት እዩ so it's a shame you didn't graduate after all that hard work ኣብዚ ኸ እንታይ እስኪ ሓንቲ ጓል ንብል ወይ ከዓ ሓደ ወዲ ጓል እያ ዘላ ብዚ ስለንብል ዘለና ኣጽኒዓ ግን she didn't graduate ኣይተመረቐት after all that hard work ማለት ድሕሪ ዝኩሉ ምጽዓር ተዘይተመሪቓ it's a shame she didn't graduate after all that hard work ብጣዕሚ ዘሕዝን ድሕሪ ዝኩሉ ጽዒራ ድሕሪ ዝኩሉ ዛዕርስ ከይተመረቐት ተሪፋ like ሕማቅ ከም ተሰምዕና ንዛረብ ኣለና ማለት ስለዚ it's a shame she didn't graduate after all that hard work ድሕሪ ዝኩሉ ስራሓ ወይ ከዓ ዝኩሉ ዛዕራ ብዘይ ምዕዋታ ሕማቅ ከም ተሰምዕና ንገልጽ ኣለና ማለት እዩ and it's a pity you can't stay longer ብጣዕሚ ዘሕዝን ብዘይ ምጽናሕካ ወይ ከዓ ክትጸንሕ ብዘይ ምኽኣልካ like ቁርብ ክትጸንሕ ብዘይ ምኽኣልካ ማለት እዩ ስለዚ ሕማቅ ከም ዝስምዕና ሰብ ክጸንሕ ከም ንደሊ ንዛረብ ኣለና ማለት ብሓፈሻ
it's a shame or it's a pity ክንብል ከለና ዝኾነ ብዛዕባ እቲ ጉዳይስ ጽቡቕ ከም ዘይተሰምዐና ወይ ከዓ like ከጋጥም ከም ዘይንደልዮ ማለት ከም ዝስምዐና ንዓና እውን ንትሰብ ንምግላጽ ኢና ንጥቀመሉ ማለት እዩ ስለዚ this was all about today's lesson ብዛዕባ ናይ ሎማዓንቲ ትምህርትና ዝኹሉ እዚ ነይሩ መጀመርያ እንታይ ተማሂርና how we can express surprise ክንገልጽ ከለና we use really ኢልና ንጅምር ማለት really እንተልና በሓቂ ናይ በሓቂ እንብላለን ማለት እዩ ካልካ when someone has done or said something ሓደ ሰብ ዝኾነ ነገር ምስ ገበረ that's incredible that's amazing ገለን ንብል ማለት ከም ዝተገረም ብጣዕሚ ዝተገረም ገለን ንብል ማለት ከምኡን ካልካ እንታይ ተማሂርና are you kidding እንተልና ጻድሃ ዘለኻ እንተልና are you kidding ንብላለና ማለት እዩ ስለዚ ጻድሃ ዘለኻ ገለ ክንብሎ ማለት እንተዘይኣሚንናዮ ሓደ ሰብ እንታይ ንብል are you kidding bro ንብሎ ማለት እዩ and expressing sympathy حزن مجلس كأ هم زولكم I'm sorry to hear that بمسمعي حماق تسمعني ويكا ناتنا ويكا بزعبات سبزقات أمونا قرنا أنا وكم سمعنا مجلس هنا بل I'm so sorry to hear that this is a basic thing common ويكا أم بزحت إجزين تكمل زيها I'm sorry to hear that زي أنت حسكم أخولي خالق أسيلكم تقولوا تقولهم مالي and it's a shame or it's a pity مسنا بالكا قرب التناقر فخص بالن خوين نابنت حدثة ገዛና መጽዩ ከሐድር ተዘይክ ኢሉ ምሳና it's a shame ነው በማለት በዘይ ምሕዳሩ it's a shame you couldn't stay with us ምሳና ከተጸንሕ በዘይ ምخالካ ብጣዕሚ ይብል ይሕዝን ግን ይሕዝን ዘይኮነስ ሕማቅ ተሰሚዕና ከይዳ ይግበእካን ይገለን ይባል ማለት ስለዚ አመወዳታ conclusion መደምደምታ ደብሪና well we have finished day 9 ሎማ አንቲ ተሻይማት ወዲና ለና and today we learn how to express surprise تميجرنا surprise نقلد and then sympathy in English. Remember to practice this phrase. إذا فريزات كه نحط تملهم تحت المحطة in your daily conversations. أنا مع التاوي نتفتاتكم. If you enjoy this lesson and حدا فتيهم موها, please give the video a thumbs up. إلكم أمرون like مالتي thumbs up. Share it with friends. نعرفكم share بلو. Who are also learning English كم عارض ده بزحة سوات عليه. لازم subscribe to our channel. subscribe كأقوله for more daily lessons استفعل عليه نعم عالتاوي فيديوهات كمزوكم يمالك الزرقحنا يعني and don't forget to hit the notification bell نتانا يلو الملكت هرمو عنه منتاي استانت زيارينكم كمزوكم ما يكلم so that you'll know when day 10 is up day 10 is up أسرع معلتكم المزات نقروكم يمالتي so see you next time and subscribe قولوا so هنا ريتو حتى بزلوكم كا نمزبولكم أكومنت بوتا قدف لي مالتي so see you next time in day 10 يعني Day 10. Hi guys, welcome to our 10th English Learning Challenge. سلام كلاتكم. نابناي عسراي معلتنا English Challenge. نكو عبد حن مساخم. نابنا English بدو مالتيو. Today's lesson is all about نايلو معن تتمرتنا كله بزعبا complaining مقرمرام كميرنا بإنجليش نقرمرم common congratulating someone نسب نكو حقو سكام ببال سالسيتنا مودة تنكا dangers and emergencies حدقاتاتن هزوز هناتاتن كميرنا نقلس كنرينا مالتيو لذي these are super important in everyday life أما عطا هيوتنا نقبرهم أقدستي نقرات يوم زيهم مالتيو لذي let's get into it نجمر مالتي complaining ويكا مقرمرام كميرنا هون مقرمرم نخل بإنجليش كنمهارينا لومي نامي جمريا أرست مالتيو so to talk about something that's upsetting you زعبا حدا نقر زحرقنا زلو نمزراب انتاي كنبل نخل مس نبل there is إلنا نجمر مالتي حدا نقر شقر تاليو نوع نمقلات انتاي نبل there is إلنا نجمر مالتي for something you think is missing حدا نقر انتزي هاليو خا انتاي كنبل نخل there isn't نبل مالتي there isn't نبل مالتي نابنت نرأى there are mice under the floorboards هجي شقر كم زلو نمزرابي there are يلزلو نمنتاي are يلوغن أبز هجي كنريو تسانحنا انتاي كنريو تسانحنا there is إنا هنريو تسانحنا مشو أبزغن there are يلو نمنتاي mice مالت أناتسو مالتي mouse لزخون نيرو there is مسبلنح single سلزخونه هجيغن mice قبل كله نبزحات سلزكل زلو there are إلنا نجمر مالتي
there are mice under the floorboards ኣብ ትሕቲ እቲ ዓራት ኣናፁ ኣለዋ ስለዚህ ዝኾነ ሽግር ከም ዘሎ ይዛረብ ኣሎ ማለት there are mice under the floorboards ኣብ ትሕቲ እቲ ዓራት ኣናፁ ኣለዋ በታ ኻሊት ኻ there isn't ዝኾነ ነገር ከም ዝጎደለ ንምዝራብ ካ እንታይ ንብል there isn't ኢልና እንጅምር ናብነት there isn't any hot water ውዑይ ማይ የለን ዝጎደለ ነገር ስለ ዘሎ እንጂ there isn't ኢሉ ጀሚሩ ማለት there isn't any hot water ውዑይ ማይ የለን ስለዚህ there isn't ክንብል ከለና የለን ንብል ኣለና ማለት እዩ there is I mean there are እንተልና ኻ እንታይ ንብል ኣለና አሎ ወይ ከዓ ትሽግር ብዛዕባ ትሽግር ንምዝራብ ማለት እዩ ስለዚህ there are mice under the floorboards ኣብ ትሕቲ እቲ ዓራት ኣናፁ ኣለዋ there isn't any hot water ውዑይ ማይ የለን ይብል ኣለኹ የግሮምሉ ኣለኹ ማለት እዩ ስለዚህ ኣብዚ ሕጂ ሽግር ስለ ዘጋጠመኒ ኣብዚ ኻ ስለ ዝጎደለኒ there isn't ይብል ኣለኹ there isn't ማለት there is not ማለት እዩ ንምንታይ መብዛሕትኡ ግዜ ቅልጥፍ ኢልና ክንዛረብ ከለና there is not ኢና ንብል there isn't ኢና ንብል እምበር there is not ኣይንብልና ስለዚህ ኣሕፂርና ንክንዛረብ እንታይ ንብል there isn't ማለት ካ ናይ there is not ኣሕፂርና ከነድምፁ ከለና ማለት እዩ ካልእ ኤግዛምፕል ካ there aren't any clean towels in this room ኣብዚ ክፍሊ እዚ ፅሩይ ሽጎማነ የለን ሕጂ እውን there aren't ኢለ ዘለኹ እንታይ ማለት እዩ there are not ማለት እዩ ስለዚህ ኣብዚ ክፍሊ እዚ ፅሩይ ሽጎማነ የለን ምባል ማለት እዩ there are not any clean towels in this room ኣብዚ ክፍሊ እዚ ፅሩይ ሽጎማነ የለን ይብል ኣሎ ስለዚህ there are not ማለት ካ there aren't ማለት there are not ማለት የለን ምባል ማለት እዩ okay if something is not good enough ሓደ ነገር ካ እንተ ዘያዕጊቡና እንታይ ክንብል ንኽእል ምስ ንብል ካ we say I'm not happy with ሕጉስ ኣይኮንኩን ንብል ኣለና ማለት ስለዚህ ሕጉሳት ተዘይኮይና ሓደ ነገር ተዘይዕጊቡና I'm not happy with ሕጉስ ኣይኮንኩን and I am not happy with it I'm disappointed ኣነ ሓሪቕ ኣለኹ I'm disappointed ኣነ ሓሪቕ ኣለኹ ናብነት ምስ ንሪኢኻ I'm not happy with the new clothes እቲ ሓድሽ ክዳን ኣይሐጎሰንን ወይ ከዓ ምስቲ ሓድሽ ክዳን በቲ ሓድሽ ክዳን ኣይተሓጎስኩን ንብል ኣለና ስለዚ I'm not happy with the new clothes በቲ ሓድሽ ክዳን ኣይተሓጎስኩን ስለዚ I'm not happy እንተልና ወይ ከዓ I am disappointed እንተልና ሓደ ነገር ኣይዕግበናን ዘሎ ማለት እዩ ስለዚ ሕጉሳት ዘይኮይና I'm not happy with ዝኾነ ዘይሕጉሰና ነገር እንተሃልዩ I'm not happy with ኢልና ንቕፅል ማለት እዩ ከምኡውን እንተሕሪቑና ሓደ ነገር ካ I am disappointed ኢልና ንዛረብ ማለት እዩ I am disappointed ንብል ማለት እዩ ካልእ ኤግዛምፕል ካ I'm not happy with my room ብኽፍለይ ሕጉስ ኣይኮንኩን I'm not happy with my room ብኽፍለይ ሕጉስ ኣይኮንኩን ብል ኣለኹ I'm disappointed with the standard of the food ሕጂ እንታይ ብል ኣለኹ ሓሪቕ ኣለኹ ማለት I am disappointed ይብል ኣለኹ with the standard of the food so በቲ ናይቲ መግቢ ጣዕሚ ሕጉስ ኣይኮንኩን ይብል ኣለኹ I'm disappointed with the standard of the food በቲ ናይቲ መግቢ ጣዕሚ ሕጉስ ኣይኮንኩን ወይ ከዓ ኣይተሓጎስኩን ይብል ኣለኹ ኦኬ ናይ መጀመርያ ሪእና ያለና ካልእቲ ከዓ congratulating someone ንሰብ እንኳ ሓጎሰካ ምባል ማለት እዩ ሚጌርና ሰባት ዝኾነ ነገር ምስ ዘጋጥሞም ጽቡቕ ነገር እንኳ ሓጎሰኩም ንምባል እንታይ ክንብሎም ይግባእ ኢና ክንርኢ ማለት እዩ so to show that you are blessed that something good has happened to someone ንሰባት ጽቡቕ ነገር ኣጋጢሞም ኣሎ ኢልና እንተ ሓሲብና ከመይ ጌርና ኸ ክንገልጸሎም ንኽእል ምስ ንብል እንታይ ክንጥቀም ንኽእል ኢና ክንርኢ ማለት እዩ ስለዚ በቃ ናትና ምንዮት ወይ ከዓ ናትና ሓጎስ በእቲ ነገር ንዓና ከም ዘሐጉሰና ንምዝራብ ንጥቀመሉ ማለት እዩ ስለዚ congratulations ንብል ማለት እዩ እንኳ ሓጎሰካ ወይ ከዓ እንኳ ሓጎሰኪ ማለት እዩ congratulations ናብነት congratulations on your new job ስለቲ ሓድሽ ስራሕካ እንኳ ሓጎሰካ ኦኬ ካልካ you graduated እንታይ ማለት ተመሪqa congratulations እንኳ ሓጎሰካ ንብለና ሓደ ሰብ ተመሪቑ ማለት እንጂ ስለስተመረቐ ንሕና ሓጎስና you graduate
congratulations bro أمريكا እንኳዕ ሓጎሰካ ንብሎ ማለት እዩ you can also shorten it to congra congratulations እንተ ነዊሓትና እንታይ ንብል congra ንብሎ ማለት እዩ congra የሆነ ተጋጣሚ you graduated congra ክንብሎ ንኽእል ኢና ማለት እዩ ብዘይጅ to show that you think someone has done something very well ሓደ ሰብ ከዓ ጽቡቕ ስራሕ ሰሪሑ ኣሎ ኢልና ንሓስብ ተኾይና እንታይ ክንጥቀም ንኽእል ምስ ንብል we use nice job ንብሎ nice job ትፈልጥዋ ትኾኑ nice job ንብሎ ሓደ ሰብ ጽቡቕ ስራሕ እንተሰሪሑ ቀዳማይ እንተወፂኡ ወይ ጽቡቕ ስራሕ በቃ ብሓፈሻ እንተሰሪሑ nice job ንብሎ ማለት እዩ ያ ሓደ ሰብ ጽቡቕ ስራሕ ሰሪሑ ኢልና ንሓስብ ተኾይና ማለት እዩ so ንኣብነት ልጅ እንታይ ይብላ ኣሎ ብዚ I passed my driving test ናይ ምዝዋር ፈተናይ ሓሊፈዮ ኢሉ ሓደ ይነግረና ኣሎ ዝፈልጠና ሰብ ማለት እዩ I passed my driving test ናይ ምዝዋር ፈተናይ ሓሊፈዮ ኢልና ኣሎ so እንታይ ንብሎ ዝግበአና ሕጂ ንሰብ ንምትብባዕ እንታይ ንብሎ nice job ንብሎ ማለት እዩ ጽቡቕ ስራሕ nice job motivating him እንታይ ንገብር ኣለና ነተባብዑ ኣለና ማለት እዩ ስለዚ ንስኹም እውን ንሰባት ከተተባብዑ ምስ ትደልዩ እንታይ ትብሉ nice job ትብሉ ማለት እዩ nice job I got my driving license ናይ ምዝዋር ወረቐተይ ሒዘ ኢልና ሓደ ኸ ንዚ እውን ከነተባብዑ እዩ ዝግባእ ስለዚ እንታይ ንብሎ nice job ንብሎ ድጋሚ ማለት እዩ I got my driving license so nice job ንብሎ ማለት እዩ ወረቐተይ ሒዘ እንተልና ቋ ሓጎሰካ ወይ ከዓ ጽቡቕ ስራሕ ጌርካ congratulations እውን ክንብሎ ንኽእል ማለት እዩ ቋ ሓጎሰካ ግን ሕጂ ጽቡቕ ሰሪሕካ ንምባል ስለ ዝሓሰብና nice job ንብሎ ማለት እዩ እሺ ናይ መወዳእታ ኸ dangers and emergencies ሓደጋታትን ህጹጽ ኩነታትን ከመይ ጌርና ንገልጽ ኢና ክንርኢ ማለት እዩ so to ask for help because you are in danger ኣብ ሓደጋ ስለ ዘለና ወይ ስለ ዘለኻ ሓገዝ ንምሕታት እንታይ ክትብል ትኽእል ወይ ክንብል ንኽእል ምስ ንብል shout help ኢልና ኢና ዓዊልና ክንዛረብ ዘለና ማለት ስለዚ ዝኾነ እንተጋጢምና help ንብል ማለት እዩ ናብነት help I can't swim ሓግዘኒ ምሕንባስ ኣይክእልን እየ help I can't swim ሓግዘኒ ምሕንባስ ኣይክእልን እየ ስለዚ ንስኹምን ሓገዝ ኣብ ትደልዩሉ ጊዜ እንታይ ክትብሉ ትኽእሉ help ክትብሉ ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ ካልእ ከዓ help the building is on fire it's burning ማለት እዩ እንታይ ብላ ኣለኹ እቲ ህንፃ ይነድድ ኣሎ ንምባል ማለት እዩ it's burning ማለት ነድድ ትርጉሙ ቅንፍ ጌራ ቀሚጠ ማለት እዩ ሓግዘኒ ወይ ከዓ ሓገዝ ክብል ኸለ ወይ ከዓ ሓግዘኒ እቲ ህንፃ ብሓዊ ይቃጸል ኣሎ ይብል ኣለኹ ማለት እዩ help the building is on fire ሓግዘኒ እቲ ህንፃ ብሓዊ ይቃጸል ኣሎ ይብል ኣለኹ to tell someone to pay attention so that they will not have an accident to tell someone to pay attention so that they will not have an accident ንሓደ ሰብ ሓደጋ ምእንቲ ከየጋጥሞ ኣቓልቦ ክገብረሉ ምንጋር ብሓፈሻ ወይ ከዓ ብቐሊሉ እንታይ ንምባል እዚ ተጠንቀቕ ንብሎ ንሰብ እንታይ ክንብል ንኽእል ማለት እዩ ስለዚ ንሓደ ሰብ ተጠንቀቕ ክንብሎ እንተደሊና ንጥቀመላ ቃል be careful ንብል ማለት እዩ be careful ማለት ተጠንቀቕ ማለት እዩ ንኣብነት እስከንረ be careful it's ice outside be careful it is ice outside ተጠንቀቕ ኣብ ደገ በረድ እዩ ተጠንቀቕ ኣብ ደገ በረድ እዩ ስለዚ የጠንቀቑ ኣለኹ ማለት እዩ conclusion መደምደምታ ማለት እዩ great job today ቋዕ ብድሓን ወደና ወይ ከዓ ጽቡቕ ስራሕ ሎሚ you have learned ተማሂርኩም ኣለኹም how to complain politely ከመይ ጌርና ብትሕትና ነግሮም ዱም ከምኡውን congratulate someone ከመይ ጌርና ንሓደ ሰብ እንቋ ሓጎሰካ ንብሎ ሓጎስና ንገልጸሉ and the last one ከዓ respond to dangers and emergencies ንሓደጋታትን emergency ወይ ከዓ ህጹጽ ሓደጋ ከመይ ጌርና ንምልስ ወይ ከዓ ንነግር ሪኢና ማለት እዩ so these skills are very important you can use every day كل معتي أمعتها هيوتكم كتكملوا تخيلوا كلاتاتهم so keep practicing to improve even more كابزن لعلي نمحياش كام كتلما مدو يبقى مالتي and if you found this lesson helpful
እዚ ትምህርቲ ኸ ሓጋዝ ኮይኑ ተረኺብኩሞ don't forget to subscribe ምግባር ኣይትሕመቑ to this channel ንዛ ቻነል ማለት እዩ so you don't miss any future lessons ናይ መጻእ መደባት ኣይክሓልፈኩምኒ ማለት እዩ and if you think your friends could benefit ካልኦት ትፈልጥዎም ሰባት ማሓዙትኩም ዕሩኽትኩም ክኾኑ ይኽእሉ ካብዚ ቪድዮ ክጥቀሙ ይኽእሉ እዮም ኢልኩም ተሓስቡ እንተኾንኩም እንታይ ትገብሩ share this video with them share ግበሩሎም let's keep learning together በሓንሳብ ንምሃር thanks for watching ስለዝረኣኹምኒ ብጣዕሚ እየ ዘመስግን and see you in the next challenge see you in day 11 ማለት እዩ intro hi everyone welcome back to our 30-day English learning challenge نامنا 30 معلتنا English بدونكم حمدحن مساخم and today is day 12 لما عندي 10 معلتي so yesterday تمالي we learned how we can describe people and things in English كمي قرنا نقراتن سواتن كمي قرنا بإنجليش نقلز تمايرنا نيرنا and I mean if you missed it be sure to check it out yeah نزيريكم ما خطريوا يحتكم and today لما عندي we are going to learn how to encourage and apologize someone in English كمي قرنا نحادثة بإنجليش نتابعه كمون يقريتنا حتى هنرينا مالتي so these skills are very important زوم كلها تعم قدستيهم for everyday conversation مع الطاولة زرب مالتي so let's get started نجمر مالتي yeah day 12 encouraging and apologizing someone نسب متباعن يقريتها محتاتن use بالارستنا مالتي so encouraging someone نسب متباع كميرنا إنا نحدث بإنجليش كانت تابعه نخل مسنبل the first thing to encourage someone to go somewhere more quickly or to do something quickly حدا سب قلتيفون حدا نقر نخقبرو انتهينا فنتابعو نخل مازي hurry up تلنا حدا سب قلتف نبدو لنا مالتيو نابنت hurry up we have got to be there in 10 minutes قلتف أو 10 دقائق أو هم بتصحل لنا ويكنلو لنا نبلا لنا مالتي hurry up we have got to be there in 10 minutes قلتف أو 10 دقائق أو هنهلو لنا يبلالو سلازي the real pronunciation is hurry up مالتي hurry up نبل مالتي hurry up we have got to be there in 10 minutes قلتف أو 10 دقائق قدنا وهنهلو لنا بتصحل لنا سلازي نتسب تاين بلو لنا قلتف نخمتز نتابع لنا مالتي hurry up we are late already قلتف دونجينا لنا نبلو مالتي and to encourage someone to go somewhere or to do something more quickly you can also use come سلازي نحاد سبكا يا تمساسال مالتي كمي غيرنا قلتف كنبلو نخيل بخاله منقدي كام ندكم نابنت come on Helen you have finished it come on Helen you have finished it اجوخي Helen وديك ياخي نبلا come on Helen you have finished it come on Helen you have finished it اجوخي Helen وديك يا اخي يا تسمعني بعدين مالتي and come on we are going to miss our train okay come on we are going to miss our train نخيد تابابوركن كسرائنا يا انت زي متيخان انت زي قلتفكا تابابوركن بلاسنا نخلج انتايبلو come on we are going to miss our train قلتفبا ويكان تابابوركن كسرائنا يبلو مالتي okay to encourage someone to do something you can also say go for it بخالي من قدوها go for it نبل ما go for it نبل ما نابنت I'm thinking of applying for that job نابنت حادثة لنا I'm thinking of applying for that job أبدا حد يسرح كمل كتحاسب على اللقو إلى حادثة بحال عركيهم هون سبيخون مالتي then تايكو بلاي نعور يا go for it كبلاي مالتي no أكيد نرحي هاي تبال مالتي go for it مالتي قبر apply قبر مالتي دي عمل كتمة مال نمبال مالتي لازم تابع له go for it يبلو مالتي and كالي example كا I have to try this car إذا مكينة فتنا لني أنت لنا حادثة تايكو بلو go for it كبلي كينا جافتن قاله لي والدي go for it كيف فتنا قاله لي and then apologizing someone هجها كميرنا نسبي قريتها نحاتو إنا ري مالتي so to apologize use I'm sorry or sorry يقريتها نمحتات I'm sorry ويكا sorry نقول مالتي to apologize means to ask for excuse or to get forgiveness يا apologize مالت يقريتها نمحتات ويكا to get forgiveness يقرأ حدياتنا نخسر ريلنا مالتي محتاج مالي so نابنت I'm sorry you were late because of me ده هو لي حادثة بحجن حادثة بسن كي نامزهون قصران دونجي ويكان عيك تسبه انت دونجي انت يكبلي I'm sorry you were late because of me
you were late because of me يقريت أكبر لي بسنكي خادون كي يبلو مالتي يقريت أكبر لي بسنكي خادون كي ويكا بسنكي خادون كي يبل مالتي I'm sorry you were late because of me. And another example, sorry I have to leave now. Sorry I have to leave now. Yeah, the pronunciation is different. Sorry I have to leave now. يقريت خير لني يبلو له ويبلو له مالتي. So it depends, the pronunciation depends on the time. The pronunciation بجيزي is حريقنا هنزارو نخل ويكا غسيلنا هنزارو وندسحقنا هنزارو نخل مال. So I'm using it normally أنا زد كم دلوه مالت natural. So sorry I have to leave now يقريت خير لني بلن حدث sorry I have to leave now انتلنا يقريت خير لني بلن له مالت. Sorry I didn't hear what you were saying يقريت أكبر اللي انت كم تقول نبرك يسمعك خان يقولوا له sorry I didn't hear what you were saying. يا يقريت أكبر اللي انت كم تقول نبرك والحانتي سمعك خان. And another example, I'm so sorry I upset you. I'm so sorry I upset you. I upsetted you. Upsetted. يا حلف كون زلزلوا I upsetted you مالتي. So يقريتها بتعمل يقريتها عريقة كامش يقول لكم مالتي. Then if you have to tell someone that there is a problem or something bad that has happened, شجر كم زجات أمنا نمزراب كان انتي كنبل ويكان منقر. Use I'm afraid إلا نجمع. I'm afraid إلا نجمع. يا I'm afraid كتاترجمو فرح لهم دي. جن شجرنا نمنقر كا I'm afraid نمل مالتي. نابنت I'm afraid I can't come tonight. ويكا نابنت حجن تايزيجي نتناتو قزرة ويكا تسبع المهي بومو سوقن كمات أيكل نات زعدمو سب مالتي. سلازي يا كنقرو له مالتي هجي تسكيف له جنكا قدن كنقرو له. سلازي تايبل I'm afraid I can't come tonight. I'm afraid I can't come tonight. فريح له له معن كمات أيكلني كتاتركم. I'm afraid مالتي يقريتها قبل ويكا حماق يسمعك قلا مالتكم عينتي. سلازي I'm afraid I can't come tonight. لو معن كمات أيكلني مالتي جيزي مست سب ناتي زمدنا قصل زلزال ديمبر I can't come tonight كله خليك ما تسايكلني لوم كله خليكن I'm afraid I can't come tonight تليكن just polite زهون من قبل كاب تحتنا نشتي تحتنا حاويس الزارو بقول لكم مالتي. And I'm afraid there is a problem with your order. Yeah, I'm afraid there is a problem with your order. مست زازز كيا قال شجرالو زازز كيا قال زجمالو بقول لكم مالتي. And someone says sorry to you, you can make them feel better. How can you make them feel better? Okay, حد سبقة يقرأ تحت يزنا جنكا يقرأ خمس بلنا له كنت هيك أنا ردوا نخل ويكا تسمع ما كي يسمعه يقرأ مسبلنا له بس يقرأ تاي الليل ويبدلين قد نملس خن ويق بنا أي I'm sorry انتلنا حد سب يقرأ تكبر اللي انتلنا يقرأ خمس بلنا له خن نقرأ قبا مالتي نتسبقة حما كي يسمعه مالتي. So what are we going to say? انتينا خن بلنا خل don't worry about it كنقولون خل شجرة يقولون سجمة يقولون نقولون لنا مالتي تعطي يقولون سجمة يقولون مالتي يجي عايز قد سولون من بعد don't worry about it سجمة يقولون no problem سجمة يقولون don't worry about it انتلنا عايز قد سولو إذا كنا عايكونا قال مالتي. سلازي كم زحدقنا له ننقرون لنا نتسب مالتي. So example نابنت I'm sorry I spilled your milk يقرأ تقبر اللي تصبح خاد في أيو يلنا حادثة يقرأ تقبر اللي تصبح خاد في أيو انتلني I'm going to say don't worry about it بزعبو يتجنى عايز تحساب له مالتي. سلازي يا أحس كلون مالتي شكرا يقولون بعد سجم يقولون قال يقولون لهم مالتي. سلازي حادثة بيقرأ تحاتيتنا نحنا هاي يقرأ كم زقبرنا له نمزراب تاين بال انتي كنا بالنخل don't worry about it don't worry about it بزعبو يتجنى بزعبو يتحساب نقوله مالتي. Okay, another example ka sorry we are late sir إلو حادث مهاري تمرتنا خده don't give. So he want to ask to his teacher a forgiveness or an excuse me قبل الممهرو مالي. So the student said sorry we are late sir يقريتها ممهر دونجينا يبلو له مالتي يقريتها ممهر دونجينا يلو. So تممهر كا أحزر له من ويكا شجرة يقولون نمبال تأجم يقولون كلهم دليله. سلازم ده يقولون don't worry about it it's just I just got here myself don't worry about it I just got here myself. سلازي sorry we are late sir يلو يقريتها ممهر دونجينا يلو. So the teacher said don't worry about it بزعبو لا تتعبلك I just got here myself I just got here myself
ኣነ ንባዕለይ ሕጂ መጽ ይብሎ ኣሎ ማለት እዩ ኣይትሕሰቡ ኣነ ንባዕለይ ሕጂ መጽ ኢልዎ ማለት እዩ and a more informal way to respond to someone saying sorry is informal way ካብ ውፅእ ዝበለ ማለት እዩ ካብቲ ኣገባባዊ ዝኾነስ ውፅእ ዝበለ እስና ብዛዕባ ትሕትና ዘይትሕትና ዘይኮነስ ግን ኣሎ ምሾ ቀጥታ ትርጉም ዘይኮነ ብናብነት ናይ ደቂ ሸቆ ገለ ንብልና ምሽ ከምኡ ዓይነት ማለት እዩ so yeah it's not like that ደቂ ሸቆ ገለ ዘይኮነ ግን ብኻልእ መንገዲ ማለት እዩ በቃ ብሓፈሻስ ንሓደ ሰብ ከዓ ይቕሬታ ከም ዝገበርናሉስ ብኻልእ መንገዲ ኸ እንታይ ክንብል ንኽእል ማለት እዩ እዚ ቅድሚ እዚአን ዝረኣናዮ don't worry ገለ ክንብል ፀኒሕና ምሾ እዚ ሕጂ ፎርማል ይበሃል ወይ ከዓ እቲ ትኽክለኛ ወይ ከዓ እቲ ቁኑዕ ዝኾነ ባህላ ማለት እዩ ኢንፎርማል ክበሃል ከሎ ኸ like with our friends ምስ ኣዕሩኽትና ክኾኑ ይኽእል ምስ ንፈልጦም ሰባት ከለና ማለት እዩ ንዘራረበሉ ማለት እዩ ስለዚ እንታይ ክንብል ንኽእል ሓደ ሰብ ሶሪ ኢልና no problem or that's okay ክንብሎ ንኽእል no problem ፀገም የብሉን ወይ ከዓ ኖርማል ደሓን እዩ ሽግር የብሉን ፀገም ኣይኮነን ገለ ንብሎ ማለት እዩ so ሓደ ተምሃራይ እንታይ ኢሉ student I'm late ኢሉ sorry I'm late ኢሉ ይቕሬታ ዶንጌ መጽ ኢሉ sorry there is sorry here ኣብዚያ sorry ላ so sorry I'm late እንታይ ኢሉ ሓደ ተምሃራይ ይቕሬታ ዶንጌ መጽ ኢሉ so the teacher said no problem do not be late again ኢሉ no problem do not be late again እንታይ ኢሉ ሕጂ ይቕሬታ ዶንጌ መጽ ምስ በሎ ተምሃራይ መምህር ከዓ ፀገም የብሉን do not be late again ፀገም የብሉን ካልኣይ ግዜ ኸይድ ዶንጌ ካልኣይ ግዜ ዶንጌ ኸይትመጽእ ኢልዎ ማለት እዩ so እስኹም ከዓ እንታይ ክትብሉ ትኽእሉ ማለት ኢንፎርማል ወይ እንተኾይኑ ሓደ ሰብ ዝኾነ እንተበዲልኩም ይቕሬታ ግበርለይ እንተኢልኩም ሶሪ just forgive me እንተኢልኩም no problem ትብሎ ማለት ፀገም የብሉን do not be late again ከዓ ሓደ ሰብ ዶንጌ ክመፀኩም ካልኣይ ግዜ እንተዘይደልኩም do not be late again ዶንጌ ኸይትመጽእ ካልኣይ ግዜ ትብልዎ ማለት እዩ እሺ ኣቤል ከዓ እንታይ ይብል ኣሎ I didn't bring a coat ጎልፎ የምጻኹን ኢሉ ገዝኡ ረሲዑ መጽ ማለት ጎልፎ so he said I didn't bring a coat ጎልፎ የምጻኹን ኢሉ so ጆን ከዓ እንታይ ኢሉ that's okay ፀገም የብሉን I can lend you mine ደሓን ናተይ ቀለቂሐካ ኢሉ ጆን ከዓ ተሰኪቡ ማለት ስለዚ እስኹም ከዓ ሓደ ሰብ ያ ጎልፎ እንተዘይምጽኡ እንታይ ትብልዎ that's okay ሽግር የብሉን I can lend you mine ናተይ ከለቂሐካ ኽእል that's okay ማለት ከዓ ፀገም የብሉን ማለት እዩ so I can lend you mine ማለት ከዓ ናተይ ከለቂሐካ እየ okay conclusion መደምደምታ so well we have finished day 12 today yeah ዓሰርተ ክልተ መዓልቲ ሎም ማሕሊ ወዲና ኣለና we learn how we can encourage and apologize someone in English ከመይ ጌርና ንተባብዕን ይቕሬታ ንሓትትን ብእንግሊሽ ሪእና ኣለና and remember to practice this phrase እዞም ዝተማርኩሞም ኩሎም ከዓ ምልማድ ኣይትረስዑ in your daily conversations ኣብ መዓልታዊ ትገብርዎ ዝርርብ ማለት እዩ and if you enjoy this lesson እንድሕር ዳ ፈቲኹሞ ከዓ please give the video a thumbs up ኢድኩም ኣንብሩሉ and share it with friends ምስ ኣዕሩኽቶም ሸር ግበርዎ who are also learning English ዝመሃሩ ዘለዎ and subscribe to our channel subscribe ግበሩ for more daily lessons ዝተፈላለዩ ቪድዮታት ክመፀኩም መታን don't forget to the notification bell ነታ ናይ ደወል ምልክት ከዓ ምህራም ኣይትረስዑ so that you will know when it's not day 7 sorry I'm so sorry for this one but day 7 ዘይኮነ 13 መዓልቲ 12 ምስ በልና 13 መዓልቲ ክንበፅሕና ምክንያቱ እዚኣ ሕጂ ኩሉ ግዜ ዝጥቀመላ conclusion ስለ ዝኾነት እያ እዛ day 7 ትመፅእ ዘላ እምበር today we will see we are going to meet again in day 13 ኣብ ናይ 13 መዓልቲ ኢና ክንራኸብ ማለት እዩ so see you next time intro መእተዊ hello everyone salam kulatkum and welcome back to day 13 of our English learning challenge nam ናይ 13 day 13 ናይ English ብደንቁ ዕብድሓን መጻኹም and today's lesson is all about asking and giving explanation ከመይ ጌርና ሓበሬታ ወይ ከዓ መግለጽ ንሰባት ምስ ሓተቱና ንህብ ከምኡውን ከመይ ጌርና ዘይተረድአና ነገር ንሰባት ንገልጸሎም ኢና ክንርኢ sometimes we need to ask for more details ሓደ ጊዜ ዲቴይል ወይ ከዓ ውሽጢ ኣቲና ምስ ሰባት ክንዘራረብ ንደሊ ወይ ከዓ ክንሓቶም ንደሊ ዘይተረድአና or explain things ወይ ከዓ ነገራት ንክንገልጸሎም ንደሊ clearly to others ብንጹር ማለት እዩ this is really important in conversations ስለዚ እዚ ከዓ ኣገዳሲ ኣብ ዝርርብ ቋንቋ እዩ
whether you are at work ኣብ ስራሕ ክትኮኑ ትኽእሉ in school ኣብ ትምህርቲ ክትኮኑ ትኽእሉ or just chatting with friends ምስ ኣዕሩኽትኩም ተዕድሉ ክትኮኑ ትኽእሉ ስለዚ in this lesson ኣብዚ ትምህርቲ you will learn ክንመሃሪና ወይ ከዓ ክትመሃሩ ኢኹም how to ask for explanations politely መግለጺ ብኸመይ ብትሕትና ከም ንሓትት ክንርኢና ንመጀመርያ then ካልእቲ ከዓ how to give clear and simple explanation ንጹርን ቀሊልን መግለጺታት ብኸመይ ከም እንህብ ክንርኢና by the end of today's challenge ኣብዚ ናይ መወዳእታ ናይ እንግሊሽ ቪድዮ ከዓ you will be able to ask ከመይ ጌርኩም ከም ትሓቱ and explain things ከመይ ጌርኩም ነገራት ከም ትገልጹ ክትርኢኹም in a way that everyone can understand ዝኾነ ሰብ ክርድአኩም ዝኽእለሉ መንገዲ ጌርኩም ማለት እዩ so let's jump right in ስለዚ ድልዋት ትኾንኩም ንጀምር so that the first thing is how to ask for explanations politely መግለጺ ብኸመይ ብትሕትና ከም ንሓትት ኢና መጀመርያ ክንርኢ ምኽንያቱ ሓደ ነገር ዘይተረድአና ክኸውን ይኽእል ስለዚ ግዴታ ነቲ ሰብ ከተብርህለይ ዶ ክንብሎ ይግባይ ስለዚ እዚ ነገር ንምባል ብእንግሊሽ ከ እንታይ ክንብል ይግባና ምስ ንብል መጀመርያ sometimes you need more information or don't understand something ስለዚ ሓበሬታ ክደልዩ ትኽእሉ ወይ ከዓ ዘይክርድአኩም ይኽእል ዝኾነ ነገር ስለዚ here are some polite ways to ask for explanations ስለዚ ብትሕትና ኢና ክንሓቶም ዝግባእ ስለዚ እዞም ዝስዕቡ polite ways ወይ ከዓ ብትሕትና ንሓተሎም መንገዲ ሓበሬታ ወይ ከዓ መብርሂ ሰብ ንኽበና ንሓተሎም መንገድታት እዮም ስለዚ ናይ መጀመርያ ንሓደ ነገር ክግለጸልና ወይ ከዓ ዘይተረድአና ነገር እንተሃልዩ ንሓተላ መንገዲ could you explain that again please ደጊንካ ዶ ክትገልጸለይ ትኽእል ንብሎ ማለት እዩ could you explain that again please could you explain that again please ደጊንካ ዶ ክትገልጸለይ ምስ ከኣልካ ንብሎ ማለት እዩ and example ምስ ንርኢ could you explain the homework again please أتعيو جزا كتبرها مسك الكادو ويكتجلس اللي مسك الكادو بجاها أبزا دحري تعلم مالتي قديتها مخنياتو بتحت الناقصاب كن حتى تزدلنا ناي جدن please كنت كمي جبنا مالتي سلازي I didn't understand it سلازي ترداك وين نبلالنا مالتي سلازي could you explain the homework again أتعيو جزا دقين كتجلس اللي تخلدو مخنياتو أي ترداكون مالتي What do you mean by انتلناها انتاي مالت كايو مالتي نابنت What do you mean by I will not come What do you mean by I will not come انتاي مالت كاي متسني انتاي مالت كايو مالتي What do you mean by I will not come نابنت حدا سب اي متسني لو انتاي مالت كاي متسني تبلو انت لليهم What do you mean by I will not come انتاي مالتي خاي متسني سلازي نخونا نخقل سألنا اتزي ممتي بمخنيات نحطو لنا مالتي Then سالسيتها Can you clarify? Can you clarify? كتبرها لي ويك أخذ قلت اللي لهم خالك مالتي. Can you clarify? نابنت Can you clarify how this machine works? Can you clarify how this machine works? إذن ماشينات كمي كم سرحلو قلت اللي مسكالك ويك كتبرها لي مسكالك يبلو لكم مالتي. When you ask for explanation حبريتا وي explain كجبرلكم وي كجلسلكم تدلين دحر لأهليهم be polite بتحت الناخد حطوا لكم and use phrase like please and could you please وي could you أنا قديت حطكم لكم مغنياتو تحت الناخد سامز هنا please and could you أنا قدن كتكم يكبأكم مالتي when someone asks you to explain something here are a few ways you can respond clearly حدا سبكا ناخد قلصلو انت حاتيتكم قال من قدتات ناخد ملسلو زقبقنا ويكن ملسلو نخللو من قدتات زوم سعبيهم نابنت حدا سب انت زي ترديوه اي ترد ان ويكا كاني كلاريفاي انتلنا اتبرها اللي تخلدو انتلنا انت يكنبلو نخل what I mean is مالتي إلنا نجمر مالتيو مالتي إلنا نجمر مالتي نابنت what I mean is you need to submit the form by Friday مالتي اتي ورقة عربي كتبصحي قباك سلازي نتودي وين تسب نقلصلو لنا مالتي سلازي تردو okay number 2 in other words بخالق قالات ويكا بخالق منقدي وين كنبل نخل مالتي
نابنت in other words the recipe requires more sugar بخالق قال اتي مغبي خوني recipe ማለት حد ነገር ንኸንሰርሐሉ ዘድልየና ነገር requires more sugar recipe ማለት ዝዳሎ መግቢ ኾውን ይኽእል ተፈላለየ ነገር ማለት ስለዚህ ብዙሕ ሽኮር ይድልዮ in other words the recipe requires more sugar ስለዚህ in other words ክንብል ከለና بخالق መንገዲ ወይ ከዓ بخالق ቃል ከምዝ ማለት እዩ ንምባል ማለት እንጥቀመሉ ሳልሰይቲ ኸ let me explain it this way بخمز መንገዲ ክገልጸልካ ንብሎ ለና ማለት እዩ let me explain it this way بخمز መንገዲ እስከ ክገልጾ لابنت let me explain it this way بخمز እስከ ክገልጸልካ the project is like a puzzle with many pieces እቲ project ብጣዕሚ ሕልኽላኽ እዩ with many pieces ተፈላለዩ ነገር pieces ኣለዎ ማለት እዩ ከም puzzle ትፈልጦ እንትኾንኩም ሕልኽላኽ እዩ ስለዚ ከምኡን let me explain it this way ስለዚ እስከ በዚ መንገዲ ክገልጸልካ ንብል ኣለና ማለት እዩ So when given explanations use simple words and short sentences to make your point clear ስለዚህ መግለጽ ክትቡ ከለኹንካ simple words ወይ ከዓ ቀለልቲ ቃላት ተጠቀሙ and short sentences to make your point clear ሓጸርቲ ሙሉእ ሓሳባትካ ተጠቀሙ ምክንያቱ እቲ ትዛረብዎ ዘለኹም ንጹር ንኽኸውን ማለት እዩ ንኣብነት what I mean is ኢልና እቲ ዘድልየና ነገር ንዛረብ ከምኡን in other words ኢልና እቲ ዘድልየና ንዛረብ let me explain it in this way ነሃ እቲ ዘድልየና ንዛረብ ማለት እዩ Here is an example of a conversation where someone asks for and gives an explanation. نهلكم example. ሓደ ሰብ ይሓትት ሓደ ኸ ይምልስ ማለት እዩ ንኣብነት person 1 ወይ ከዓ ሓደ ሰብ ቀዳማይ ሰብ እንታይ ብላሎ could you explain what injera means injera እንታይ ምዃኑ ክትገልጸለይ ዶ ምስ ከኣልካ ይብሎሎ injera እንታይ ምዃኑ ክትገልጸለይ ዶ ከኣልካ could you explain what injera means ኢሎ then person 2 ወይ ከዓ ተኻልኣይ ሰብ ከ እንታይ ይብል sure ናይ ግድን in other words ብኻልእ መንገዲ it is traditionally food or it's tradition food ባህላዊ ምግቢ እዩ injera is made with just two ingredients injera ካብ ክልተ ነገራት ይስራሕ ጣፍ flour and water ካብ ጣፍ ሕሩጭን ካብ ማይን ይስራሕ ይብሉሉ ስለዚ እንታይ ልወት ሰብ injera ኣይፍለጥን እዩ ምክንያቱ ካብ ኣፍሪካ ወፃኢ ወይ ከዓ ኢስት ኣፍሪካ ምብራቕ ኣፍሪካ ጥራይና ንፈልጦ ስለዚ ሓደ ሰብ ካብ ካልእ ኮንቲነንት ወይ ከዓ ካልእ ክፍለ ሃገር ክኸውን ይኽእል እንተሓቲትና could you explain what injera means injera እንታይ ምዃኑ ዶ ከተብረለይ ምስ ከኣልካ እንታይ ኢልና sure ናይ ግድን in other words ወይ ከዓ ያ ማለት sure ማለት ከም ዝተቐበልና then in other words ብኻልእ መንገዲ it is traditionally food ባህላዊ ምግቢ እዩ injera is made with just two ingredients injera ካብ ክልተ ነገራት ይስራሕ ናይ መጀመርያ ጣፍ ሕሩጭ ካልእቲ ኸ ማይ ማለት እዩ water okay conclusion መደምደምታ great work today ጽቡቕ ስራሕ ሎም ማዓንቲ and you have learned how to ከመጌርኩም ask for explanation politely ብትሕትና ዝለለኹሞ ተሓቱ ወይ ከዓ መብርህ ተሓቱ ሪእና ኣለና then ካልእቲ ኸ give clear and simple explanations ንጹር ዝኾነን ቀሊልን ሓበሬታ መሃብ ወይ ከዓ መብርሂ ከመጌርና ከም ንህብ ሪእና ኣለና remember clear communication is key clear communication ወይ ከዓ ንጹር ምርድዳእ ኣገዳሲ ስለ ዝኾነ ምክንያቱ it avoid confusion avoid ይገብረልና confusion ማለት ዘይ ምርድዳእ ማለት እዩ ሓደ ሰብ ዘይክርዳእና ይኽእል ስለዚ ምድንባር የወግደልና ማለት እዩ clear communication እዞም ኩሎም ሎም ማዓንቲ ዝረኣናዮም ከመይ ጌርና ንሓደ ሰብ ብንጹር ንዛረቦ ዝጠቕሙና ኣገደስቲ ናይ እንግሊሽ ክፋላት እዮም ማለት እዩ so keep practicing these phrases ምልማድ ኣይትረስዑ and you will get better every day እንተተለማሚድኩም ከ ዘይትመሓይሽሉ መንገዲ የለን if you enjoyed this lesson እንድሕር ዳፈቲኹም ሞዚ ትምህርቲ ከ don't forget to subscribe ምግባር ኣይትሕመቑ and share this video share ከኣግበርዎ with your friends ምስ ትፈልጥዎም ሰባት and I will see you in the next challenge ኣብ ዝቕፅል ብድሆ እንራኸብ ኢና የቐኒ Hi everyone, salam kullatkum and welcome back to our 30-day English learning challenge. نمني 30 معلتنا English بدون كوح بدحن متساخوم and today is day 14.
14 መዓልቲ በፂሕና ኣለና yesterday ትማሊ we learn how we can ask for and give explanation መግለጽ ከመይ ጌርና ንሓትትን ከመይ ጌርና ንህብን ትማል ተማሂርና ነርና in English ማለት be English so if you missed it be sure to check it out እንድሕርዳ ዘሪኩማ ተመልስኩም ረአይዋ today ሎማዓንቲ we are going to learn how we ask for help and offer help in English ከመይ ጌርና በእንግሊሽ ሓገዝ ንሓትትን ሓገዝ ንህብና ሎሚ ክንመሃር ስለዚ ኣገዳሲ ክእለት እዚ these skills are very important for everyday conversation መዓልታዊ ንገብሩ ንጥፈታት ብጣዕሚ ገደስቲ ናይ ምዝራብ ክእለት እዮም እዚኦም ስለዚ just listen up ወይ ከዓ ሰሞዳታ ጽንሑ ማለት እዩ so let's get started ንጀምር day 14 asking for help and offering help ሓገዝ ምሕታትን መሃብን ናይ ሎም ዓን ትምህርትና ኾን ኣገዳሲ ኣብ እንግሊሽ ቋንቋ ምስተሽግርና ክንጥቀመሎም ዝግብኡና ነገራት ማለት እዩ ስለዚ ሓደ ሰብ ሓገዝ ሃበኒ ወይ ሓገዝ ክንሓቱ ኸለና ወይ ከዓ ሓገዝ ክንቦ ኸለና ንጥቀመሉ እዮም so if you find yourself in a situation in which you need help ነብስኹም ሓገዝ ኣብ ዘድልያ ቦታ እንድሕርዳ ረኺብኩም ማ ሓገዝ ዘድልየኒ ትብሉ እንድሕርዳ ኾንኩም for example if you have a problem ናብነት ጸገም ዝህልወኩም we use እንታይ ንጥቀም I need help ንብል I need help ሓገዝ ዝደሊ ኣለኹ ንብል ንምንታይ እዚ ሕጂ ሽግር ኣብ ዘለና ጊዜ ጸገም ኣብ ዘጋጠመና ጊዜ I need help ንብል ማለት እዩ ሓገዝ ዝደሊ ኣለኹ okay ናብነት the building is burning I need your help እቲ ህንጻ ይነድድ ኣሎ ሓገዝኩም የድልየኒ ኣሎ ስለዚ ኣገዛኹም ሕማቕ ነገር ከጋጥም ይኽእል ስለዚ the building is burning እቲ ህንጻ ይነድድ ኣሎ so I need your help ሓገዝኩም የድልየኒ ኣሎ ይብል ማለት ስለዚ ሶም ከዓ ኣጋጥሞኩም ይዝባል ግን ዝኾነ ችግር ተጋጥምኩም እንታይ ትብሉ I need your help ሓገዝኩም የድልየኒ ኣሎ ትብሉ ማለት እዩ okay to say what the problem is ጸገምና ንምዝራብ ከንታይ ንብል there is ንብል there is ንብል ናብነት there is water all over the floor እዚ መሬት ብማይ ዓለቕሊቁሎ ንብል ማለት ስለዚ there is ተልና ዝኾነ ጸገም እንተሃልዩ there is ኢልና እንጅምር ማለት there is something ዝኾነ ነገር ነስዕብ ማለት ሽግርና ማለት ስለዚ there is water all over the floor እቲ መሬት ብማይ ዓለቕሊቁሎ ንብል ማለት ስለዚ ብዛዕባ እቲ መሬት ኢና ንዛረብ ዘለና እቲ መሬት ተኾይንሎ ብማይ ስለም ዝመልአ ሽግር ኣጋጢምና ስለዚ there is ንብል ጸገም ስለ ዘጋጥምና there is ኢልና እንጅምር there are ካህንብል there are እንተልና ሕጂ ንምንታይ plural and singular ዝባላሉ ንጽልን ድርብን ማለት እዩ ንሳቶም ንስኻን ወይ ከዓ ንሱን ንሳቶምን ይፈላለዩ ስለዚ ንኣብነት ኣናጹ እዚ ማይስ ማለት ኣናጹ እዩ ማውዝ ማለት ከዓ አንጭዋ ስለዚ there are እንተልና ኣናጹ ብዙሓት ምዃን ንገልጻለና ስለዚ there are mice in the kitchen ኣብ ትኽሽነ ኣናጹ ኣለዋ ይብላለኹ ማለት እዩ ኣብ ትኽሽነ ኣናጹ ኣለዋ ስለዚ there is ተልኩም ሓደ ነገር ወኪልኩም ክትዛረቡ ከለኹም እዩ there are ተልኩም ከዓ ብዙሓት ነገራት ንምግላጽ ማለት እዩ ስለዚ is ተልና ንሓደ ነገር እዩ are ተልና ከዓ ንብዙሕ ነገር እዩ okay if the problem is that you don't have something you need ኣጸገም ከዓ ዝደለናዮ ነገር እንተዘይሃልዩ ዝኾነ ነገር ደሊና ግን ከዓ ክንረኽቦ እንተዘይክኢልና እንታይ ክንጥቀም ንኽእል ስለዚ እቲ እንደልዮ ነገር ዘይምህላው ጸገም እንተኾይኑ እንታይ ንብል we use እንታይ ንጥቀም there is not ስለዚ ናብነት እንተሃልዩ ጸገም እንተሃልዩ there is ኢልና እንጅምር ኢልና ነርና እቲ እንደልዮ ነገር ተሲኢና እንታይ ንብል there is not ኢልና እንጅምር ናብነት እስከንረ there is not ማለት እዩ there isn't ማለት በሓፂሩ there is not ክትጽሓፍ ከሎ እዩ ስለዚ there isn't any soap in the bathroom there isn't any soap in the bathroom ኣብቲ ሽንት ቤት ወልሓንቲ ሳሙና የለን ኣብቲ ሽቓ ወልሓንቲ ሳሙና የለን ይብላለኹ ማለት እዩ ስለዚ ዝኾነ ነገር ዝደለኾ ነገር ስለዘይረኸብኩ there isn't any soap in the bathroom ኣብቲ ሽቓ ሳሙና የለን ይብላለኹ ማለት እዩ and there isn't enough food for everyone there isn't enough food for everyone ኣብዚ ኸ እንታይ ብላለኹ ሕጂ ከይደ ክሽነ ክኸውን ይኽእል ኣብ ዝኾነ ቦታ ከይደ ወይ ከዓ ሰባት መፂኦም ንገዛይ ግን ከዓ መግቢ እንተዘይሃልዩ እንታይ ክብል ይኽእል there isn't enough food for everyone ንኹሉ ዝኾነ መግቢ የለን ኣብዚ እኹል ዝኾነ መግቢ የለን ኣብዚ ይብላለኹ ማለት እዩ ስለዚ there isn't እንተኢለ ከዓ ሓደ ነገር ዘይምህላው ንምንጋር ማለት እዩ
تزي مهلاو زقم تخوينو مالتي سلازي there isn't enough food for everyone نقولو زأكل مقبي يلن بلالو and there isn't any gas in the car عبت مكينة والحانتي غاز يلن ويكا نداد يلن يبلالو سلازي اتزي مهلاو شقر انتخوينو there isn't ويكا there is not إلنا نجمر مالتي and for some problems we can use I have نحد حد شقر كأني I have إلنا نجمر نخلينا نابنة سكنرة I have a problem I have a problem تسأقم علني I have a problem تسأقم علني She has too much problems to carry She has too much problems to carry نساخ تصورو زي تخيل بزوح تسأقمات هالوا نساخ تصورو زي تخيل بزوح تسأقمات هالوا سلازي She has too much too much مالت تعمق قابعغن لعني مالتي So she has too much problems to carry كتصورو زي تخيل بزوح تسأقمات هالوا Okay If the problem is that you are not able to do something اتشقر كأني انتهي انتو خوينو سخا وي انا وي سخا زخون نقر كقبرو زي كلتو خوينة سلازي تساقم زي نخولو اند حرع خوينو انتهي نبل I can't نبل I كالني مالتي نابنت I can't نبل Okay example نرى I can't turn the heat on I can't turn the heat on اتحوي كل عي كالن ايه I can't turn the heat on سلازي حالا نقر نخن قبرو زي نقولون تخيلنا انتي نبل I can't ويكا I cannot مالتي I can't مالت بحتصيرو I cannot كتصحف كله I cannot مالت كا I كإلني مالتي سلازي I cannot turn the heat on اتحوي كل عي كإلن إيه I can't get the car to start I can't get the car to start تامكينو حجم راي كإلني سلازي I can't نتلنا أي نخلن كم زي نخلن زارب علينا مالتي I can't speak English كزارب أي كلني يبلا له مالتي سلازي زي نقوله نقدر تاني نبل I can't نبل مالتي I can't remember my password yeah I can't remember my password دي ويكا أني قول في password مالت نايزو هون كود كون خل كذكروا يكالكم سلازي password دي كذكروا أي كلن إيه I can't remember my password سلازي I can't remember my password دي كذكروا يكلن إيه He can't find his key مفتح خرخ ويكا ألن ويكا مفتح خرخ ويكا ألن إيو يبلع اللغة سلازي can't can't انتلنا can't ويكا cannot انتلنا حدا نقر كم زي نقولون نزارب علينا مالتيو سلازي he can't find his keys مفتح خرخ ويكا لن إيو سلازي سخون كا سخون نقر زي تقولوا نقر تهاليو نخم نمقلاس تايدلو I can't ويكا I cannot تلكم تجمرو مالتيو if you don't have the knowledge to do something حدا نقر نمقبار أفلوتون تزي هاليونا تاينبل سلازي we say I don't know how to بخامي كمز قوري فلتنيه I don't know how to سلازي نابنت نرسكي I don't know how to turn on the stove الستوف ويكا اتمدجا خمي غير كهم زول لا يفلطون إيه بلالو سلازي تامدجا خمي غير كهم زول لا يفلطان إيه بلالو سلازي حدا نقر كا نحدا نقر مقبار أفلطون تزي هالينا انتي نبل I don't know how to إلنا نجمر I don't know how to write what language Arabic I don't know how to write Arabic عربي كمي غير كهم تصحف يفلطني ويكا عرب كتصحف يكلني مالتي and we don't know how to get there كمي غيرنا ناو خمن بتصحين فلتنا تبوتا يفلتوني سلازي we don't know how to get there كمي غيرنا ناو خمن بتصحين فلتنا
we don't know how to get there كمي جيرنا نابو خمن بتصح عين فلتن إنا I don't know how to open a computer sorry I don't know how to open a computer كن بقوله computer I don't know how to open a computer كمي جير كم تفلت عين فلتن إيه I don't know how to open a computer كمي جير كم تفلت عين فلتن إيه سلذي I don't know تنا بقى عين فلتن إيه ويكفتو زينا I don't know how to كمي جير كم تفلت عين فلتن حدا نكرنا لنا مالك if a piece of equipment will not do what you want it to do ويكا أيسر إنه بقول حبيبك أيسر إنه ببات إنه it doesn't work نقول قلنا قلنا حنكالك عنه the إلنا نجمع the إلنا حسبنا عميدنا will not إلنا نقسم عنا بدنا the shower will not work أنت محسب نفسي أيسر حني ويكا أكسر حني لازم محسب نفسي أيسر حني يا the shower قال جاود كوي فلت نيج ليش محسب نفسي أيسر حني يو ويكا أيسر حني يا then the engine will not start سلذي will not ويكا not انتنا will not انتنا نابنت ثاني بالنا حدا نقدر كان يسرح المزرعة نقدر نسأله مال will not نابنت the shower will not work ده محسب نفسي أيسر حني ويكا اكتسر حنا انا مالتي the engine will not start تا ماكينه تجمرنا ويكا تا موتور تجمرنا saying what happened to you to get help زقات امنا نمزراب كان تاينبل we use I was إلنا نجمر ويكا we were I she he it was يوسدو we they and you ها were يوسدو مالتي سلازي اجي we were robbed تسرقنا نيرنا she was attacked تتقع نيرا she was attacked تتقع نيرا okay when we don't know the person who did it it is فتصمو سب زين فلتن تخينا خان تاينبل مالتي we use someone تلنا حدا سب ويكا كستويلنا نجمر مالتي سمناي سباين فلتن سلازي نابنت حدا ودي كاميرا انت سرق وان تايكولي someone stole my camera سوهنا سب ويكا حدا سب كاميرا يسرقوا يبلالوخ مالتي سوهنا سب كاميرا يسرقوا okay someone broke into the apartment while we were out زهونه سب وزينا خلنا نابت جزا أتيو ويكا سبيرو أتيو مالتي سلازي someone broke into the apartment while we were out زهونه سب وزينا خلنا سبيرو أتيو نبلا لنا مالتي okay someone hit me on the back of my head زهونه سب برأسي عاري مني سلازي someone نمتين نتكاملو زين فلتو سب ويكا زهونه زقات أمنا نقر بزين فلتو سب تخوينو someone إلنا نجمر مالتي if you don't need any help from someone زهونه حاجة انت زي دلينا انتينبل we say I can't do it myself thank you بعليك قبروخ اللي يغني اللي نبل مالتي سلازي I can't do it myself thank you يغني اللي بعليك قبروخ اللي can I help you مالت كحق زكارو مالتي can I help you كحق زكارو نحارس وكن حق زون تليلنا مالتي thank you I can't do it myself يغني اللي بعليك قبرو ايه يبلان له مالت سلازي حاجة انت زي دليلنا داينبل thank you I can't do it myself thank you I can't do it myself يغني اللي بعليك قبرو ايه conclusion مدمدمتا well we have finished day 14 يا عسرت ربعت معت لومو دينا لنا today we learn how we ask for help and offer help in English كمي جيرنا حاجز نحطتن نهبن بإنجليش تمايرنا لنا remember to practice this phrase in your daily conversations يا أما حتى تقبرون تفتات كان كاي تسكفون كتكاملو بتحتنا ويكا يقبأكم تكاملو خالوكم من إنجليشكم من محياش مالتي so if you enjoyed this lesson ندحر دافتي همخا please give the video a thumbs up إدكم أمبرلو share it with friends share قبرو who are also learning English كما هم English سمهارو بصحة سبات سلازلو نعم share قبرلهم and subscribe to our channel subscribe قبر for more daily lessons استفعل علينا نايم عطاوي تمرتتاتك مزقوميو don't forget to hit the notification bell يا تانا يدول ملكت كهرمو أنمتاي you will know when day 7 it's not day 7 bro day 15 is up أسرت حمشة معلتم سوزحناها كنت مزقوم متان مالتي okay see you next time بعسرت حمشة معلتي الرقمنا يغني لي hello everyone salam كلاتكم and welcome back to our day 15 of our English learning challenge نامنا عسرت حمشة معلتنا English بدوم وعبد حن مساخم today's topic is something we all do نالو معلت سمرتنا كلاتنا نقبرو ويكا كلاتنا أم معلتاوي وثنا نتكامل ليخون سلازي shopping ويكا أب دكان أتينا كنعدق وي زهونه نقزم سندلي لعنت قالات كنتقم نخل إنا خنمهار لومي سلازي
whether you are buying groceries, clothes or something online ዝኾነ ትደልይዎ ነገር ክዳን ክኾን ይኽእል ዝተፈላለዩ ነገራት ብኦንላይን ክኾን ይኽእል ከመይ ጌርኩም ብእንግሊሽ ክትዛረቡ ትኽእሉ ኢና ክንርኢ and these phrases will help you show with confidence in English. I mean will help you shop with confidence in English. ከም ድሌትኩም ብእንግሊሽ ከመይ ጌርኩም ዝኾነ ዝደለኹምዎ ንብረት ከም ትገዝኡ ኣብዛ ቪድዮ ክንርኢ ኢና so in this lesson ወይ ከኣብዛ ቪድዮ you will learn ዝተፈላለዩ ነገር ክትማሩ ኢኹም ናይ መጀመርያ how to ask for prices and size ዋጋታትን ግዝፍን ብኸመይ ከም ትሓቱ ክንርኢ ኢና and ካልኣይቲ ከዓ how to talk about what you are talking or I mean what you are looking for ብዛዕባ እቲ ዝደልዮ ዘለኻ ብኸመይ ከም ትዛረብ ክንርኢ ኢና ዝደለኹምዎ ንብረት እዚ እደልይ ንምባል እንታይ ክንብል ንኽእል ሳልሴትን ናይ መወዳእታን ከዓ common phrases used in shop and markets ኣብ ድኳናትን ዕዳጋታትን ዝዝውተር ሓረጋት ክንርኢ ኢና ማለት እዩ ስለዚ by the end of today's lesson ወይ ከዓ challenge ካብ ናይ ሎማዓንቲ challenge you will be able to handle a shopping trip like a pro ከመይ ጌርኩም ድኳን ኣትይኹም ዝደለኹምዎ ንብረት ሒዝኩም ትወፁ ብጽፉፍ ክንርኢ ኢና ስለዚ ድልዋት ትኾንኩም let's get started whenever you are planning to shop for clothes or things for your home ዝኾነ ነገር ክትገዝኡ ኢልኩም ትውጡን ድሕር ሃሊኹም ንኣብነት food መግቢ ክኸውን ይኽእል this video will give you all the phrases you need when you go shopping ስለዚ ኣብዚ ቪድዮ ትደልይዎ ኩሉ ነገር ክትረኽቡ ኢኹም ናብ ድኳን ንኽትከዱ ከለኹም ማለት ስለዚ just follow me ተኸታተሉን ጥራይ there are 3 steps in this video ሰለስተ ደረጃታት ኣለዋ ናይ መጀመርያ ከም ዝበልኩም asking for things in the store እንታይ ከም ዘሎ ብቲ ድኳን ንምሕታት ካልኣይቲ step saying what you have to do in the store እንታይ ክንገብር ከም ዝደለና ኣብ ውሽጢ ድኳን ንምዝራብ ሳልሴትን ናይ መወዳእታን ከዓ asking the price of things ዋጋ ከመይ ጌርና ንሓትት ክንርኢ ኢና okay let's get started step 1 asking for things in the store ኣብ ውሽጢ ድኳን ዘሎ ንብረት ምሕታት ወይ ከዓ ምፍላጥ እንታይ ዓይነት ቃላት ንጥቀም ምስ ንብል the simplest way to ask for something in a store ታዝቐለለት መንገዲ ኣብ ውሽጢ ድኳን ዘሎ ንብረት ንምሕታት እንታይ ንብል I would ወይ ከዓ could I have ኢልና ንጅምር ማለት እዩ I would could I have I would ኢልና ትዝደለናዮ ነገር ነስዕብ ማለት እዩ ወይ ከዓ could I have ኢልና ትዝደለናዮ ነገር ነስዕብ ንኣብነት I would like 2 kilos of onions please I would like ኢልና ጀሚርና ምሾ ይደሊ ማለት እዩ I would like 2 kilos of onions please please ክንብል ከለና ናይ ትሕትና ምልክት ማለት ስለዚ 2 ኪሎ ሽጉርቲ ትደልየ ነይረ ወይ ከዓ 2 ኪሎ ሽጉርቲ ትደሊ ኣለኹ ንብል ማለት እዩ ስለዚ I would like ኢልና ንጅምር ማለት ዝደለናዮ ነገር ንምዝራብ ካልኣይቲ ከዓ could I have 1 kilo of salt could I have 1 kilo of salt 1 ኪሎ ጨው ይህልወኒ ወይ ከዓ 1 ኪሎ ጨው ደልየ ነይረ ንብል ማለት እዩ ሳልሴት example could I have a shopping bag please ናብነት ፌስታል ተደሊና እንታይ ንብል could I have a shopping bag please ናይ ድኳን ሳንጣ ዶ ይህልወኒ ወይ ከዓ ናይ ድኳን ሳንጣ ደልየ ነይረ ንብል ማለት እዩ ስለዚ I would ክንብል ንኽእልና ወይ ከዓ could I have ኢልና ትደልዮ ነገር ነስዕብ ማለት እዩ You can also say what you are looking for by using I'm looking for እንተልና ከዓ ከም ዝደልየ ኣለኹ ወይ ከዓ ከም ዝደልየ ነይረ ንምባል I'm looking for ንብል ማለት እዩ ንኣብነት ኣስቤዛታት ወይ ከዓ ኣሕምልት እንድሕር ደሊና I'm looking for the vegetables ኣሕምልቲ ደሊ ኣለኹ ንብል ኣለና ማለት እዩ ስለዚ I'm looking for እንተልና ከዓ ትንደልዮ ነገር ንነግሮም ኣለና ማለት እዩ ንኣብነት I'm looking for brown rice ሓመዳዊ ሩዝ ደሊ ኣለኹ ንብል ኣለና I'm looking for brown rice okay to ask if a store sells the thing you want ኣብ ሓደ ድኳን ኣቲና ከዓ ትንደልዮ ንብረት ኣሎ ድዩ ወይ የለን እቲ ትደልዮ ንብረት ኣብቲ ድኳን ይርከብ ዶ ንምሕታት እንታይ ክንብል ንኽእል use do you sell እንተልናዮም እንታይ ንብሎና ትሸጡ ዶ ንብሎም ኣለና ማለት ትሸጡ ዶ ንኣብነት do you sell light bulbs ጻዕዳ ኣምፖል ትሸጡ ዶ ወይ ከዓ ትሸጡ ዲኹም ንብል ኣለና ስለዚ እንታይ እጂ do you sell እንተልና ትሸጡ ዶ ማለት ሓደ ነገር ዝደለናይ ነገር ንኽሸጡልና ንሕቶም ኣለና ስለዚ do you sell light bulbs እንተልና ጻዕዳ ኣምፖል ትሸጡ ዶ ወይ ከዓ ትሸጡ ዲኹም ንብል ኣለና ማለት ካልእ ካኒ do you sell plant pots ናይ ኣትክልቲ ዕትሮ ትሸጡ ዲኹም do you have any white t-shirt ጻዕዳ ማልያ ኣለኩም ዶ do you have ተልና ኣለኩም ዶ ማለት እዩ do you have any white shirt ጻዕዳ ማልያ ኣለኩም ዶ
and the last one, do you have shoelaces for the shoes? ነዘን ጫማ ዝኸውንላቺ አሎ ድዩ ነዘን ጫማ ዝኸውንላቺ አሎ ድዩ do you have shoelaces ማለት ላቺ ማለት እዩ for the shoes ነዘን ጫማ shoes ክንብል ከለና ጫማ ስለዚህ ነዘን ጫማ ዝኸውንላቺ አሎ ድዩ ንብላልና ማለት እዩ okay in a shop when an assistant fetch things ኣብ ዱካን በዓል ዱካን በዓሉ ዘቐብለካ እንድሕር ደኣ ኮይኑ እንታይ ኢልና ክንእዝዞ ንኽእል ስለዚህ you could say can you give me ኢልና እቲ ዝደለና ነገር አስዒብና please አመወዳእታ ንብል ማለት እዩ can you give me እንተልና ከተቐብለኒ ዶ ማለት እዩ ምክንያቱ ባዕሎም ዘቐብሉኻ እንተኾይኖም ሓደ ዱካን ከተቐብለኒ ዶ ንብል ማለት ከተቐብለኒ ዶ ወይ ከዓ ክትህበኒ ዶ ማለት እዩ ንኣብነት can you give me 5 oranges please ሓሙሽተ ኣራንሺ ዶ ክትበኒ በጃኻ ብሎ ኣለኹ can you give me እንተልና ክትበኒ ትኽእል ዲኻ ወይ ከዓ ክትበኒ ዶ ማለት እዩ can you give me 5 oranges please ሓሙሽተ ኣራንሺ ዶ ክትበኒ በጃኻ can you give me 1 kilo banana please ሓደ ኪሎ ባናና ዶ ክትበኒ በጃኻ ስለዚህ can you give me ንምንታይ ከም ትጥቀምሉ ከም ዝደልየ ወይ ከዓ ከም ዝሃበኒ ንምባል ክትበኒ ትኽእል ዶ ከምዚ ነገር ንምባል ማለት እዩ when you have decided what you want to buy እንታይ ከም ንገዝእ ወሲና ምስ ወደአና እንታይ ንብል ምስ ንብል ከዓ ከም ዝደልየ ነይረ ወይ ከዓ ዝሃበኒ ንብል ማለት ከምኡ ክንብል እንታይ ንብል I will have ወይ ከዓኒ I would like I will have ወይ ከዓ I would like ንኣብነት I will have 2 kilos of tomatoes 2 ኪሎ ኮሚደረ እንታይ ንብላልና 2 ኪሎ ኮሚደረ ደልየ ነይረ ወይ ከዓ ክህልወኒ ደልሎ ሆይ ከም ዝመረጽናይ ነገር ነግራልና ማለት ስለዚህ I will have 2 kilos of tomatoes ስለዚህ 2 ኪሎ ኮሚደረ ሃበኒ ማለት እዩ I would like some potatoes ገለ ድንሽ ሃበኒ I would like some potatoes ገለ ድንሽ ሃበኒ ማለት ወይ ከዓ ገለ ድንሽ ደልሎ ማለት ስለዚህ በሓፈሻ ቀጥታ ትርጉም ክህልዎ ይክእልኒ ግን ንምንታይ ኢና ንጥቀመሉ ወሲና ወዲና ከምዚ ሃበኒ ንምባል ማለት ውሳኔና ከነፍልጦ ከለና ትበዓል ዱካን እንታይ ካትደል እንተልና ጂ ጽናሕ wait a minute ንብሎ ንኣብነት ምሾ ጽናሕ እስካ ክሓስብ ወይ ከዓ ክመርጽ ሽዑ ምስ ወደአና I will have ኢልና ንጅምር ማለት እዩ and step 2 ካልእቲ step ከዓ saying what you have to do in the store እንታይ ክንገብር ከም ዝደለና ኣብ ውሽጢ ዱካን ንምዝራብ እንታይ ንብል if you need to buy something ገለ ነገር ክንገዝእ ምስ እንደሊ እንታይ ንብል I have to ወይ ከዓ I have got to ንብል ማለት እዩ I have to ወይ ከዓ I have got to ንኣብነት example ክንሪኢና next page I have to buy him a birthday card ናይ ልደት ካርድ ክገዝኣሉ ኣለኒ I have to ማለት ሕጂ እንታይ ኣለኒ ወይ ከዓ ክንገብሮ ዝግበአና ነገር ተኾይኑ I have to ንብል ማለት ኣለኒ ክገብሮ ኣለኒ ማለት ስለዚህ ናይ ልደት ካርድ ክገዝኣሉ ኣለኒ ይብል ኣሎ ካልእቲ example we have to buy a new vacuum cleaner ሓድሽ መጽረዪ ክንገዝእ ኣለና ስለዚህ we have ኣለና ወይ ከዓ ክንገብሮ ዘለና ንምግላጽ ማለት እዩ I have got to order the books እቶም መጽሓፍቲ ክእዝዞም ኣለኒ I have got to order the books እቶም መጽሓፍቲ ክእዝዞም ኣለኒ I have got to buy some food for tonight ንሎም ምሸት መግቢ ክዕድግ ኣለኒ ስለዚህ I have እንተይልና ኣለኒ ወይ ከዓ ከም ዝገብር ኣለኒ ንምባል ማለት እዩ we can also use I need to ከዓ ይደሊ ኣለኹ ማለት እዩ ከምዚ ክገብር ይደሊ ኣለኹ ወይ ከዓ ከም ዝደሊ ንኣብነት I need to get back the expired food እቲ መዓልቱ ዝሓለፈ መግቢ ክመልሶ ደሊ ኣለኹ ስለዚ I need to እንተይልና ከም ዝደሊ ኣለኹ ሕጂ ንኣብነት expire ዝኾነ መግቢ እንተገዚኡ ሓደ ሰብ እንታይ ይብል I need to get back ማለት መምላስ ማለት እዩ the expired food expire ዝኾነ መግቢ ክመልሶ ደሊ ኣለኹ and the third step ሳልሲት step ka asking for price of things ዋጋ ከመይ ጌርና ንሓትት እያ ታናይ መወዳእታ ከዓ ንኣብነት እንታይ ንብል ንኽእል ወይ ከዓ እታ ዝቐለለት መንገዲ ዋጋ ንምሕታት how much is ወይ ከዓ how much are ንብል how much is እንተልና ንሓደ ነገር ንዛረብ ምስ ንህሉ እዩ how much are እንተልና ከዓ ንብዙሕ ነገራት ማለት እዩ how much are ንብል ክንደይ እዩ ማለት እዩ ብሓፈሻ ንኣብነት እስከንርአ how much does it cost ክንደይ እዩ ዋግኡ how much does it cost ክንደይ እዩ ዋግኡ how much is this jacket እዛ ጃኬት ክንደይ እያ
how much is this jacket እዛ ጃኬት ክንደይ እያ how much is that t-shirt እዛ ካምቻ ክንደይ እያ how much are those shoes እዞም ጫማ ክንደይ እዮም ዋጋን ሓትታለና ማለት እዩ ወይ ከዓ what is the price ውን ክንብል ንኽእል what is the price እቲ ዋጋ ክንደይ እዩ ማለት እዩ ግን መብዛሕትኡ ግዜ how much ኢልና ኢና ንጅምር how much does a kilo cost ንኪሎ ክንደይ እዩ how much does a kilo cost ንኪሎ ክንደይ እዩ how much do those socks cost እዞም ካልሲ ክንደይ እዮም okay a seller can say كم زي مسبلنايو how much مسبلنايو خا እቲ ሸያጣይ ወይ ከዓ ትበዓል ድኳን እንታይ ኢሉ ዝምልሰልና እንታይ ይብለና ወይ ከዓ ዋጋ ምስ ነገርና አሎ ድዩ ክንብሎ ከለና it's available ይብለና it's available እዋ አሎ ማለት እዩ it's available ማለት እዋ አሎ ክበና ከለኹ እንታይ ይብለና here you are እንህልካ ይብለና ማለት እዩ ከም ዝለካ ዲ እንተልና ወይ ከዓ ከም ዝምፀለይ ምስበልና can you give me that jacket እታ ጃኬት ዶ ከተበኒ ወይ ከተርእየኒ ምስበልና here you are ይብለና እንህልካ ይብለና it's available ካ እዋ አሎ ማለት እዩ ዋጋ ምስ ሓተትናዮ ከዓ how much is that jacket ኢለዮም ሾ ክንደይ እታ ጃኬት ትሽየጥ እንተይለዮ ከዓ እንታይ ኢሉ ክምልሰለ that is ኢሉ ይጅምር ማለት እዩ that is 150 that is 270 that is 350 እንዳበለ ዋጉ ይነግረና ማለት እዩ okay then yes of course which model would you like ምስ ሓተትናዮ ከዓ ናብነት do you have the Jordan shoe ናብነት ኮምቴልና ናይ ጆርዳን ጫማ ኣለካ ዲ እንተይለዮ እንታይ ክብለና ኸእል እንታልዮ yes of course ወናይ ግድ which model would you like አይናይ ዓይነት ኢኻ ደሊኻ ይብለና ማለት የምርጽና ስለዚ yes of course ማለት ወናይ ግድ ማለት which model would you like ተልና ኸ አይናይ ሞዴል ወይ አይናይ ዓይነት ኢኻ ደሊኻ ይብለና ማለት እዩ and ካልእ ካንታይ ክብለና ኸእል yes what size and what color አይናይ ዓቐን ኢኻ ደሊኻ ከመይ ሕብሪ ኢኻ ኸደሊኻ ይብለና ማለት yes what size and what color do you want ዓቐንካ ክንደዩ ወይ ከዓ ከለር ከንታይ ኢኻ ደሊኻ ንምባል ማለት እዩ ካልእ ካንታይ ክብለና ኸእል try it ወይ ከዓ check whether it's alright try it on ማለት ፈትኖ ወይ ከዓ ፈትኖ እስኪ ማለት check whether it's alright ያኽለካ ዲስ ከፈትኖ ማለት whether it's alright ክብለና ከለዋ okay great job today ናይሎም ዓንቲ ትምህርትና ወዲና ኣለና you have learned ተማሂርና ኣለና how to ask for things in the store ከመይ ጌርና ኣብ ዱካን ኣቲና ንሓትት saying what you have to do in the store ኣብ ዱካን ከንታይ ክንብል ከም ዘለና and ናይ መወዳእታ ኸ asking the price of things ዋጋታት ከመይ ጌርና ንሓትት ርኢና ማለት እዩ ስለዚ shopping in English would now be much easier for you ስለዚ በእንግሊሽ ሾፕ ምግባር ቀሊልኩም ከሆነ ተስፋ ገብር don't forget to practice these phrases the next time you are out shopping ስለዚ ዝኾነ ንብረት ክትገዝኡ ከለኹም ክትጥቀምሉ ይምሕፀነኩም and if you enjoyed this lesson እንድሕር ዳ ፈቲኹም ኸ be sure to subscribe ምግባር ኣይትረስዑ for more helpful challenge ተፈላለዩ ብድሆታት ንኸምፅ ማለት and don't forget to share this video share ምግባር ኣይትረስዑ with your friends so they can learn to ካልኦት ሰባት ከዓ ክመሃሩ ዝደልዩ ብዙሓት ስለ ዘለዉ ንዖም ሸር ግበርሎም and see you in the next lesson ኣብ ዝቕፅል ትምህርቲ ይረኽበና ይቕኒለ Introduction Hello everyone ሰላም ኩላትኩም welcome back to day 18 of our English learning challenge ናምና 18 መዓልትና English ብድሆ እንኳዕ ብድሓን መጻኹም Today ሎማዓንቲ we will explore preposition ወይ ከዓ መስተዋድድ እንታይ ምዃኖም ክንርኢና Prepositions are small words ናእሽቱ ቃላት ወይ ከዓ ውሕዳት ቃላት ኮይኖም that shows the relationship between nouns or pronouns ኣመንጎ ስምን ክንዲ ስምን ዘሎ ዝምድና ዘርእዩና እዮም ኣብ ሓደ ሙሉእ ሓሳብ ማለት እዩ so they indicate direction time location and more ስለዚ እንታይ ይሕብሩና እንተልና ኸ direction ወይ ከዓ ኣንፈት ከምኡን ጊዜ ከምኡን location ቦታ ይሕብሩና ዝተፈላለዩ ነገራት ይሕብሩና ማለት ስለዚ in this video ወይ ከዓ ኣብዚ ቪዲዮ we'll cover what are prepositions preposition እንታይ ምዃኖም ወይ ከዓ መስተዋድድ እንታይ ምዃኖም ክንርኢና ብምቕፃል common types of prepositions ፍሉጣት ዝኾኑ መስተዋድዳት ሳልሰይቲ ከዓ how to use prepositions in sentence
أمول حسابات كم يجرنا preposition نتكملون كنرينا أمور داتها examples سويكا أبنتات كنرينا مالتي سلازي دلوقتي هونكم let's dive into it نجمر. So what are prepositions? Preposition تاي مالتيو مس نفل مستواد قد هنترجموها لنا. Preposition is a word which shows the relationship between one thing and another. سلازي preposition مالت قاليو داير إنا زمدنا between one thing and another thing. حدا نجر مس حدا نجر زلوا زمدنا زر إنا يمالتيو. سلازي it links nouns أسمات ويك سم كلا كده خل ويك مس سم زمدنا فتر خل pronouns كندسم phrases حركات to other words in the sentence. أب مو لحسابات نجبرهم أبو زلوا نتكملون قالات كهانو خلو ويك حركات نعم يرخل مالتي نابنت كرينا. what can preposition tell you? Preposition انتاي كنقرنا خل مسنبل مستوادد انتاي يز نقرنا. where أبي بوتا خنقرنا خل position بوتا تمساساي مالتي where أبي انتلنا بوتا مالتي position بوتا مالتي سلازي when تلنا أما as ويكا direction مالتي and نابنت he married in 2020 تلنا هذا سب application إسران تتمر انتاينا he married in 2020 نسو application إسران تمر يو نبلا لنا مالتي he married in 2020 نسو application إسران تمر سلازي in تكمل لازم له preposition ويكا مستوادد نمن ترخب اللي على نسو أب نحجي مسكلتشين إسران كم تمر عوات اللي قبل اللي على نسو التشين إسران تمر ويمكن بالله خلنا جن بزح سنة سايبنا ما سلازي نسو أبلتشين إسران تمر انتلنا إن كنت كنا حجي أب نبلا لنا ما نسو ويكا سم مستي استمر عود لجيزي الراخب لنا له مالتي ما أسكن زخانة مالتي. The book is on the table. The book is on the table. المصحف أبت أولا علو سلازي on تبزلنا أنت تملكتها لنا أنتنا أب ويكا أبت أولا مست أولا ركب كم زلو زمت نابنت on تزيتولو the book on the table ترى أنت تدخل نيرة المصحف أولا علو ياخدكم سلازي زخانة ترجم كنا زي كل مول حسابي في التر مالتي. The book is on the table كنا بالكلنا جن المصحف أبت أولا علو سلازي أبي كم زلوا ينقرنا له مالتي أب سلازي حدا كابنا preposition ويكا مستواجد تغمن تايو بوتا نمحبها مالتي سلازي أب كنا بالكلنا بوتا ينقرنا له مالتي. The dog is beside the cat. The dog is beside the cat. اتخلبي بقول تادمو ألو اتخلبي بقول تادمو ألو نبل على الناس سلازي أبي كم زلوا ينقرنا له بقول نحن بالكلنا نابنت اتخلبي إذا beside بالتوزينها أنت يكون The dog is the cat. نبلا لنا مال اتخلبي تادمو علو أيكوني سلازي beside كنا بالكلنا أبي كم زلوا بوتا يحبرنا له مالت بقولني نبلا لنا مال سلازي مستواجد ويكا preposition مالت إزيو مالتي حدا نجر زلا قبلنا ويكا نتناقض نزاربلو ترجم زلوا نخقبلنا مالتي. The dog ran toward him. The dog ran toward him. اتخلبي ناو أوجيو لذي toward خلنا نقولنا ناو مالتي. kinds of preposition عينتات preposition كا ويكا مستوادات أكن ديك هفلو كله انتنا بزحات يوم ذلو كابوم نريو لما عندها preposition of place نايبوتا ومستوادد مالتي at eat on إلنا هنجمرينا كاليتها preposition of time نايجيزي مستوادد سالسيتها preposition of direction ناي أنفت مستوادد يغلطف انتهالي سلو كتقبروا تخليكم ويكا تتوابيلكم كتحاسبوا تخليكم مالتي سلازي إذن سلسته kind of preposition ويكا عينتات ناي مستوادد يوم مالتي سلازي مجمرة preposition of place إلنا هنجمرينا ناي بوتا مستوادد مالتي. أوكي preposition of place ناي بوتا مستوادد. Some prepositions show where something happens or where something is. قلا مستوادد حدا نقر أبي كم زقات أما ويكا أبي كم زقات أمي نقرنا مالتي. They are called preposition of place. زيون كان تايب بحالو ناي بوتا مستواددات بحالو مالتي. نابنت at كنت كم خلنا at انتلنا to indicate address انت كمان لنا مالتي أبي كم زخونة حدا بوتا نمنقر
at ኢልና ንጅምር ማለት እዩ ንኣብነት ክንሪኢ at is used to indicate a specific point or location ስለዚህ at ክንብል ከለና ፉሊ ቦታ ዝኾነ ዝፍለጥ ቦታ ንምዝራብ ማለት እዩ ንኣብነት specific place ኢልና ኣለና I am at the airport I am at the airport كنبو لنا I am at the airport نبل مالتي أب معرفو نفرتي اللهو سلازي at كبل كاللهو أب يبلع اللهو مالتي أب يبلع اللهو سلازي I am at the airport أنا أب معرفو نفرتي اللهو سلازي بوتا specific هنا ويكا استفدت place ينقرنا له بوتا مالتي سلازي I am at the airport أب معرفو نفرتي اللهو مالتي address أدراشة كاليت أدراشة مالتي he lives at 123 main street نسو أب حدا خلطة سلسة زبها القودنا ينبر مالتي لذي أدراشة at كنبل كلنا ناتو أب نبلالنا مالتي أب حدا خلطة سلسة زبها كباب ينبر نبلالنا event ويكا أقاد أمون كنقلس نخلنا مالت preposition ناقاد أمون مقلاتون نتكمل لنا مالتي نابنت we met at the conference الذي أبزي أنت يلا أنت لكمني أبزي at تي رسيع له أبزي مالتي الذي we met at the conference كنا لا we met at the conference مالت أبتو وعلو ويكا وعلا ترخينا نبل مالت أبتو وعلا ترخينا نيرنا نبل علينا مالت الذي at كنبل كنا أبي كم زكاة ما حدا نقدر نسارو علينا مالت نابنت هلك أمثلة work places نايسرح بوتات نمجلسون at نتكلم مالتي نابنت he is at work نسو أبسرح حلو حد سبب أبسرح نتالي he is at work نبي نسو أبسرح حلو he is at work نسو أبسرح حلو institutions تكالات ويكا تقوام يزبال she studied at Harvard University نسا أب هارفارد يونيفرسيتي تمهار سلازي إنستقال مالتي هارفارد تمرتيو كان تكالي حسب مالتي سلازي she studied at Harvard University نسا أب هارفارد يونيفرسيتي تمهار يبلا اللخو مالتي سلازي she studied at Harvard University نسا أب هارفارد يونيفرسيتي تمهار in general at is used when referring to a specific point rather than a large area سلازي بحافشة عاد كنت كنكلنا نحدا فلت زخون بوتا نمزرا كاب قفح زخون زي كونس فلت زخون بوتا نمجلس نتكمل إيو مالتيو نابن نتسكن at the airport انتينا أم معرفون فرتي airport مال فلت سلا زخون مالتيو at the airport أم معرفون فرتي at the bus stop أبندا أوتوبس at the bus stop أبندا أوتوبس at home أب جزا at home أب جزا at the end of the street أمود أتنايزي سرقيا at the end of the street أمود أتنايزي سرقيا قال إنتي preposition ويكا أنا يبوتا نقلس اللغة إن تبهال إن مالت حدا نقر أوشتي ويكا دحان بحفشة أسيلنا نرين لنا زعبو نابنة أوشت هاقرات زعب هاقرات كنزارب كلنا إن نتكملو من تهاقات أمي مسنبل كنرينا بحفشة سو cities كتماتات كمون streets ويكا قرناتات roads سرقياتات towns كتماتات تمساسالي and large or enclosed spaces عبي ويكا عطو بوتاتات نتخوينو إن نتكم مالتي نابنة in Eritrea قبل خل أو Eritrea مالتي in Africa تيلها بأفريقيا الذي أب حدا نجر أو وشت حدا نجر نمجلس زخون نجر عبي يكون يشتي بزعبون مزرع in نتكم نابنة in Japan أب Japan in Asmara أب أسمرا يقول كلمات in USA أب USA في أمريكا in Eritrea يقول لكم مالتي Note: we use in when we see a person or a thing enclosed inside something larger. ስለዚህ in ንጥቀመሉ አንታዩ ሓደ ነገር ኣብ ውሽጢ ኮይኑ ኣብ ውሽጢ ሓደ ነገር ኮይኑ ክዛረብ ከሎ ኣምበር ወይ ከዓ ብዛዕባ ኣብ ውሽጢ ዘሎ ነገር ንምዝራብ እምበር ብዛዕባ ወፃኢ ዘሎ ነገራት ኣይንዛረብን ማለት ካብ ሓደ ነገር ወፃኢ ዘሎ ነገራት ማለት እዩ ንኣብነት ኣብዚያስ ሓደ ነገር ኣላ ንበል እዚኣ እንታይ ኣላ
أبزلو سبات كهونو هو نجارات كهونو هو زعبهم من مجلس أنت كملوا نخلنا كاوز أي بعد أبز زلوجن أبغون كهون خيل أب تحتو أي كابل علو كهون خيل جن كهال نجارات ننت كمان سلزي إنك تكن كلنا حدا نجار بحدا نجار إنكلوز ويك أتعازم الزلو كمون بزعبا بعب نجار كهون خيل بنشتي نجار تخبيبو مزلو نقول سؤال نخلنا أنت زي كونو جن إن خاب حدا نجار وصاي أنت كمل لنا مالتي نابنت كن رينا حاجة the room لازم in the room نقول مالتي in the room أب كفلي أب حدا كفلي وش تسلت هون أو وش تحدا نجار بزعبه من مجلس أب كفلي نقول مالتي in the box أب تبع باكوي كأني كارتون بوكس مالت باكوي إنا نقول مالتي كمون in the building أب تنسى in the bag أب تبورسا سلازي أوشتي حدا نقدر نمجلس نتكمل لنا ما عبي يكون نشتي جنا أوشت نتهلي إن نتكمل on كان تاينا نتكمل مسنا بالك location that are not building جالس مدري زي يكون ويكا إنساتات زي يكون surface of the earth إنسات زي يكون بوتاتات نمجلس on نتكملتي نابنت on an island on كان بقولنا island ينانلو on an island نبل مالتي أبدأ سيت نبل هالنا مالتي on a boat أمركب ويكا جالبة and then on the beach نقول أبجنجم بحري on the wall أمندق on the ground أمريت on the table أبتأولا other prepositions of places كالوتون اللو preposition of places بالو مالتي ويكا البوت هنقلس اللو under كنقول أبتحتي مالتي under The man was sitting under the tree. السبعي أب تحت قرب كوفيلو نيرو يبلعنه مالتي. The man was sitting under the tree. السبعي أب تحت قرب كوفيلو نيرو. لذي under كنا بالكلنا أب تحت نبلعنا. Between تلناها أم مأكل. نابنت the boy is between two girls. أتودي أم مأكل كل تقوال تالو. The boy is between two girls. أتودي أم مأكل كل تقوال تالو. over انتلناها أبلعلي مالتي أبلعلي the airplane passes over our home أتانا فاريت بلع الجزانة تحلف the airplane passes over our home أتانا فاريت بلع الجزانة تحلف inside انتلناها أوشتي there is money inside your pockets there is money inside your pockets أبجبها جنزوالو preposition of time حجها preposition من دينا هنرد سنحنا preposition of place ويكا ناي بوتا هنرد سنحنا قتلنا ها preposition of time ويكا ناي جيزي مستواجد كنرينا مالتي at eat on تتكيمنا مالتي some prepositions show when something happens ما أس حدا نقر كم زقات أما نتكمل له منا حدا جيزي مستواجد مالتي مرزح دي جيزي حدا جيزي يكون مالتي سلازي at is used at نتكملو at a specific time فلت زخون بوتان تخون time جيزين تخون نابنت at 5 o'clock قبل خدي ساعة حموش شيء بالله at period of time كالايكا at period of time ويكا refers to exact time ويكا فلت زخون جيزين مالتي at night نتلنا بشد at midnight فرقليتي at the weekend up to عرفت ويكا سكرام سنبت مالتي at festival ويكا festival ممكن نقول مال at Christmas قبل الدت مالتي Christmas مالتي فلت وين at Easter مسكر at wedding أمرعة at New Year فلت بوتاسل فلت جيزي سلزلو مالتي زي كم زتات نقرأ قلت زلو at noon ناي مشت مالتي إن نتكملوها in a specific months ويكا أب فولي زوهانو ورحي مالتي in August نبل مالتي in September in March إلا نقلس مس أوارح مادي انتهي لنا تاني إحنا عندي at noon قال خلنا بالكلنا at نتكم at in the afternoon in كنت كان قالنا انتهي لنا نيرنا كريناس at the night at midnight at the weekend إن نمشي جها مس أوارح كنت كان قالنا انتهي نبل in نتكم مالتي in a specific month in August in September in March إن نجمر مالتي in seasons ويكا انتهي زبال نأربعة ناي حدا
ናይ ዓመት ወይ ካን ኣብ ዓመት 4 ወቅትታት ኣለዋ ምሾ spring summer winter and then autumn comes ባል ምሾሎ እጂ ንዑን ከዓ ክንገልጽ ከለና in ኢልና እንጥቀም ማለት እዩ and in period of time ከዓ ክንገልጸሉ ንኽእልና in the afternoon ክንብል ንኽእልና ግን not exact time እቲ ልክዕ ዝኾነ ግዜ ግን ኣይንፈልጦና ካልውን in the morning ኣብ ሰዓት ንግሆ ማለት እዩ ንግሆ ማለት and in the evening ናይ ምሽቱን ክንብል ንኽእል ማለት እዩ እሺ ጅሃ on ከንምንታይና እንጥቀመሉ on a specific day fully ዝኾነ መዓልቲ ኣብነት on 2nd May in እንተልና ኣብ ኣዋርሕ ኢልና ምሾ on እንተልና ከዓ ኣብ መዓልታት ስለዚ on 2nd May ንብል on 20th March እጂ ኣብዚ ከዓ tips ወይ ከዓ ዝኾነ ተወሳኺ ነገር ማለት እዩ to refer to a date use the preposition on before a day ብቅድሚ መዓልቲ ወይ ከዓ ንመዓልቲ ንምግላጽ እንጥቀም ታሊና on ኢና ንጅምር on Monday ኢና ንብል on Tuesday on Wednesday Thursday ንብል ማለት እዩ my birthday is on 3rd April ንብል ማለት እዩ ቅድሚ መዓልቲ እንጥቀመሉ on እዩ ቅድሚ ዋርሕ እንተኾይኑ እንታይ ንብል in ንብል ማለት እዩ to refer a month use the preposition in ኣዋርሕ ንምግላጽ ካኒ preposition in ንጥቀም ማለት እዩ ስለዚ in before a month ቅድሚ ወርሕ ንምግላጽ ማለት እዩ for example we can say Tion's birthday is in October ናይ ጽዮን birthday ኣብ October ወይ ከዓ September መስከረም ጥቅምቲ ማለት እዩ ስለዚ on ወይ in ንጥቀመሉ ንምንታይ ቅድሚ ኣዋርሕ on ንጥቀመሉ ከዓ ቅድሚ መዓልታት ናይ ኣዋርሕ ማለት እዩ ቅድሚ መዓልታት ናይ ሰሙን ማለት እዩ ስለዚ on 3rd April ንብል ኣለና ኣብ ሳልሳይ መዓልቲ ናይ ኣፕሪል on ንጥቀመሉ ንመዓልታት ንምግላጽ ወይ ከዓ ኣብ ዋርሕ ዘሎ መዓልታት ንምግላጽ in ከዓ ኣብ ውሽጢ እቲ ወርሒ ክንዛረብ ከለና ማለት እዩ preposition of direction ናይ preposition ወይ ከዓ ኣንፈት ዝነግሩና መስተዋድድ ከንታዮም እንተልና ከዓ some prepositions show where something is happen ሓደ ነገር ኣበይ ከም ዘጋጥምና ክነግሩና ይኽእሉ ሓደ መስተዋድዳት ማለት እዩ they are called preposition of direction እዚኦም ከዓ እንታይ ይበሃሉ ናይ ኣንፈት መስተዋድድ ይበሃሉ ማለት እዩ to ንኣብነት to ክንርኢ ንኽእልና to ኢልና እንታይ ክንጥቀም ንኽእል she walked to the store ንሳ ናብቲ ድኳን ከይዳ ንብል ኣለና ማለት ስለዚ she walked to the store ንሳ ናብ ድኳን ከይዳ and into ክንጥቀም ንኽእልና into እንተልና ከዓ he went into the room ስለዚ ዳይሬክሽን ብዛዕባ ኣንፈት ንዛረብ ኣለና ማለት ስለዚ ንሱ ናብቲ ክፍሊ ኣትዩ ንብል ኣለና ማለት and across ክንብል ከለና ከዓ the cat ran across the street እታ ድሙ ስግር ጽርግያ ጎያ ንብል ኣለና ማለት across ክንብል ከለና ሰጊራ ማለት እዩ and towards ማለት ከዓ ናብ ሓደ ነገር ማለት ዘንፍት ስለዚ she is heading towards the park ንሳ ናብቲ መናፈሻ ገጻ ትኸይድ ኣላ ንሳ ማለት እዩ ስለዚ towards ክንብል ከለና ገጻ ወይ ከዓ ናበይ ገጻ ክንትኸይድ ዘላ ንሕብር ኣለና ማለት ስለዚ direction ወይ ከዓ ኣንፈት ንነግር ኣለና and by on and in ናይዚኦም ሰለስተ ፍሉይነት ወይ ከዓ እቲ ዝፈልዮም ነገራት ከንታይ ምስ ንብል ክንሪኦ ኢና ማለት እዩ by used to say how someone travels by ንጥቀመሉ ሓደ ሰብ ብኸመይ ከም ዝጓዓዝ ንምግላጽ ማለት እዩ ንኣብነት ብመኪና ክንብል ንኽእልና by car ክንብል ንኽእልና ስለዚ in a car ክንብል ከለና ኣብ መኪና ኢና ንብልና by car ክንብል ከለና ግን ብመኪና ስለዚ by ንጥቀመሉ ብኸመይ ከም ዝተጓዓዝና እምበር ከመይ ከም ንጓዓዝ ዘለና ወይ ከዓ ከመይ ከም ንጓዓዝ ኣይኮነን ንነግረሉ ማለት by ክንብል ከለና ብኸመይ ከም ንጓዓዝ እቲ ንጥቀመሉ ዓይነት መሳርሒ ኢና ንገልጽ ዘለና ማለት እዩ by ባስ ክንብል ንኽእልና ብመኪና ብሞተር ባይክ ክንብል ንኽእል by jeep ክንብል ንኽእል and by plane ክንብል ንኽእል ማለት ስለዚ ከመይ ጌርና ሓደ ሰብ ወይ ከዓ ከመይ ጌርና ንሕና ባዕልና ከመይ ጌርና ክንዘዋወር ንጥቀመሉ ማለት እዩ by ክንብል ከለና ስለዚ we use by for type of transportation ከም ዝበልኩኹም by ክንብል ከለና ዓይነታት ናይ transportation ወይ ከዓ መጓዓዝታት ዓይነታት ንምግላጽ ኢና ንጥቀመሉ እምበር ከመይ ከም ንጓዓዝ ዘለና ኣይኮነን
بمكينة دينا توقعزنا بباس دينا توقعزنا بزين دينا توقعزنا نمجلس باين تكم مالت سلازي type of transportation ويكا عينت نايت موقع عزيان نمجلس باين تكم مالتي on كنبل كلنا ها on foot كنبل نخلنا مالتي on horse motorbike I mean motorcycle on a train on a plane مالت easy on a plane on a ship on a bicycle we use on for act of riding ስለዚህ ናይ ባይን on ፍሉይነት እንታይ እንተልና ባይክ ንብል ከለና እቲ ዓይነት መሳርሒ ወይ ከዓ መጓዓዝያ ንምግላጽና እንጥቀመሉ on ክንብል ከለና ግን እቲ አክት ወይ ከዓ እቲ እንጥቀመሉ ዘለና act of riding ወይ ከዓ እንታይ ክንብል ንኽእል ትንጓዓዘሉ ዘለና ነገር ትምጓዓዝ ባዕሉ ማለት እዩ ትምጓዓዝ on foot እና በእግረይ ክንብል ከለና ማለት ኣብ በእግረይ ተመሳሳሊ ቁርብ ኮንፊዝ ዝገብር ነገር ግን ከዓ act of the ride ወይ ከዓ ናይ እቲ አክሽን ይዘርየና on ክንብል ከለና ማለት እዩ እቲ ሓደ ባይክ ክንብል ከለና ግን type of transportation ወይ ከዓ ዓይነት ናይቲ መሳርሒ ወይ ከዓ መጓዓዚ ንገልጽ ኣለና ማለት እዩ in ክንብል ከለና ኣብ ውሽጢ ሓደ ነገር እንተሃሊና ማለት እዩ in a taxi in a car ናብነት ኣብ ሓደ ነገር ኣቲና ናብነት ኣብዚ ከምኡሉ in a train ክትብሉ ንኽእሉ in a ship ኣብ ውሽጢ ትሬን ኣይኮንና እንዲና ንኣቱ ክትብሉ ትኽእሉ ሕጂ ኣብ ውሽጢ ባቡር ኣቲና ዶ ይኮንና ንኸይድ ከመይ ዳኣሉ ትፍልይነት ተይልኩም እቲ ኢን ክንጥቀም ከለና ኣብ ሓደ ነገር ኣቲና ኾፍ ክንብል ከለና ኦን ክንጥቀም ከለና ግን ጠጠው ክንብለሉ ንኽእል ቦታ እንተኾይኑ ኦን ክንብል ንጥቀም ንኽእል ማለት ስለዚ ኦን ኤ ትሬን ኣብ ትሬን ኣቲና ጠጠው ክንብል ንኽእልና ኣብ ባስ ኣቲና ጠጠው ክንብል ንኽእልና ማለት ስለዚ ኢን ግን ኣብ ሓደ ነገር ኣቲና ኾፍ ኢልና ንኸደሉ ማለት ኢን ኤ ታክሲ ኢን ኤ ካር ክንብል ንኽእል ማለት ስለዚህ in a taxi ክንብል ንኽእል in a car conclusion ወይ ከዓ መደምደምታ that's it for the 18 of our English learning challenge ናይ 18 ማለት ናይ English ብትሮ በኮል ይመስለኒ we covered ወይ ከዓ ለማዓን ዝተማርና ያ the definition of preposition ወይ ከዓ መስተዋድድ እንታይ ምዃኑ ርኢና ኣለና the three main types ወይ ከዓ ሰለስተ ዓይነታት ርኢና ኣለና place ወይ ከዓ ናይ ቦታ ከምኡውን ጊዜ direction ከዓ ኣንፈት ማለት እዩ ሳልሴት ከዓ how to use preposition in sentence ከመየርና ሙሉ ሓሳብ ንጥቀመሎም prepositionat ርኢና ማለት እዩ and the last one common mistakes and examples ፍሉጣት ዝኾኑ ጌጋታት ከምኡውን ኤግዛምፕል ወይ ከዓ ኣብነታት ርኢና ማለት ስለዚ thank you for following me along don't forget to subscribe and share this video with others follow ምግባር ኣይትረስዑ ከምኡውን subscribe ንትፈልጥዎም ሰባት ጋር share ግበርሎም see you in the next lesson ኣብ ዝቕፅል ትምህርቲ ይራኸቡና Where I can see your house, where I can see your house, looks like a lovely house, looks like a lovely house, the very least that I... Hello everyone, salam kullakum and welcome back to day 21 of our English learning challenge. Namna English بتونكو عبدحن مساهم. Today's lesson is all about نالو ما عند تمرتنا كله بزعبا one of the most important sentence structure in English ويقعدوا ما قدست البالو من English sentence ويمولا حسابات نقوموا لهم يخون subject verb object subject بعل بيت verb قسي object تسحبي مالك so understanding this structure will help you create clear and simple sentence اليوم مستر دو كان دا قدس نقرأ سباليو مالتي بإنجليش سلالكم ويكا زارو زلالكم بكونع منقد ويكا بكونع سرعة زلوا زارو وانجيب مقدارو لتقوليكم مالتي so it's a foundation of everyday conversations كل ما عتنتكمل لهم ينكا مالتي زي كازيوم ولا حاجة ويكاني حاجة sentence كنا قوم ما ينخدن مالتي so in this lesson you will learn أبزال lesson تايك نمارينا what is subject verb and object subject and مالتي verb type object تاي مخانم كرينا how to use them in sentences أمور حسابات كميرنا كمل لهم كرينا example كرينا so let's dive in and make your sentence stronger and clearer زي مسفلتكم كا ناتكم زاربوا يكان ملا حسابات توصوا خبابكم well structured ويكا كن عزقنا أبها لا تلو قوني مالتي لذي subject بعل بيت verb كسي object سحابي object سحابي مالتي so subject بعل بيت
verb ግሲ object ተሰሓቢ in English most sentences follow a basic order ኣብ English መብዛሕትኦም sentences ወይ ከዓ ሙሉእ ሓሳባት በዚኦም እዮም ዝምርቱ ማለት በዓል ቤት ግሲ ተሰሓቢ ማለት ስለዚ let's break that down subject verb object ኢልና ኢና ንገልጽ ማለት እዩ okay what subject ማለት እዩ በዓል ቤት subject በዓል ቤት the subject is who or what is doing the action it's the doer of the sentence ወይ ከዓ subject ማለት በዓል ቤት ወይ ከዓ ፈጻሚ ንሓደ action ወይ ፈጻሚ ዝገብሮ ሰብ በዓል ቤት ይባሃል ማለት እዩ ወይ ከዓ subject ይባሃል ንኣብነት I እንተልና ኣነ ንብል ኣለና she እንተልና ንሳ the dog እንተልና እቲ ከልቢ እዚኦም ኩሎም እንታዮም subject እዮም ማለት እዩ በዓል ቤት እዮም okay verb ማለት ከንታይ ማለት እዩ verb ማለት ከዓ ግሲ ማለት እዩ the verb is the action or state of being verb ማለት action ወይ ከዓ ዝግበር ዘሎ ነገር ማለት እዩ ንኣብነት eat ብላዕ ወይ በልዕ ማለት እዩ run ጎየ ማለት እዩ like ምፍታው ፈተወ ማለት እዩ ስለዚ verb ማለት ግሲ ዝፍጸም ዘሎ ነገር ማለት እዩ ዝገልጸልና ንኣብነት example እዚኦም ዝረኣናዮም eat run like ምብላዕ ምግያይ ምፍታው ማለት እዩ object ማለት ከዓ ተሰሓቢ the object is the thing or person that the action is happening to it is the receiver of the action object ማለት ታይ ማለት እዩ እቲ ተቐባሊ ወይ ከዓ receiver of the action ተቐባሊ ናይ ዝግበር ዘሎ ተግባር ማለት እዩ ወይ ከዓ እቲ ተግባር ዝፍጸመሉ ዘሎ ኣካል object ይባሃል ማለት እዩ example a sandwich the ball music ደርፊ ኩዕሶ ሳንድዊች እንተልና ማለት so the basic pattern is ስለዚ ሓደ ነገር ወይ ከዓ ሓደ ሙሉ ሓሳባት ክንዛረብ ከለና pattern ንኽተሉ እንታይ subject verb object subject ኢልና እንጀምር ሽዑ verb ካው object ንብል ማለት እዩ ስለዚ let's look at some simple examples to see how this works ገለገለ ቀል ዝበሉ ኤግዛምፕላት ምስ ንርኢ I eat a sandwich ኢሉ ሓደ ሰብ I በዓል ቤት እዩ eat verb sandwich ከዓ object ማለት I eat I በዓል ቤት eat verb ማለት action ዝፍጸመሉ ማለት እዩ ግሲ ማለት እዩ a sandwich ከዓ object ማለት እዩ a sandwich so you see that's how it works okay she plays the piano እንተልና she በዓል ቤት plays verb the piano object ማለት እዩ the piano object ማለት እዩ she subject እዩ በዓል ቤት ንሳ ማለት እዩ plays ከዓ verb ትጻወት the piano ንሳ piano ትጻወት object ማለት እዩ piano okay the dog በዓል ቤት እዩ chased the ball ንታኽዕሶ ጎይዋ ማለት እዩ chased verb ሙግያይ ማለት እዩ the ball ከዓ እቲ ኣብ ዝፍጸመ action ዝፍጸመላ ዘሎ ነገር object ይባሃል ስለዚ the dog is በዓል ቤት እዩ verb chased and object the ball ማለት እዩ in each sentence the subject is doing something to the object ከም ትዕዘቡ ዘለኹም እቲ በዓል ቤት ነቲ object ወይ ከዓ ነቲ ተሰሓቢ ዝኾነ ነገር ከም ዝገብሮ ዘለና ንርኢ ኣለና እቲ ከልቢ ንታኽዕሶ ማለት እዩ እንታይ ይገብራሎ ይጎያል ማለት እዩ okay well done today you have learned how to identify the subject verb and object in a sentence ከመይ ጌርና subject ወይ ከዓ በዓል ቤት ከምኡን ግሲ ተሰሓቢ ኣብ ሓደ ሙሉ ሓሳባት ከነለል ንኽእል ርኢና ኣለና use this structure to build clearer and correct sentence እዚኦም ከዓ ንምንታይ ንጥቀመሎ structure ወይ ከዓ ቁኑዕ ዝኾነ ኣባህላ ንኽህልወና ብፅፉፍ ዝተዋቐረ ከምኡን ንጹር ዝኾነ ዘራርባ ንኽህልወና ይጠቕመና ማለት እዩ ምክንያቱ ኣገደስቲ ነገራት እዩ በዓል ቤት ግሲ ተሰሓቢ with practice this will become second nature እንድሕር ተለማሚድኩም ከዓ ዘይትመሓየሽሉ ምክንያት የለን as your English will improve quickly English ክለትኩም ከዓ ቀልጢፉ ክመሓየሽ remember to subscribe for more helpful lessons ንብዙሕ ከምዚ ዓይነት ነገራት ንሰርሐልኩም ከዓ subscribe ምግባር ኣይትረስዑ share ግበርዋ with
your friends ምስ ዕሩኽትኩም መሓዙትኩም who wants to improve their English ናቶም ከማዕብሉ ዝደልዩ ብዙሓት ሰባት ኣለዉ ስለዚ ከምቲ ንስኹም ክምዕብለልኩም ከተመሓይሹ ትደልዩ እቶም ካልእ ሰባት ከዓ ንኸመሓይሹ ሸር ግበርሎም see you in the next challenge ኣብ ዝቕፅል ግዜ ይራኸበና የቐኒለይ Hello everyone, salam kulatkum. Welcome back to day 22 of our English learning challenge. I'm Naisran Kiltan Ma'altina English Bidon Ko Abdahan Masakhum. Today, Lumanti we are exploring something fun that discipline something confusing. Kinka awet hada the danagar nagar in our imality. Discipline the danagar most of the time. Homo names in our Lumanti. Homo names time of Anuharina. So homonyms are words that sound the same or spelled the same. ቃላት the same spelling ዘለዎም ወይ ከዓ the same sound ድምጽ ተመሳሳሊ ድምጽ ሃልይዎም ወይ ከዓ ተመሳሳሊ ክጽሓፉ ከለዉ ተመሳሰልቲ ዝኾኑ ግን ከዓ different meaning ዝተፈለየ ትርጉም ክህልዎም ከሎ homonyms ይባሉ. Learning homonyms will help you understand English better and avoid misunderstanding. homonyms ከዓ ገደስቲ እዮም ኣብ English ምክንያቱ ሓደ ሰብ ክዛረበና ከሎ ንኽንርድኦ ንትዝብለና ዘሎ ሚስ አንደርስታንድ ወይ ከዓ ብጌጋ ኸይንርድኦ ይጠቕመና ማለት እዩ ምክንያቱ መብዛሕትኡ ግዜ ብእንግሊሽ ዝተፈላለዩ ቃላት ሓደ ዓይነት ድምፂ ይህልዎም ወይ ከዓ ሓደ ዓይነት ስፔሊንግ ክህልዎም ይኽእል እዩ ስለዚ ኣብ ከምዚ ግዜ ሰብ ክዛረበና ከሎ ኣየንቲ እዩ ዝብለና ዘሎ ንምባል ክንሽገር ስለንኽእል homonyms ምፍላጥ ኣገዳሲ እዩ ማለት እዩ So in this lesson, ኣብዚ ትምህርቲ you will learn እንታይ ክንማሪና what are homonyms. Homonyms እንታይ ምዃኑን ክንሪና ካብ ቀፂልና common homonyms in English ገለ ፍሉጣት ዝኾኑ homonyms in English ክንሪና ካብኡ መወፃል ባዕልኩም ትምልዎ ሳልሰይቲ ከዓ how to use them correctly in sentences ከመይ ጌርና ሙሉ ሓሳባት ብፅቡቅ ንጥቀመሎም ክንሪና So let's dive in and clear up the confusion about homonyms. ንጀምር እሞ እቲ ዘደናግር ነገር ከዓ ንቕረብ So homonyms. What are homonyms? Homonyms እንታይ ማለት እዩ? ታናይ መጀመርያ ሕቶ ክትመፀኩም ዝግባእ What are homonyms? Homonyms እንታይ እዮም? What are homonyms? እንታይ እዮም homonyms? They are Let me erase this one, sorry. What are homonyms? Homonyms እንታይ እዮም? ምስ ንብል Homonyms are words that can have what? The same sound. ሓደ ዓይነት sound ኩሎም ይኽእል homophones ይባሉ ሓደ ዓይነት homonyms ኣክልተ እዩ ዝኽፈል The same sound ዘለዎም homophones ይባሉ ማለት እዩ They sound the same but have different meanings and spelling ሓደ ዓይነት ድምፂ ዘለዎም ግን ከዓ ዝተፈላለየ ትርጉምን ክጽሓፉ ከለውን ዝፍለዩ እንታይ ይባሉ homophones ይባሉ ማለት እዩ Example ንኣብነት to ክንብል ከለና እታ ቁፅሪ ክልተ እያ to ክንብል ከለና ግን ኣነውን ማለት እዩ ስለዚ ኤግዛምፕል ምስሪ ክንሪና ቀሲልና the same spelling ዘለዎም ከዓ homographs ይባሉ ስለዚ homonyms ብክልተ ይኽፈል homophonesን homographs homophone ማለት ዝተመሳሰለ ድምፂ ዘለዎም ተመሳሳሊ ድምፂ ዘለዎም ግን ከዓ ዝተፈለየ ትርጉምን ኣጻሕፋን ዘለዎም ማለት እዩ homographs ዝበሃሉ ከዓ spelling the same ዘለዎም but different meaning ተመሳሳሊ spelling ዘለዎም ግን ከዓ different meaning fully ዝኾነ ትርጉም ዘለዎም ማለት እዩ ንኣብነት bat እንተልና ምንካዕ ማለት እዩ an animal ታ እንስሳ ምንካዕ bat ትበሃል bat እንተልና ከዓ used in sport bat ዝበሃል ስፖርት ኣሎ ማለት እዩ ስለዚ bat ከም ትሪኦ ዘለኹም እቲ spelling ሓደ ዓይነት ትርጉሙ ዝተፈለየ ኣደማምፁ ሓደ ዓይነት ግን ከዓ ትርጉሙ ዝተፈለየ ማለት ስለዚ homographs ማለት the same spelling the same sound ዘለዎም ኮይኖም ግን ከዓ ትርጉም ዝፍለዩ ማለት እዩ ስለዚ homonyms can sometimes be tricky ከደናግሩና ይኽእሉ but with few examples you will see how easy they are used ምስም ዝስዕቡ ኤግዛምፕላት ግን ማዕረኽ እንደቀለልቱ ምዃኖም ክትሪእዎ ኢኹም ማለት እዩ Let's look some common homophones words that sound the same but have different spelling and meanings. Okay. To
to እዚኦም ትሪእዎም ዘለኹም ተመሳሳሊ ድምጽ ኣለዎም ግን ከኣ ዝተፈለየ ትርጉም ኣለዎም ማለት እዩ ከም ትሪእዎ ዘለኹም to the number 2 ቁጽሪ 2 ክለልና example ናብነት I have 2 dogs ኣነ ክልተ ክላባት ኣለውኒ I have 2 dogs ተለ እዚኣ ዝጥቀማ ዘለኹ ንቁጽሪ እያ ማለት እዩ to means also or very to ማለት ከኣ ኣነ እውን ማለት እዩ ወይ ከኣ ብጣዕሚ ማለት እዩ ስለዚህ ክልተ ትርጉም ኣለዋ ማለት እዩ example I want to come to I want to come to أنا እውን ክመጽእ እደሊ እየ I want to come to أنا እውን ክመጽእ እደሊ እየ ስለዚህ to ማለት ኣነ እውን ማለት እዩ ሓደ ዓይነት ኣደማምጻ ኣሎ ግን ከኣ ዝተፈለየ ትርጉም ማለት እዩ to እዚኣ ትሪእዋ ዘለኹም ከኣ preposition or part of a verb ከም verb ከም ግስ ንጥቀመላ ኢና ማለት እዩ ወይ ከኣ preposition ማለት መስተዋድድ ማለት እዩ ስለዚህ let's go to the park ናብ መናፈሻ ንኸይድ to ናብ ንብል ኣለና ማለት እዩ ናብ ስለዚህ let's go to the park to ንጥቀመላ ሕጂ ናብ ንምባልና ንጥቀመላ ዘለና ማለት እዩ so let's look some common homophones word that use the same that sound the same ሓደ ዓይነት ድምፅ ዘለዎ ግን ከኣ different meaning and spelling ዘለዎም ከኣ ንርአ ንኣብነት right እንተልና and right እንተልና ክልቲአን ሓደ ዓይነት ድምፅ ኣለዎን ግን ከኣ spelling ትርጉመንን spellingን ይፈላለ ማለት እዩ ንኣብነት right እንተልና እንታይ ማለት እዩ correct ጽቡቕ ኣለኻ ወይ ከኣ direction ነዚ ንየማን ማለት እዩ ቁኑዕ ማለት እዩ ወይ ከኣ ንየማን ማለት እዩ you are right እንተልና ሓደ ሰብ እንታይ ንብሎ ኣለና ልክዕ ኣለኻ ወይ ከኣ ልክዒኻ ንብሎ ኣለና ማለት እዩ you are right እንተልና ሓደ ሰብ ልክዒኻ ልክዕ ኣለኻ ንብሎ ኣለና ማለት እዩ turn right እንተልና ከኣ ንየማን ተዓጸፍ ወይ ከኣ ንየማን ተጠወ ንብሎ ኣለና ማለት እዩ ስለዚ right እዚኣ ክንጥቀመላ ከለና ንሓደ ነገር ቁኑዕ ወይ ከኣ ንየማን ንምባል ማለት እዩ ተሓንቲ right ግን እዚኣ ትሪእዋ ዘለኹም ንምጽሓፍ right ንምጽሓፍ ኢና ንጥቀመላ ማለት እዩ ስለዚ right ማለት ከኣ to put words on paper ቃላት ኣብ ወረቐት ምስፋር ወይ ከኣ ምጽሓፍ ማለት እዩ right ከኣ Can you see the difference? Recommended fully. These words sound the same. ተመሳሳሊ ድምጽ ኣለዎም ግን ከኣ ትርጉሞም ዝተፈላለዩ ማለት እዩ ንኣብነት I will write a letter ደብዳቤ ክጽሕፍ እየ I will write a letter ደብዳቤ ክጽሕፍ እየ ስለዚ write ክጽሕፍ ማለት እዩ So now let's look at homographs words that are spelled the same but have different meanings ከም ዝረኣናዮ ባት ማለት መንካዕ ክኾን ይኽእል ወይ ከኣ ስፖርት ክኸውን ማለት እዩ ባት ማለት a flying animal እትነፍር እንስሳ ባት መንካዕ example a bat flies at night መንካዕ ብለይቲ ትነፍር ይብል ኣሎ ስለዚ ባት ማለት ኣብዚ ሕጂ ዝጥቀመላ ዘለኹ ከም መንካዕ ማለት እዩ ካልእ ከኣ a bat ማለት a tool used in sport like baseball baseball ክንጻወት ከለና ንጥቀመሉ መሳርሒ እዩ ባት ካልእ ከኣ ማለት እዩ he hit the ball with a bat እዛ ባት ትበሃል ታ መህረሚት ቤዝቦል ክንጻወት ከለና መህረሚት ንጥቀመላ ባት ትበሃል ስለዚ he hit the ball with a bat እሱ ነታ ኩዕሶ በታ መህረሚት ወይ ከኣ ባት ገይሩ ሃሪምዋ ይብል ኣለኹ ማለት እዩ ስለዚ in this case the words looks the same but means something different depending on how you use it ስለዚ ኣብ ከመይ ከም ንጥቀመሉ እቲ ኩነታት ይሕብረና ማለት እዩ ንኣብነት ከም ዝበልናዮ ሕጂ he hit the ball with a bat እንተልና ክንዝክሮ ዘለና እታ ናይ ስፖርት መሳርሒት እምበር መንካዕ ኣይኮንናን ክንዝክር ዘለና ካልእ ግን a bat flies at night እንተልና ግን መንካዕ ኣብ ለይቲ ትነፍር እምበር እቲ መሳርሒ ክነፍር ኣይክእልን እዩ ስለዚ ካብቲ ሙሉእ ሓሳባት ክንርድኦ ንኽእል ማለት እዩ ከምዝታት ኩነታት ምስ ልምምድ ዘይከኣል ነገር ኣይኮን lead እንተልና ኸኣ to guide someone ንሓደ ሰብ ምምራሕ ንሰብ ምምራሕ እዩ example I will lead the team ነታ ጋንታ ክመርሓ እየ I will lead the team ነታ ጋንታ ክመርሓ እየ lead ካልእ ከኣ a type of metal ዓይነት ናይ ሓፂን እንታይ ይበሃል lead ይበሃል a type of metal ማለት እዩ example this pencil contains lead እዛ ርሳስ lead ትሕዝያ ወይ ከኣ ካብ ዓይነት ሓፂን ትሕዝያ ማለት እዩ So practice. Please turn right at the next corner.
right እንተልና ሕጂ ንየማን ንብል ኣለና ማለት እዩ በጃኻ ናብቲ ቀፂሉ ዘሎ ኩርናዕ ንየማን ተጠወ ይብል ኣለኹ ማለት እዩ which right is it አይንት right መስለኩም direction ብዛዕባ direction ወይ ከዓ ኣንፈት ይዛረብ ዘሎ ማለት እዩ እሺ እዚህ ጋር ደግሞ ኣብዚ ኸ እንታይ ይብለና ኣሎ I saw a bat flying in the sky መንካ ኣብ ሰማይ ክትበርር እያ ይብል ኣሎ ሓንቲ መንካ ኣብ ሰማይ ክትበርር ከላር እያ ስለዚህ ታ እንስሳ ምዃና ይነግረና ኣሎ ማለት እዩ which bat is it the animal እታ እንስሳ ምዃና remember homonyms rely on context to show their meaning ስለዚህ መብዛሕትኡ ግዜ ኣብቲ sentence ኢና ንውከል ማለት እዩ ትርጉም ንምሃብ sentence I need to write a letter እንተልና ደብዳቤ ክጽሕፍ ደሊ ኣለኹ እንተልና እዛ write ትብዘላ ንምጽሓፍ ትውክለና ማለት እዩ to put words on paper ቃላት ኣብ ሓደ ነገር ምንምቕማጥ ትሕብረልና ኣላ ማለት እዩ common mistakes with homonyms many learners confuse homonyms because they sound or look the same ብዙሓት ተማሃሮ homonyms ይደናገሩ እዮም ስለዚህ ከመይ ጌርና ዞም ነገራት ኮንፊዝ ዝገብሩና ነገራት ከመይ ጌርና avoid ክንገብሮም ንኽእል ክንቀርፎም ንኽእል ምስ ንብል listen to the context net is bahal zolo ክንሰምዖ ይግባና when you hear a word that sounds like a homonym think about the meaning based on the sentence ካብቲ ሙሉ ሓሳባት ተበጊስና ትርጉም ክንህብ ንፈትን እምበር ቀጥታ ክንህብ ኣይንኽእልና ማለት እዩ ንኣብነት turn right እንተልና ብዛዕባ ዳይሬክሽን ከም ዝዛረብ ዘሎ ቀጥታ ክንርዶ ንኽእልና ናብ የማን ተጠወ ይብል ከም ዘሎ ማለት እዩ ተጠወ እንተልና ናብ የማን ምዃኑ right ማለት ሕጂ ቁኑዕ ክኾን ይኽእል ወይ ከዓ ተጠወ right ንየማን ክኾን ይኽእል ስለዚህ መብዛሕትኡ ግዜ ምስቲ ሙሉ ሓሳባት ክንከይድ ይዝግበአና check the spelling in writing እንተልና check the spelling in writing spelling ክንርኢ ይግበአና ማለት እዩ look at the spelling to know the difference between words like to spelling ንርኢ ምሾ ኣየንቲ ምዃና ክንፈልጣ ንኽእልና ማለት እዩ to ታቁፅርያ to እዚኣ ከዓ ኣነ እውን ንምባል ማለት እዩ practice will help you get better at spotting homonyms quickly ስለዚህ ምስ ልምምድ ከመይ ጌርኩም ከምቲ ፈልይዎ ቀሲሉ ክርድኦኩም ብቐሊሉ ወይ ከዓ ብሓደ መዓልቲ ትፈልጥዎ ነገር ኣይኮነን ምስ ልምምድ ዝመጽእ ነገር እዩ conclusion ኣብ መወዳእታ እንታይ ክብል ይኽእል you have learned ወይ ከዓ ሎማዓንቲ ጽቡቕ መዓልቲ ነይሩ our some work today and you have learned what homonyms are homonyms እንታይ ምዃኖም ተማሂርና ኣለና common homonyms homophones and homographies homophones homographs እንታይ ምዃኖም ርኢና how to use context to understand their meaning ከመይ ጌርና ሙሉ ሓሳባት ክንፈልዮም ንኽእል እውን ርኢና homonyms can be tricky confuse ክገብሩና ይኽእሉ እዮም ከዳናግሩና ይኽእሉ እዮም ግን with practice ምስ ልምምድ you will master them in no time እንድሕር ተለማሚድኩም ኣብ ሓፂር ግዜ ክትለምድዎም ትኽእሉ ነገራት keep practicing ምልማድ ኣይትረስዑ and soon you will be or you will know exactly how to use them in everyday English ከመይ ጌርኩም ኣብ መዓልታዊ ናይ እንግሊሽ ስርኩም ከም ትጥቀምሎም ክርድኦኩም ማለት እዩ don't forget to subscribe ምግባር ኣይትረስዑ share ከዓ ነቶም ካልኦት ሰባት ክመሃሩ ትደልይዎም ሰባት share ምግባር ኣይትረስዑ see you in the next challenge ኣብ ዝቕፅል ቪድዮ ይራኸበና ይቐኒልኝ Hello everyone and welcome to day 23 of our English learning challenge. سلام كلاتكم قاعد بدحنا من 21 معلتنا English بدو بدحان مساخم نايلو معند تمرتنا it's part of speech نايلو معند تمرتنا that's part of speech bro so understanding part of speech is important part of speech مردا دعم قداسي because it helps you know how words function in sentence كم يجرون قالات أب حدث sentence يقوموا يمهرنا مات it's likely learning the building blocks of English أقدست English يوم مالتي in this lesson ويكاب زكفال ويكاب استمرتي بزعبة متينا هنمار the 8 main part of speech بهالو خنرينا بمغتصالون the examples of this part of speech كنرينا then how to identify and use them correctly كمي جرنا قنا لليوم كمون دحر بتصبغ نتكملهم كرينا let's get started نجمر
part of speech. As you see, part of speech. Our today's lesson is part of speech. نايلو ما عندنا part of speech مالتي. متى مالتي؟ part of speech مالت ناي حدا ويكا توم أقدس نزارب لهم. speech مالت زرب مالتي ناي زرب كفالات مالتي. قدامي noun سم. ناي مجمرة سمي. كاو مقصال pronoun كند سم. adjective كتسل. verb قسي. adverb توسخ قسي. preposition مستوعد. conjunction مستتصامر. interjection أغانو ويكا قال أغانوت مالتي. نخيد نرأيهم حدا بحدا. part of speech noun سمي لنا خنجمرين حاجة. so pronoun كا خندسم. verb قسي. adjective كتسل. adverb توسخ قسي. preposition مستوعد. conjunction مستتصامر. ስለዚህ interjection ናይ መወዳታ ኣጋንኖት ሸሞንተ part of speech ኣለውና ስለዚህ ሓደ ብሓደ ክንሪኦም ኢና እዚኦም ንኽንጀምር English has 8 main part of speech ሸሞንተ part of speech ኣለዎ English ከም ዝትሪእዎ Here is a quick review overview ዘለኩም ሕጂ ንሪኦ ከዓ ሓደ ብሓደ ማለት እዩ Noun ስም Word that a name or name a person ንኣብነት ናይ ሰብ ስም ክኾን ከሎ noun ንብል ማለት ስም place ናይ ቦታ ስም ክኾን ከሎ noun ይባሃል things ናይ ነገራት ስም ክኾን ከሎ noun ይባሃል ናይ idea ወይ ከዓ ሓሳባት ስም ክኾን ከሎ noun ይባሃል ንኣብነት dog እንተልና ከልቢ ስም እዩ ማለት እዩ city ከተማ እንተልና ከዓ ስም እዩ verb ክበሃል ከሎ ከዓ ግሲ verb ማለት ግሲ ማለት እዩ verb words that show action or state of being ሓደ ነገር ከመይ ከም ዝግበር ዘሎ ዘርእየና ወይ ከዓ ናይ ሓደ ነገር ኩንነት ዘርእየና ማለት እዩ ንኣብነት ተግባር ወይ ኩነታት ዘርኢ ቃላት እዩ ንኣብነት ምስ ንርኢ run ጉያ ወይ ከዓ ሙግያይ ጎየየ ንብል is ከዓ auxiliary verb ይባሃል ማለት እዩ eat ምብላዕ ማለት እዩ በልዐ በልዐት ማለት እዩ pronoun ማለት ከዓ ክንድስም ማለት እዩ ክንዲስም ወይ ከዓ ማለት እዩ pronoun ክንድስም ይባሃሉ ንምንታይ ዝጠቕሙና ኣብ ክንድስም ንጥቀመሎም ማለት እዩ words that replace noun ቃላት ንስም ዝትክዎ ተካእቲ ስም ቃላት ይባሃሉ ማለት እዩ ተካእቲ ስም ቃላት ንኣብነት he ንሱ ማለት እዩ she ንሳ ማለት እዩ they ማለት ንሳቶም ማለት እዩ ስለዚህ ንስም ይትክዎ ንሱ መን ክኾን ይኽእል ሃይለ ክኾን ይኽእል ንሳ መን ክትኮን ትኽእል ኣልማስ ክትኮን ትኽእል ዘይ ንሳቶም መን ክኾን ይኽእሉ ኣቤልን ከበደን ክኾን ይኽእሉ ማለት እዩ ስለዚህ pronoun ማለት ክንድስም ማለት እዩ ንስም ዝትከልና ማለት እዩ adjective ማለት ከዓ ቅጽል ማለት እዩ adjective ቅጽል words that describe nouns or pronoun ስም ወይ ከዓ ክንድስም ዝትክኡ ዝገልጹ adjective ቅጽል ይባሃሉ ስም ወይ ከዓ ክንድስም ዝገልጹ ማለት እዩ ንኣብነት happy እንተልና ሕጉስ ንብል ኣለና መን እቲ በዓል ቤት ወይ ከዓ ትስም ማለት እዩ ንኣብነት ኣቤል is happy እንተለ ኣቤል ሕጉስ ይብል ኣለኹ መን እዩ ተሓጊሱ ኣቤል ንመን ይገልጸልና ኣሎ ንትስም ንኣቤል ማለት እዩ ወይ ከዓ ንሱ እንተልና ጀሚርና ከዓ ነቲ pronoun ክንድስም ዝገለጽናዮ ይገልጸልና blue እንተልና ሰማያዊ ንብል ኣለና ንኣብነት the sky is blue እንተለ እቲ ሰማይ ሰማያዊ እንተለ who is ሰማያዊ እንተለ ሕጂ ንኣብነት who is blue እንተለ መን እዩ ሰማያዊ the sky ንመን ንገልጽ ኣለና ነቲ sky ወይ ከዓ ነቲ ሰማይ ማለት እዩ ስለዚህ adjective ወይ ከዓ ቅጽል ማለት ንስም ወይ ከዓ ክንድስም ዝገልጸልና ማለት እዩ fast ቅልጡፍ ማለት እዩ መን ንኣብነት ኣበበ ቢቂላ ኢትዮጵያን ኣትሌት ብጣዕሚ ቅልጡፍ እንደኾይኑ he is fast እንተለ he is fast መን ንሱ ይብል ኣለኹ ስለዚ pronoun ክንድስም ንዕኡ ይገልጸለኹ ማለት እዩ adverb ማለት ከዓ ተውሳኸ ግሲ ይበሃል ተውሳኸ ግሲ ስለዚ words that describes verbs ቃላት verbs ወይ ከዓ actions ዝገብሩ ግሲ ይኾን ይኽእል ወይ ከዓ adjective ማለት ከዓ ገላጺ ማለት እዩ እንታይ ዝገልጽ እዩ adjective ዝገልጽ ከዓ
like we said adjective ቅጽል ማለት እዩ ስለዚ ኣብዚ እንታይ ይብላሎ ተወሳኺ ግስ ማለት ከዓ verb ክኾን ይኽእል ወይ ከዓ adjective ዝገልጽ ማለት እዩ ስለዚ ንሓደ ግሲ ወይ ከዓ ቅጽል ዝገልጽ እንታይ ይበሃል adverb ይበሃል ማለት እዩ quickly እንተልና ብቕልጡፍ ንብል ኣለና ማለት ስለዚ እንታይ ይገልጸልና ሓደ ነገር ብቕልጡፍ ከም ዝተገብረ ማለት እዩ very እንተልና ብጣዕሚ ሓደ ነገር ብጣዕሚ ዝኾነ ነገር ከም ዝኾነ ይነግረና well እንተልናኻ ብጽቡቕ ንብል ኣለና ማለት እዩ so now preposition ከንታይ ማለት እዩ መስተዋድድ ሓደ ብሓደ ሪናዮም ኢና እዚኦም ሕጂ ግን part of speech ኢና ንሪኦም ዘለና ሓደ ብሓደ ክፈልጥዎም ምስ ትደልዩ ዝሓለፈ ቪድዮ ሰራሕክዎ ኣሎ ኣብኣትዮም ክትረኽቦም ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ preposition መስተዋድድ ማለት word that show the relationship between a noun and another word ብስምን ብኻልእ ቃልን ዘሎ ዝምድና ዘርኤና preposition ይበሃል ማለት እዩ ንኣብነት ንርአ on እንተልና ኣብ ንብል ኣለና under እንተልና ኣብ ትሕቲ by እንተልና ብ ንብል ኣለና ብኤግዛምፕል ክንሪኦም ምስትፍትን I am on my plan ወይ ከዓ the book is on the table እንተልና እታ መጽሓፍ ኣብቲ ጠረጴዛ ኣላ on ክንብል ከለና ሕጂ መጽሓፍን ጠረጴዛን ንራኽብ ኣለና ማለት እዩ ዝምድና በኽልቲኦም ዘሎ ንራኽብ ኣለና ማለት እዩ conjunction ማለት ከዓ መስተጻምር ማለት እዩ conjunction words that connect words phrases ወይ ከዓ clauses ዝተፈላለዩ ቃላት ክኾኑ ይኽእሉ ሓረጋት ክኾኑ ይኽእሉ ወይ ከዓ ክሎዛት ማለት ከዓ ሙሉ ሓሳባት ማለት እዩ ክኾኑ ይኽእሉ ዘራኽቡልና እንታይ ይባሃሉ conjunction ይባሃሉ ማለት እዩ ንኣብነት end ከምኡውን ኢልና ንቕፅል ዝኾነ ነገር ንዛረብ ሃሊና he is my brother ኢልና ንኣብነት እሱ ሓወይ እዩ and ኢልናኻ ከምኡውን my friend he is my brother and my friend ከምኡውን ሓወይ እዩ ክልቲኡ እዩ ንዓይ ማለት እዩ ንብል ኣለና ስለዚ and እንተልና ሓደ ነገር ሓደ ሓሳብ ምስ ካልእ ሓሳብ ንራኽብ ኣለና እሱ ሓወይ ኢልና ዓፂና ከለና ከምኡውን ኢልናኻ ንዓይ ከዓ እሱ ዓርከይ ይብል ኣለኹ ስለዚ ንምንታይ ንጥቀም ኣለና እቲ ናትና ሓሳባት ንምልጋብ ማለት እዩ ባት እንተልናኻ ግን ማለት እዩ ዝተሰማምዑ ሓሳባት ንኽንራኽብ ባት ንጥቀም ንኣብነት he is smart but he don't help others ንሱ ንፍዑ ግን ንኻልኦት ኣይሕግዝን ይብል ኣለኹ ስለዚ ክልተ ነገራት ኣንጻር ዝኾኑ ሓሳባት የራኽብ ኣለኹ ማለት እዩ because እንተይለኻ ምኽንያቱ ሓደ ነገር ብምኽንያት ከነሰንዮ ከለና ንሱ ኣይመፀን እንተልና ሕጂ ብምንታይ ምኽንያት ከም ዘይመፀ ክንዛረብ እንተልና he didn't came ወይ ከዓ he didn't come እንተልና he didn't come እሱ ይመፀን because he had another plan ካልእ መደብ ነይርዎ ንብል ኣለና ማለት እዩ ስለዚ because ከዓኒ ምኽንያት ብምግላጽ ማለት እዩ interjection ማለት ከዓ ቃል ኣጋንኖት ሓደ ነገር ኣጋኒና ንምዝራብ ንጥቀመሉ ማለት እዩ ስለዚ ቃል ኣጋንኖት interjection እንታይ ማለት እዩ ቃል ኣጋንኖት interjection ቃል ኣጋንኖት ምስ ንርኢ words that express strong emotion ሓያል ዝኾነ ስምዒት ንምግላጽ ኢና ንጥቀመሎም ማለት እዩ ንኣብነት ዋው ክንብል ከለና ኦ ክንብል ከለና ኦች ክንብል ከለና ቃል ኣጋንኖት ይበሃል ማለት እዩ so we will go over each part in detail with example ምዞም ኩሎም ዝረኣናዮም ብኤግዛምፕል ክንሪኦም ኢና ማለት እዩ ስለዚ noun ስም ስንርኢ name people places things or ideas ክኾኑ ይኽእል ማለት እዩ ናይ ሰባት ክኾኑ ይኽእል ናይ ቦታታት ክኾኑ ይኽእል ናይ ነገራት ክኾኑ ይኽእል ናይ ሓሳባት ክኾኑ ይኽእል ንኣብነት ጆን እንተልና ፐርሰን ስም ንገልጽ ኣለና ለንደን እንተልና ፕሌስ ወይ ከዓ ቦታ ንገልጽ ኣለና ማለት እዩ ስለዚ ናውን ማለት ስም ማለት እዩ ንሓደ ነገር ዝገልጸልና ኣፕል ነገር ቲንግ ማለት እዩ ፍሪደም እንተልና ሓሳብ እዩ ነፃነት ማለት እዩ ናጽነት ማለት እዩ ፍሪደም ስለዚ ስም እዩ እዞም ኩሎም ተዘርዚሮም ዘለዉ ኣስማት እዩ ማለት ጆን እንተልና ኣፕል እንተልና ለንደን እንተልና ፍሪደም እንተልና ስማት ወይ ከዓ ኣስማት ኢና
ንገልጽ ዘለና ማለት እዩ ንኣብነት the dog is barking እቲ ኸልቢ ውሕ ይብል ኣሎ dog እንታይ ዝኾን ዘሎ ሕጂ noun ወይ ከዓ ስም ይኸውን ኣሎ ማለት እዩ ናይ ምንታይ ስም ናይ እንስሳት ስም ማለት እዩ the dog is barking እንተለ እቲ ኸልቢ ውሕ ይብል ኣለኹ ማለት እዩ pronoun ምስ ንመጽኻ ክንድስም replace nouns to avoid repetition እንታይ ዝትከልና እንተልና ስም እንታይ ንምቕናስ repetition ወይ ከዓ ድግግም ንምጉዳል ማለት እዩ ንኣብነት በርሀ ካብ ክንብል ንውዕል እሱ ኢልና ክንዛረብ ንኽእል ወይ ከዓ ብስምና ኣነ ስምና እንዳፀውዕና ኣነ ኣቤል ካብ ምባል ኣነ ምባል ይቐልድና ማለት ስለዚ ኣይ እንተልና ኣነ ክንድስምና ኣነ ንብል ኣለና ማለት እዩ ዩ እንተልና ከዓ ንስኻ ካብ ስምካ ምጽዋዕ ንስኻ ኢልና ብሓጺሩ ንጽውዖ ስምካ ምድግጋም ንኣብነት ቀዲመ ኣቤል እንታይ ኮንካ ኢለ ዝዛረቡት እንተጸኒሐ ንስኻ ግን እንታይ ኮንካ ኢለ ክደግመሉ ይግበአኒ ስሙ ካብ ምድግጋም ማለት እዩ ስለዚ ዩ እንተልና ከዓ ንስኻ ንብሎ ኣለና ማለት እዩ ዘይ እንተልና ከዓ ንሳቶም ማለት እዩ ዘይ ከዓ ንሳቶም ስሞም ንኹሎም ካብ ምጽዋዕ ንሳቶም ኢልና ብሓጺሩ ክንትክኦ ንኽእል ክንድስም ማለት እዩ she is happy እንተልና ንሳ ሕጉስቲ እያ ሺ ማለት ክንድስም ንሳ ማለት እዩ ስለዚ ንሳ ሕጉስቲ እያ ይብል ኣለኹ ማለት እዩ practice ልምምድ ንግበር identify the nouns and pronoun in this sentence ስምን ክንድስምን ፈላልዩ Tom like pizza but he doesn't like cheese noun ዝኾን ዘሎ ቶም እዩ ክንድስም ወይ ከዓ pronoun ዝኾን ዘሎ ከዓ he ማለት እዩ ቶም ፒዛ ይፈቱ ንሱ ግን ቅብኣት አይፈቱን እዩ ስለዚ ቶም ስም እዩ ስም ዝኾን ዘሎ ቶም እዩ pronoun ዝኾን ዘሎ ክንድስም ከዓ he ማለት እዩ ኣብዚ ቶም ኢልና ጀሚርና ሽዑ ንሱ ኢልና ምክንያቱ ካልእ ግዜ ቶም ክንብል ኩን ዓገባብ ስለዚ ይኮነ ማለት እዩ verb ምስ ንመጽኻ show action or state of being ኣይ ሓደ ነገር ክፍጸም ከሎ ዘርኤና እዩ ተግባር ወይ ከዓ ናይ ምዃን የርኤና ስለዚ run eat ክኾን ይኽእል ጎየየ ወይ ከዓ በልዐ ክኾን ይኽእል ንኣብነት ናይ ምዃን ማለት state of being ሓደ ነገር ከመይ ኢሉ ከም ዝኾነ ዝነግረና I am a doctor እንተኢለ ኣነ ዶክተር እየ ይብል ኣለኹ ስለዚ እዚኦም am is ዝበሃሉ ከዓ ናይ ምዃን verb ይበሃሉ ማለት እዩ sentence she runs every morning ንሳ ኩሉ ጊዜ ንጎ ትጎይ ንሳ መዓልታዊ ንጎ ትጎይ run ትብል ዘላ ሕጂ እንታይ action ተርእየና ወይ ከዓ ከም ትጎይ ሙግያይ verb ትበሃል ማለት እዩ ቅድም ኢልና ከም ዝረኣናዮ ዛሺ ትብል ዘላ ክንድስም ማለት እዩ ንሳ adjective ማለት ከዓ ቅጽል ማለት እዩ ቅጽል ንምንታይ ዝጠቕመና ስም ወይ ከዓ ክንድስም ንምግላጽ ማለት እዩ ንኣብነት happy እንተልና ሕጉስ ንብል ኣለና ብኤግዛምፕል ክንርኢ ምስ ንፍትን big እንተልና ዓብዩ red እንተልና ቀይሕ ኣሞዳታ the big dog example ምስ ንርኢ the big dog እቲ ዓቢ ከልቢ is friendly the big dog is friendly ተዓቢ ከልቢ መቕሉል ወይ ከዓ ሕያዋይ እዩ ንብል ኣለና ተዓቢ ከልቢ መቕሉል ወይ ከዓ ሕያዋይ ንብል ኣለና ስለዚ big ትብል ዘላ እንታይ ትገልጸልና ነቲ ከልቢ ሕያዋይ ምዃኑ ማለት እዩ ትገልጸልና ማለት እዩ ስለዚ adjective ማለት noun ወይ ከዓ pronoun ዝገልጸልና ማለት እዩ practice ምስ ንሪኻ ልምምድ find the verbን adjectivን ፈላልዩ ይብለና ኣሎ ብዛዕባ ኣብዛ ትስዕብ ሙሉእ ሓሳባት verb ኣየናዩ ከምኡን ቅጽል ኣየናዩ ግስን ቅጽልን ፈላሊኹም ርከቡ ማለት እዩ the tall girl sings well ታነዋሕ ጓል ጽቡቕ ትደርፍ ስለዚ tall ትብል ዘላ እንታይ ትገልጸልና ነታ ጓል ትገልጸልና sings ከዓ verb ወይ ከዓ ምድራፋ ትነግረናላ ስለዚ
انتاينا خندل حجي adjective زخون زلو tall seeing خا انتاي خونا له مدراف مالتي سلازي verb زخون زلو seeing مدرافا مالتي adjective كا قصل نوح مخانا مالتي سلازي the tall girl كنقول كلنا نوح مخانا يقلصلنا له مالتي تاغوال adjective قلاص ناي سمي verb خاني تزغبر زلو ወይ አንታይ ከም ትገብር ዘላ seeing ትደርፋላ ማለት እዩ ስለዚ verb ኮን ከሎ seeing ይሆን adjective ها tall ማለት እዩ adverb ምስ ንብልካ ተውሳኸ ግስ ይባሃል describe how when and where ሓደ ነገር አበይ ብኸመይ ከም ዝተፈጸመ ዝነግረና adverb ይባሃል ማለት እዩ ከመይ ብኸመይ አበይ ከም ዘጋጠመ ሓደ ነገር ማለት እዩ ስለዚ adverb ማለት ሓደ ነገር ብኸመይ ከመይ ማአስ ከም ዘጋጠመ ይነግረና ማለት እዩ ናብነት they often መብዛሕትኡ ግዜ ly በly ይውድኡ ማለት እዩ slowly ቀሲሉ smoothly ብልሙድ ዝኾነ perfectly ብጽቡቕ ማለት እዩ ly ይውድኡ መብዛሕትኡ ግዜ ናብነት quickly ክንብል ከለና ብቁልጡፍ ንብል ኣለና ማለት እዩ yesterday مالي ما اسكم زقاطمه حدا نغير نمغلاسيو always تلنا كل ساعه كل غزي خمس غبر ما اسكم زغبر مال كم زبلنا هاو بخمي ما اس ابي كم زغبر زغلصلنا adverb كم زبال مالتي نابنت he runs quickly نسو بقلطف يغوي يبلالو he runs quickly نسو بقلطف يغوي نسو بقلطف يغوي يبلالو مالتي preposition ማለት ካ መስተዋድድ ማለት እዩ እንታይ ዝነግረና show a relationship between noun ብናውንን ፕሮናውንን ብስምን ክንድስምን ዘሎ ዝምድና ምስ ካልኦት ቃላት ዘሎ ዝምድና ዝነግረና ማለት እዩ ንኣብነት end ኢልና ነርና ቅድም ኢልና ማለት እዩ ስለዚ ዝምድና ኣመንጎ ስምን ክንድስምን ወይ ከዓ ክንድስም ምስ ካልእ ዘለዎም የርእየና ማለት እዩ ንኣብነት ምስ ንርኢ on እንተልና ኣብ ንብል ኣለና in እንተልና ኣብ ውሽጢ under እንተልና ኣብ ትሕቲ ንብል ኣለና ማለት እዩ example ንርአ the book is on the table እታ መጽሓፍ ኣብ ጣውላ ኣላ ንብል ኣለና እታ መጽሓፍ ኣብ ጣውላ ኣላ ስለዚ እንታይ የርእየና ኣሎ እታ መጽሓፍ ኣብ ጣውላ ከም ዘላ ዝምድና ከም ዘለዋ እታ መጽሓፍ ኣበይ ከም ዘላ የርእየና ኣሎ ማለት እዩ ስም ምስ ኦብጀክት ይራኸበልና ኣሎ ማለት እዩ ስለዚ እታ መጽሓፍ ኣብ ጣውላ ኣላ ልምምድ Can you spot the adverb and preposition? Adverb ayent mukhana, preposition ayent mukhana. فليتو خلودو كابزن sentence صعبة. نابنت she runs quickly to the park. نسانا بتي من نافشة بقولتو فتقوي. انتلنا أتي توسخ قصة أينايو. أتي preposition كأينايو. توسخ قصة quickly بقولتو فكنا بالكلنا نتا أكشنا بقولتو فكم زقويت يرينا له. تو خنقول كلنا مستوادد مالتي سلازي تو مستوادد مالتي نخل زرا خبلنا نابي مخانا زنقرنا مالتي adverb quickly كم زولنايو preposition كا ناب ويكا تو مالتي conjunction مستتعمر connect words or groups of words conjunction كا group of word ويكا تمر نايك على زرا خبلنا مالتي نابنت end إلنا كوموني إلنا نيرنا بات إلنا نيرنا جن ويكا way مالتي نابنت I want pizza أنا بيتزا يدلي كمون باستا مالتي سلازي end انتاي ترخبلنا لا كلتا نقرات كم ندلي I want pizza إلو أبز عرفو لوكو أنا بيتزا يدلي له كمون إلو جميرو مالتي سلازي بيتزا باستا ندلي يبلالو مالتي سلازي كلتا مولو حسابات يرخبلنا له مالتي I want pizza and pasta كلتا مولو حسابات يرخبلنا له مالتي interjection مالتك أغانوت قال أغانوت مالتي express strong feeling وشتنا سمعنا ناي زخوانا ناي حاقوس قون ناي حزن نقلص له مالتي حيال سمعتات نمقلات سندقملي واو كنبل كلنا زخوانا زقر مسرانا oh no كنبل كلنا yay كنبل كلنا interjection يبالا wow that's amazing wow that's amazing wow زدنق يو يبلالو مالتي لممد conjunction interjection conjunction متسامرن
ኣጋንኖትን ክትፈልዩ ትኽእሉ ዶ ኣብዚ ሙሉእ ሓሳባት oh no ኢሉም ሸብዚ ሕጂ እንታይ ይብል ኣሎ ቃና ኣጋንኖት እዩ ወይ ከዓ interjection I forgot my keys but ክብል ከሎ ሕጂ እንታይ ይጥቀማሉ መስተጻምር ክልተ ዝተፈላለዩ ሓሳባት ንምርኻብ ዝጥቀመሉ መስተጻምር ማለት እዩ oh no ክብል ከሎ ከዓ interjection ማለት እዩ I have my wallet I forgot my keys መፍትሒ ረሲዑ ነይረ ግን ከዓ my wallet ወይ ከዓ ፖርቶፊሌ ተማሊኡ ኣለኹ ወይ ከዓኒ ገንዘብ ዝሕዘሉ ዝኾነ ቦርሳ ኮይኑ ይኽእል ተማሊኡ ኣለኹ ይብል ኣሎ ማለት እዩ መፍትሒ ረሲዑ እኳ እንተነበርኩ ቦርሳይ ግን ኣለኒ ይብል ኣሎ ማለት ክልተ ዝተፈላለዩ ሓሳባት ይራኸበልና interjection oh no እዩ ማለት እዚያ ሰንተንስ conjunction ከዓ but ትብል ዘላ ማለት እዩ The happy dog runs quickly under the bridge እንተልና ሕጂ ብዚ ትሪእዎ ዘለኹም እቲ ሕጉስ ከልቢ ተትሕቲ ድልድል ይጎይሎ ብቕልጡፍ ንብል ኣለና እቲ ሕጉስ ከልቢ ብቕልጡፍ ኣብቲ ትሕቲ ድልድል ይጎይሎ ስለዚ ናውን እቲ ከልቢ ናውን እዩ ብሪጅ ድልድል ስም እዩ ክልቲኦም ስም እዮም ብሪጅ ስም እዩ እቲ ከልቢ እውን ስም እዩ ከምኡውን ኣጀክቲቭ ቅፅል ከዓ ሕጉስ ምዃኑ ይነግረና ኣሎ ነቲ ከልቢ ወይ ከዓ ነቲ ከልቢ ይገልጸልና ኣሎ ማለት እዩ ቨርብ ከዓ ግሲ ይጎይ ከም ዝጎይ የረዳእና ማለት እዩ adverb ከነውፅእ ከለና quickly ብቕልጡፍ ማለት እዩ ሓደ ነገር ብኸመይ ከም ዝተገብረ ማለት እዩ preposition ከዓ under ኣብ ትሕቲ ማለት እዩ ኣበይ ከም ዝኾነ ዝነግረና ማለት እዩ try making your own sentence using all 8 parts of speech ስለዚ ንስኹም ከዓ ካብ ዝተበጊስኩም ናይ ባዕልኩም ሓሳባት ምግላጽ ፈትኑ እዞም ኩሎም 8 part of speech ተጠቂምኩም ናይ ባዕልኩም ሓሳባት ንኽትምስርቱ ፈትኑ ማለት እዩ ኣብ መወዳእታ great job today ሰላም ወዲና ኣለና ናይ ሎማዓንቲ ትምህርትና you have learned the 8 part of speech 8 part of speech ዝበሃላ ተማሂርና ኢና ኣለና ሎማዓንቲ how to identify nouns ከመይ ጌርና noun identify ንገብር verb adjective adverb preposition conjunction ሪኢና ኣለና ዘይክተረዳእኩም ወይ ከዓ ቀልጢፈኩም እንተኾይነ slow down ጌርኩም ክትሪእዎ ትኽእሉ ኢኹም ብምቕናስ ስፒድ ቀኒስኩም ወይ ከዓ እንዳደጋገምኩም ጠጠው እንዳበልኩም ክትሪእዎ ትኽእሉ ኢኹም ምክንያቱ ብቕልጡፍ ስለ ዝዛረብ ዘለኹ ግዜ ንምቁጣብን ከምኡውን እቲ ቪድዮ ንኸይነውሕን ማለት እዩ knowing the part of speech will help you improve your grammar እዚኦም ምስ ትፈልጡ ከዓ ሰዋስውኩም ወይ ከዓ ትናትኩም ኣዘራርባ ይመሓይሽ if you find this lesson helpful እዚ ትምህርቲ ከዓ ሓጋዝ ኮይኑ ተረኺብክዎ don't forget to subscribe ምግባር ኣይትረስዑ ዝተፈላለዩ ናይ እንግሊሽ ቪድዮታት ከምጽ ምዃነ ከምኡውን ንትፈልጡዎም ሰባት ሸር ግበርሎም ትምህርቲ ዝፈትዉ ምሳኹም ክመሃር ዝደሊ ወይ ከዓ ክልወጡ ዝደሊ keep practicing ምድልማድ ኣይትረስዑ يغنيلي and see you in the next challenge أبزغط الchallenge الرحمنا thank you common mistakes in English day 24 نايلو ما عند تمرتناها قال فلوتات زخونو جيجاتات أب English ناخنري so hello everyone كرموغن سلامتا Welcome to day 24 نامنا عسرانا ربعلت معالتنا English بدونكو عبدا حن مزاقهم Today we'll be talking at some Today we'll be talking about some common mistakes about some common mistakes in English ab English تقبلوا قال جيجاتاتنا هنري so these words can be confusing زدنا group ونقولوا because they sound similar معناته ترمزهم تمساسالي but used in different situation in similar situation I mean بتمساسالي كنتات نتكملهم ስለዝኾኑ ከዳናግሩና ቆልዮን ግን ከዓ መብዛሕትኡ ሰብ ዝገብሮም ጌጋታት ስለዝኾኑ بزعبهم لما عند هنرينا in this lesson أبستمرتي will clear up the difference between have and has have and has نزلهم في اللي هنرينا there and there هنرينا effect and affect can and may accept and accept both and brought زلهم في اللي بحدا هنرينا let's get started دلوقتي نجمع so have this has
have ወይ ከዓ has እንታይ ፍልዩነቶም ምስ ንብል አሎኒ ንምባልና እንጥቀመሉ ግን ከዓ have is used with I, you, we and they have ምስ ምንታይና እንጥቀመሉ አነ ንስኻ ንሕና ንስኻትኩም ንምባል ጥራይና እምበር she have አይንብልን ንሳ ኢልና have ክንብል አይንኽእልን ማለት እዩ ስለዚህ መብዛሕትኡ ጊዜ ኩሉ ጊዜ ማለት እዩ have ንጥቀመሉ ምስዚኦም ማለት እዩ I, you, we and they I have a book أنا مصحف لني تكون عبهلا مالتي they have 3 dogs نساتهم 3 أخلاقات علوهم مخنياتو زي كابسيوم سلازي have بحجرو ويكا بحجرو نتكملو بمس I, you, we and they مزيومنا نتكملو مبزحتي جيزي مالتي سلازي they have 3 dogs إلا نساتهم 3 أخلاقات علوهم مالتي has نتكملو جن مس هي مس نسو ويكا شي نسا ويكا مس نجرات it نسو مالتي نجرات he has a car نسو مكينة علاتو he has a car نسو مكينة علاتو she has a new phone نسا حداش موبايل علاتا نسا حداش موبايل علاتا لذي has نتكملو خا مس he she it مزيومنا نتكملو تفلي نتريكم ودا حجة كنت يوم زلو مبزحت يوم سبات he إلوم have يتكم ويكا I إلوم has يتكم سلذي فلينت زيو مس has نتكملو he she it مس have نتكملو I we they and you مالتيو tips have with plural have نتكملو مس منتاي مس درب subject مالتيو has نتكملو خا مس singular مس نتصل نابنت نسو نسا نسو نسا نسو ننجرات كايت نسو مالتيو نمبال singular ስለዝኾኑ ንጽል ስለዝኾኑ has ንጥቀም plural ክኾን ከሎ ግን ንሳቶም መብዛሕትኡ ግዜ አይ ማለት አነ ማለት ንጹር እሱ exception ወይ ከዓ ፍሉይ ነገር ብሓፈሻ ከም ዝበልኩም have ንጥቀመሉ ምስ I, we, they and you ማለት እዩ has ንጥቀመሉ ከዓ ምስዚን ሰለስተ ጥራይ he, she, it ማለት እዩ ከም ዝትሪእዎ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ፍሉይነቶም ብክልቲኦም ዘሎ there and there ከንታይ ፍሉይነት ኣለዎም ምስ ንብል there refers to a place there ንቦታ ወይ ከዓ existence ሓደ ነገር አብይ ከም ዝርከብ ንምግላጽ ንጥቀመሉ there ንሓደ ቦታ ወይ ከዓ ህላወ የመልክት ንኣብነት the book is over there እታ መጽሓፍ ኣብትነለት ወይ ከዓ ኣብኡላ there ንምባል ማለት እዩ ኣብኡላ ሓደ ነገር አብይ ከም ዝርከብ ንምዝራብ there are many people in the room ኣብቲ ክፍሊ ብዙሓት ሰባት ኣለዉ ስለዚ there ማለት ኣብቲ ማለት ወይ ከዓ ኣብኡ ማለት እዩ ስለዚ there ይቁማለኹም they are ማለት ግን possessive ወይ ከዓኒ ውክልና ያትገልጸልና possession belonging to one or to them ዋንነት ንምግላጽ ኢና ንጥቀመላ ማለት እዩ example their house is big ናቶም ቤቶም ዓብይ እዩ ናቶም ገዝኦም ዓብይ እዩ ዚያር ሕጅ እንታይ ንጥቀመላ ኣለና እንተልና possessive ወይ ከዓ በዋንነት ናቶም ንምባል ማለት እዩ ስለዚ the kid loves their toys ቶም ቆልዑ መጻወቲኦም ይፈቱ ወይ ከዓ ባምቡሎኦም ይፈቱ ስለዚ ናቶም ንምግላጽ ባምቡሎኦም ንምባል their ማለት ሓደ ነገር ውክልና ንምግላጽ ንጥቀመሉ there እንተልና ግን ኣብኡ ወይ ከዓ ኣብቲ ማለት እዩ ሪኩም ወደ ፍሉይነት ስለዚ if you are talking about place ብዛዕባ ቦታ ትዛረቡ እንታልይኹም there ትጥቀሙ ኣብኡ ወይ ከዓ ኣብቲ ንምባል ማለት እዩ ንሓደ ነገር belongs to someone ወይ ከዓ ንሓደ ነገር ውክልና ክትጥቀሙ ተለሊኹም ከዓ there ትብሉ ማለት ናታቶም ማለት እዩ effect and affect ጃ effect ማለት ውጽኢት ማለት እዩ ውጽኢት ናይ ሓደ ነገር it's usually a noun and means a result or outcome ውጽኢት ማለት ስም እዩ ወይ ከዓ ናይ ሓደ ነገር ውጽኢት ወይ ከዓ እንታይ ክብለኩም ይኽእል effect ማለት ዝኾነ ሳዕቤን ማለት እዩ effect ማለት ውጽኢት ማለት እዩ በሓፈሻ the new law had a positive effect on the economy እቲ ሓድሽ ሕጊ ኣብ ቁጠባ ኣወንታዊ ጽልዋ ኣለዎ ስለዚ effect ምን ክኾን ይኽእል እንታይ ክኾን ይኽእል ጽልዋውን ክኾን ይኽእል ማለት እዩ the medicine had no side effect እቲ መድሃኒት ወላ ሓደ ጉድኣት የብሉን ወይ ከዓ ጎዳኢ ሳዕቤን የብሉን ማለት effect ማለት እዩ ሪኩም ሕጂ effect ማለት ውጽኢት ማለት እዩ ወይ ከዓ ሳዕቤን ማለት እዩ affect ኾን ከሎ ግን ክንሪኢና
is usually a verb ዝኻ ግስ እዩ means to influence someone ሓደ ነገር ንምብካል ማለት እዩ ወይ ከዓ ሓደ ነገር ንምጽላው ማለት እዩ the weather affect my mood እቲ ሁነታት ኣየር ንጠባይ ይጸልዎ እዩ ይብላል lack of sleep affect your health ድቃስ ምስኣን ንጥዕናኻ ይጸልዎ እዩ affect ምጽላው እዩ effect ኻ ውጽኢት ማለት እዩ affect ኾንከሎ ግን ጽልዋ ማለት እዩ ስለዚህ ፍሉይነት ተረዲኩም ከሆን ተስፋ ይገብር tips think of a for affect ስለዚህ ንምዝካር ተደልይኹም ካ a ክትሪኡ ከለኹም affect b a ትጅምር ክትሪኡዋ ከለኹም እንታይ ክትዝክሩ ይግበአኩም action ማለት እዩ ሓደ ነገር ተግባር ወይ ከዓ verb ግስ ከም ዝኾነ e effect ክትኮን ከለኻ the end result ወይ ከዓ ውጽኢት consequence ሳዕቤን ክኾን ከለኻ effect ይኾን ማለት affect ግን ሓደ ነገር በቃ cause ዝኾነ ወይ ከዓ ጠንቅ ዝኾነ ማለት እዩ ስለዚህ action ማለት እዩ ግስ እዩ ኣብዚ ግን effect ክኾን ከሎ ግን end result ወይ ከዓ ናይ መወዳእታ ውጽኢት ማለት እዩ ሳዕቤን ማለት እዩ can and may ከንታይ ዓይነት ፍሉይነት ኣለዎ ምስ ንብል can and may እንታይ ዓይነት ፍሉይነት ኣለዎ ምስ ንብል can and may እንታይ ዓይነት ፍሉይነት ኣለዎ can ንጥቀመሉ ንምንታይ እንተልና is used to talk about ability can ንጥቀመሉ ብዛዕባ ክእለት ንምዝራብ እዩ can ንጥቀመሉ ብዛዕባ ክእለት ንምዝራብ እዩ I can swim እንተልና ኣነ ክሕምብስ ይኽእል እየ I can swim ኣነ ክሕምብስ ይኽእል እየ She can speak English ንሳ እንግሊዘኛ ትኽእል እያ She can speak English ንሳ እንግሊዘኛ ምዝራብ ትኽእል እያ ስለዚህ can ንምኽኣል ወይ ከዓ ክእለት ንምግላጽ ንጥቀመሉ ማለት እዩ may ክኾን ከሎ ግን for permission ንፍቓድ ንምሕታት ወይ ከዓ ሓደ ነገር possibility ተኽእሎታት ከም ዘለዎ ርግጸኛታት ዘይኮናሉ ነገር ወይ ከዓ ፍቓድ ንምሕታት ንጥቀመሉ ማለት እዩ ንኣብነት may I borrow your pen ቢሮኻ ዶ ክልቃሕ ወይ ከዓ ቢሮኻ ዶ ከተልቃሕኒ ይብል ማለት እዩ ስለዚህ may ንምንታይ ንጥቀመሉ ኣለና asking for permission ፍቓድ ንምሕታት ኣብዚ ትሪእዎ ዘለኹም ፍቓድ ንምሕታት ማለት እዩ ፍቓድ ንምሕታት it may rain later it may rain later دحر كزنب يخلي بناتنا داممزا it may rain later ስለዚህ possibility ተኽእሎታት دحر كزنب يخلي ስለዚህ may ከኣኒ ንምንታይ ንጥቀመሉ ሓደ ነገር ፍቓድ ንምሕታት ክልተ ነገራት ማለት asking for permission ፍቓድ ንምሕታት ወይ ከዓ possibility ተኽእሎታት ናይ ሓደ ነገር ንኸጋጥም ተኽእሎታቱ ንምግላጽ may ንጥቀም ማለት እዩ tips use can ንጥቀመሉ ንምንታይ ability ተኽእሎታት ንምዝራብ may ንምንታይ for permission ንምፍቓድ ንምሕታት ወይ ከዓ possibility ሓደ ነገር ከጋጥም ዲጋጥምን ሎማ ዓንቲ ዝናብ ክዘንብ ይኸውን እዩ ርግጸኛታት ይኮናሉ ነገር ማለት እዩ accept and accept ኻ መብዛሕትኡ ሰብ ዝጋገዩ accept ማለት መቕባል ማለት እዩ verb እዩ that means to receive መቕባል ወይ ከዓ agree to something ንሓደ ነገር ምስ ሓደ ነገር ምስማዕ ወይ ከዓ መቕባል ማለት እዩ ንኣብነት I accept your apology ይቕሬታኻ ተቐቢለየ ኣለኹ ወይ ከዓ ይቕሬታኻ ኣቐበሎ ይብል ኣለኹ they accepted the job offer ንሶም ነቲ ስራሕ ተቐቢሎሞ ይብል ኣለኹ accept ማለት መቕባል ማለት እዩ accept ክኾን ከሎ ግን ካልእ ትርጉም እዩ ዘለዎ it's preposition መስተዋድድ accept or conjunction ክኾን ይኽእል ሓደ ግዜ መስተጻምር that means excluding something ገለ ነገር ምውጋድ ማለት accept ማለት ካ ብዘይካ ዚ ንምባል ማለት እዩ ንኣብነት I like all fruits ኩሉ ዓይነት ፍረታት ይፈትዩ except banana ካብ ባናና ወጻኢ ስለዚህ ንዑ እንታይ ገብረሉ የግልሎ ኣሎ accept ኮይኑ መቐባል ኢልና accept ኮይኑ ግን ሓደ ነገር ምግላል ወይ ከዓ ዘይመቐባል ማለት እዩ ብዘይካ ባናና ኩሉ ፍረታት ይፈትዩ ይብላሉ ስለዚህ ብዘይካ ንምባል accept ተጠቂሙ everyone is coming to the party ኩሉ ሰብ ናብቲ ግብቻ ይመጽኣሉ except John ብዘይካ John ማለት እዩ ስለዚህ John አይመጽን ዘሎ ተገሊሉሎ ማለት እዩ ስለዚህ except ማለት ሓደ ነገር ካብ ሓደ ነገር ግለል ከሎ ወይ ከዓ ክውገድ ከሎ ማለት accept ኾን ከሎ ግን መቐባል ማለት እዩ ስለዚህ accept when you are receiving something accept ክንጥቀም ከለና ሓደ ነገር ነቐበል ምስንህሉ ማለት እዩ ሓደ ነገር ነቐበል ምስንህሉ accept ንጥቀም except ኾን ከሎ ግን ካብ ሓደ ነገር ውጪ ወይ ከዓ ሓደ ነገር ነግልሎ እንተሃሊና accept ንጥቀም ማለት እዩ ከም ዝትሪእዎ ዘለኹም ኣብዚ ኦኬ
bought this brought boughten broughten እንታይ ፍሉይነት ኣለዎ ምስ ንብል ንርአዮ bought ማለት ናይ ባይ ሕሉፍ እዩ ናይ ባይ ሕሉፍ ማለት እንግሊሽ ኣብ እንግሊሽ በሊዕ እንተልና ይበልዕ በሊዐ ሽዑ እንታይ ንብል ክበልዕ ንብል ምሾ ናይ ሕሉፍ ናይ ሕሉ ናይ መጻይ እዚ ኸ ናይ ሕሉፍ bought ናይ ባይ ናይ ዕድግ ሕሉፍ bought ማለት ስለዚ ሓደ ነገር ምግዛእ ማለት እዩ ይዕድግ ምሾ ገዚኤ ማለት እዩ bought ካ ዓዲገ ማለት እዩ ናብነት I bought a new phone yesterday ትማሊ ሓዳሽ ቴሌፎን ዓዲገ ትማሊ ሓዳሽ ቴሌፎን ዓዲገ she bought some groceries ንሳ ገለ አስቤዛ ዓዲጋ ይብል ኣለኹ ስለዚ bought ማለት ምዕዳግ ማለት እዩ ዓዲጋ ንምባል ወይ ከዓ ዓዲጉ ንምባል bought ንጥቀም brought ማለት ግን ናይ bring ሕሉፍ እዩ ዝኸዓ past tense of bring ማለት የምጽእ ማለት እዩ which means to carry something to a place ናብ ሓደ ቦታ ንምጽሕ ማለት bring ናብነት he brought a gift to the party ናብቲ ፓርቲ ይያብ አምጪኡ ናብቲ ፓርቲ ይያብ አምጪኡ ስለዚ brought ማለት እንታይ ማለት እዩ ምምጻእ ማለት እዩ they brought their dog to the park ንሳቶም ንኸልቦም ናብቲ መናፈሻ አምጪሞ ስለዚ brought ናብዚ እንታይ ማለት እዩ ምምጻእ ማለት እዩ okay bought ንጥቀመሉ when you are talking about something buying ንገዝእ እንታሊና ሓደ ነገር bought ንጥቀም ወይ ከዓ ዝገዘእናዮ ነገር ንምግላጽ brought እንደሆነ ኸ ዝኾነ ነገር ከነምጽእ ኸለና ማለት you are talking about carrying or bringing something ገለ ነገር ነምጽእ እንታሊና brought ንጥቀም ማለት እዩ so let's practice with a few sentences ገለ ሙሉ ሐሳባት እንዳራና ለማመድ I will say the sentence and you think about which word is correct ኣነ ኽብላይ መጀመርያ ስኹን ከዓ ኣየንቲ ኣታቆንዕቲ ክትነግሩኒ ኢኹም ተጠዋቢልኩም ታ ቪዲዮ ክትግምቱ ኢኹም ሽዑ በሓንሳብ ኮይና ንሰርሕ ማለት እዩ ናብነት I bought or brought a cake for the party እንተለ ኣየንቲ ኣታጥዕንቲ I brought ኣምጽእ ንምባል ማለት እዩ I brought a cake to the party ናብቲ ግብጃ እንታይ ኣምጽእ ኬክ ሒዘ መጽእ ማለት እዩ she has or have two cats እንታይ ንብል she እንተልና ኩሉ ግዜ ሃዚና ትጥቀም ማለት እዩ ስለዚ she has two cats ማለት እዩ I she I you we they ካኒ have ትጥቀም ማለት ስለዚ ሃዚያታ መልስ ማለት እዩ it had a big dash on the team's performance ስለዚ ጽልዋ ነይርዎ ንምባል effect ንብል ማለት እዩ effect the answer is effect ማለት እዩ can I dash you offer accept مقبل مالتي accept مقبل so great job keep practicing and these common mistakes will soon be easy for you to avoid ስለዚህ ምን ልማድ አይትረስዑ ኣብዛ ሓፀሪ ግዜ ኸ ቀለል ኮይኑ ክራኣይኩም ማለት እዩ ምስል ለማመዱ so that's all for today ናይ ሎማዓል ትምህርትና እዚ መስል we covered ናይዞም ፍሉይ have this have ብዛዕባኦም ሪና know the difference between their effect affect may and can distinguish between accept and accept bought and brought ሪና ኣብዚኦም ዝተቐስኩም ዘሎ ፍሉይነት ሪና ማለት if you found this lesson helpful እዚ ትምህርቲ ኸ ሓጋዝ ኮይኑ ተሪኩሞ don't forget to subscribe ምግባር አይትረስዑ share ምግባሩን ምስ ካልኦት ሰባት keep practicing ምን ልማድ አይትረስዑ and you will see some results ገለ ለውጥ ክትሪኹም you see you in the next challenge ኣብዚ ቅጽል ብደው ይራኸበና ሰላም Day 25 a little few and few little a little few and a few ናይዞም ዝስዕቡ ትሪኦም ዘለኹም ቃላት ትርጉም ወይ ከዓ ፍሉይነት ክንርኢና ሎማዓንቲ so intro ቅድሚ ግን ሰላምታ ከቀድም ስለዘለኒ hello everyone ሰላም ኩላትኩም and welcome to day 25 ናብና 25 መዓልትና እንግሊሽ ብደውን ቋዕ ብድሓን መጻኹም today we are going to look at a very useful topic ኣገዳስ ዝኾነ ርስቲና ሎማዓንቲ ክንርኢ the difference between little little among little a little few and a few ዘሎ ፍሉይነት ጽቡጌርና ክንርኢና these words are important very important ኣገደስቲዮም when we want to talk about small amounts of something small amount ክኾን ይኽእል ወይ ከዓ ብዙሕ amount ክኾን ይኽእል መጠን ክኾን ይኽእል ንምዝራብ ንጥቀመሎም but they can be tricky ሸወጥቲ ወይ ከዓ ኣታለልቲ ክኾኑ ይኽእሉ እዮም
because they are used differently ምክንያቱ استفلي ኣብ استفلي አጋጣሚታት ስለንጥቀመሎም ማለት እዩ if you are ready we are going to start by the end of this lesson you will know how to use this word correctly with confidence ስለዚህ ኣብ መወዳእታ ናይዛ ቪድዮ ከዓ ከመይ ጌርና ንዞም ቃላት ብቐሊሉ ወይ ከዓ بتصبو أجابة مسمول رسالة مانت كنت كملهم كم نخل كنرينا let's dive into it نجمر okay we use little and a little مس من تاينا نتكملون تيلنا with uncountable nouns مالت زي كتسر أسمات مالتي little and a little مس زي كتسر أسمات نتكملو مالتي نابنت water تيلنا አይቁጠርኒ ማኒ አይቁጠርኒ ታይም አይቁጠርኒ ስለዚህ ሊትል ኤሊትል ንጥቀም ማለት ይምዚም አንካውንቴብል ናውንስ ምክንያቱ አይቁጠርኒ few and a few ንጥቀመሉ with countable nouns ምዝቁጠሩ አስማት ንጥቀመሉ few and a few ዝቁጠሩ አስማት ምዝኾን አብነት books መጽሐፍቲ friends ዕሩኽ cars ምስንብል ዝቁጠሩ መጽሐፍቲ أعرف مخاين مسنبل زود صاريم جيزي انتلنا أي كترني جيزي نقطرين خلينا ندرفو زخوانا أما عكاني بعلنا فتيرنا مالتي ماني انتلنا جنزبون كومو ما انتلنا بيدنا حزنا ماي سلسة ماي كنبل أين خلينا سلزي little مس uncountable ويكا زي كتر اسمات نتكملو few and a few كا مس countable nouns ويكا مس زود صار اسمات نتكملو مالتي المجمرة little this a little نرأى مالتي uncountable nouns مزاي كتصور نتكملو little versus a little انتاي فلينتهم حدا بحدا نرأى little مالت is not much or almost none negative feeling little مالت دارجا والحانتي مالتي little مالت دارجا والحانتي مالتي دارجا والحانتي I have little money تلا not enough money أخل زخونة جنزبي بالليل مالتي وحد جنزب علني بالله مالتي I have little money تلا وحد جنزب علني دارجا يا بالليل مالتي there is little hope almost no hope دارجا تسفى زيلا مالتي قرب تسفى لوني دارجا يا بالليل مالتي سلاز little مسلمتين نتكملوا أنت زي هلا كلمة أبزيها أنت زي هلا انتينا نبل حدا نقر دارجا زيلا مالتي الليتل كون كله جن قرب فليز بلا قال نقر على نمبال مالتي سام ويكا not a lot بزو حكا يكون جن على نمبال مالتي كم أو قالوا تاو مالتي نابنت I have a little money قرب جنزة والني I have some money but not much enough جن بزو حيكون جن حيدة جنزة والني نمبال مالتي أخل زخونة جنزة والني بلا له مالتي she has a little time لسا قرب جيزي اللوع she has time جيزي اللوع كو مينات اللوت بزوح زي كون خلي جن جيزي أخل زخون جيزي اللوع مالت سلازي الليتل كنبل كلنا أخل زخونة ويكا قرب كنبل كلنا ليتل بينا خد كون كلاجن زي أتراك تكون كلاجن دارجا يبلين نمبال مالتي سلازي ليتل نتكملو when you want to emphasize there is almost zero ويكا none دارجا يبلين نمبال ليتل نتكم الليتل كنبل كلنا جن there is some قال نجر علن قرب علن نمبال الليتل نبل مالتي بزح تزيكونه ون مالتي حجها few versus a few انتاي فلين نسون كرينا مالتي few means not many or almost none زخا يبلين دارجا يبلين جن مسمتين نتكملو مسمتين نتكملو إننا نيرنا a few friends تلنا مستغطر مالتي نعمت I have few friends قرب عروخ اللوني دارجا يبلين نمبالي زيج هيدا عروخ اللوني بلالو دارجا يبلين there are few cars on the road قرب مخاينا اللواب تزرقيا يبلالو دارجا يلوان نمبالي كن few قبل كله انت تحويسا قرب بخلات زخونا اللوان نمبالي انت زي هلاقل دارجا يلين نمبال مالتي سلازي there are almost no cars دارجا مخاين يلوان مالتي افي كوهن كله سام قال نقرالو جن بزوح زي كونه مالتي أخول مالتي سلازي I have a few friends قرب عروخ اللوني I have some friends
ቁርብ ዕሩ ካለወኒ ማለት እዩ she bought a few books ቁርብ መጽሐፍ ገዚኣ እሳ ስለዚ እዚ እጂ ምስ ኣሉታ ኢና ንተሓይዞ ገለ ነገር ቁርብ ከም ዘለና few እንተኾይና ቤና ዳርጋ ይብልና a few እንተኾይና ግን ኣለኒ ግን ከዓ ቁርብ እዩ ማለት እዩ she bought some books ገለ መጽሐፍ ገዚኣ ብዙሕ እኳ ተዘይኮነ ግን እኹል እዩ ማለት እዩ ስለዚ few ንጥቀመሉ when you want to express a negative meaning ወይ ከዓ ሓደ ነገር ምስ ኣወንታ ማለት እዩ almost none ወይ ከዓ ዳርጋ ዘይብልና ማለት እዩ ንምግላጽ ንጥቀመሉ ማለት እዩ a few ክኾን ከሎ ግን ፖዚቲቭ ኣሉታዊ ገለ ነገር ኣለኒ ንምባል ማለት እዩ ንኣብነት I have a little ዲና ንብል ወይ ከዓ little ዲና ንብል a little time to finish my homework ስለዚ እኹል ጊዜ የለን ንምባል እንታይ ንብል a little ንብል ማለት እዩ I have a little ስለዚ a little ንጥቀም ማለት እዩ ብዛ ሰንተንስ ወይ ከዓ ብዛ ሙሉ ሓሳባት there are few ዲና ንብል እንታይና ክንብል ሓሲብና ወልሓደ የላ ዳርጋ ወልሓደ የለን ንምባል almost none ንምባል there are few ዲና ንብል ወይ ከዓ a few ኢና ንብል ዳርጋ ዘለዎ ንምባል ማለት እዩ there are few students in the class ወልሓደ የለን ንምባል ማለት እዩ ስለዚ few ንጥቀም ማለት እዩ I need help ስለዚ ቁርብ ሓገዝ ደልየለኹ I need some help ንምባል ሕጂ እንታይ ንብል I need a little እንተኾይና a እንተሃልያታ ፖዚቲቭ ወይ ከዓ ምስ ኣሉታ ኢና ነተሓሕዞ ምስ ዝኾነ ቁርብ ከም ዘሎ a እንተዘይሃልያ ግን ዳርጋ የለን ንምባል ስለዚ ሕጂ I need some help ወይ ከዓ I need a little help with this project ምስ assignment ወይ ከዓ ምስ ስራሕ ቁርብ ሓገዝ ደልየ ቁርብ ሓገዝ ደልየ ስለዚ a little ንጥቀም She has dash friends at her new school she has some friends ገለ ዕሩ ኣለዋ ስለዚ ቁርብ ዕሩ ኣለዋ ንምባል a few ኢና ንጥቀም ማለት ቁርብ ዕሩ ኣለዋ መሓዙት ማለት a few ንጥቀም ማለት ስለዚ በሓፂሩ ክደግሞ ክፍትነ ማለት እዩ ፍሉይነት little and few have negative meaning little and few a እንተዘይሃልዩ negative ወይ ከዓ ኣሉታ ኣወንታ ዝኾነ ትርጉም ኣለዎ ወይ ከዓ almost none ወይ ከዓ ዳርጋ ዘየለን ንምባል ንጥቀመሉ a little and a few ተኾይኑ ከዓ have a positive meaning ፖዚቲቭ ወይ ከዓ ኣሉታ ዝኾነ ትርጉም ኣለዎ but not a lot ብዙሕ ዘይኮነ ግን ቁርብ ኣለኒ ግን ከዓ ብዙሕ ኣይኮነን a little ተኾይኑ ጠቕላላ ዳርጋ የብለኒ ንምባል a little and a few ተኾይኑ ግን ቁርብ ኣለኒ ንምባል ማለት እዩ ስለዚ a little ንጥቀመሉ ከዓ ምስ uncountable ወይ ከዓ ምስ ዘይቁፀር ኣስማት ማለት እዩ like time ጊዜ ክኾን ይኽእል ገንዘብ ማይ ክኾን ይኽእል few and a few ከዓ ምስ countable እና ንጥቀመሉ ማለት እዩ ንኣብነት መጽሓፍ friends መሓዙት ዕሩኽ ማለት እዩ ካር ከዓ መጽሓፍ መኪናታት ማለት እዩ ኣሞዳታ great job today ንልማዓን ትምህርትና ወዲና ኣለና now we know how to correctly use ከመይ ጌርና በአግባቡ ክንጥቀመሉ ከም ንኽእል ሪኢና ኣለና little a little እንታይ ምዃኑ few a few remember እንታይ ክዝክሩ ይግበአኩም ከዓ little and a few ንጥቀመሉ ምስ ምንታይ almost none ወይ ከዓ ዳርጋ ዘየለ ነገር ንምባል little few ንጥቀም ገለ ነገር ኣሎ ንምባል ሳም ንምባል ከዓ a little ወይ ከዓ a few ንጥቀም ማለት a little ወይ ከዓ a few ማለት so in this lesson if this lesson was helpful is ትምህርት ሓጋዝ እንተነይሩ don't forget to subscribe ምግባር ኣይትረስዑ share ምግባር ኣይትረስዑ keep practicing ምልማድ እውን ኣይትረስዑ I will see you in the next challenge ኣብ ዝቕፅል ትምህርቲ ይራኸበና ይቐኒየለይ Day 26 past tense ናይ ሕሉፍ ጊዜ ኢና ንልማዓን ትምህርትና ክንሪኦ ብ26 መዓልቲ so ቅድሚ ግን ሰላም ክብለኩም Hello everyone ሰላም ኩላትኩም welcome back to day 26 of our English learning challenge ናብ ናይ 26 መዓልቲ ናይ English ብደውን ቋዕብታሕን መጻኹም ሳብ ሕጂ ተቐፅሉ ዘለኹም ሳይካ የመስግነኩም ምክንያቱ ብዘይ ምሕላል ተቐፅሉ ዘለኹም 26 መዓልቲ ምምጻሕኩም እንኳ ሓጎሰኩም ክብለኩም ይደሊ ኣብ መወዳእታ ከዓ ፍረፃዕርኩም ከም ትረኽቡ እርግፀኛ እየ ማለት እዩ so today we'll be learning about the past tense in English ለማዓንቲ ከመይ ጌርና past tense ኣብ English ንጥቀመሉ ክንሪኢና this tense helps us describe action that have already happened ኣብ ሕሉፍ ዘጋጠመ ነገር ወይ ከዓ ኣብ ሕሉፍ ዘጋጠመና ነገር
ንምግላጽ ኢና ንጥቀመሉ tense ወይ ከዓ እዚ tense ናይ ጊዜ ወይ ከዓ ናይ ሕሉፍ ጊዜ ማለት እዩ ሓደ ነገር ቅድሚ ሕጂ ዘጋጠመና ንምግላጽ ንጥቀመሉ ማለት እዩ so in this video we'll cover እንታይ ክንሪና ኣብዛ ቪድዮ እንተልና the simple past tense እንታይ ምዃኑ ክንሪና ብምቕጻል the past continuous tense ከዓ ክንሪና past continuous tense እንታይ ምዃኑ ኣብ መወዳእታ past perfect tense ክንሪና ማለት እዩ past perfect continuous tense ከዓ ከም መወዳእታ ተወሳኺ ማለት እዩ ስለዚ ድልዋት ተኾንኩም let's get start ንጀምር ማለት እዩ tense ማለት እንታይ ማለት እዩ ቅድሙ tense ማለት ጊዜ ማለት እዩ ጊዜ ዝገልጸልና ማለት እዩ ሓደ ነገር ኣብ ከመይ ጊዜ ኣጋጢሙ ኣብ ሕሉፍ ድዩ ኣብ መጻኢ ድዩ ኣብ ህሉ ዘጋጥም ዘሎ ዝገልጸልና tense ይባሃል tense refers to a time ንጊዜ ወይ ከዓ ሓደ action ማስ ከም ዘጋጠመ ዝነግረና tense ይባሃል ማለት እዩ there are three main types of tense ሰለስተ ዓይነት ኣለውና ማለት እዩ past tense ናይ ሕሉፍ ጊዜ ኣለና action happened before ናይ ሕሉፍ ጊዜ ቅድሚው ዘጋጠመ ነገር ንምግላጽ ማለት እዩ ኤግዛምፕል ናምነት simple continuous አለ simple past አለ continuous past አለ simple past አለ continuous past አለ perfect past አለ perfect continuous past ውን አለ ማለት እዩ እዚኦም past tense ይባሃሉ ማለት እዩ በመቀጠል present ዝባልካ present tense ዝባልካ ናይ ሁሉ ጊዜ ማለት ናይ ሁሉ ጊዜ ዝገልጸልና ማለት እዩ action happen now ኣብዚ ሕጂ ጊዜ ዘጋጥመና ዘሎ ነገር ማለት እዩ ስለዚ ናብነት simple present tense አሎ continuous present tense አሎ perfect present tense አሎ perfect continuous አሎ ማለት እዩ ስለዚ እዚኦም ማለት ናይ መወዳእታ future tense ካ ናይ መጻኢ ጊዜ ዝነግረና ማለት action will happen in the future ወይ ከዓ መጻኢ ዘጋጥም ዝነግረና ማለት እዩ ናብነት ምንታይ ኣሎ simple features ዝባላሉ ናይ መጻኢ continuous feature ኣብ መጻኢ ኮይኑ ዝቕጽላሉ perfect features ዝባላሉ perfect continuous features ዝባላሉ ማለት እዚኦም ክንሪና ሓደ በሓደ ክንሪኦም ኢና እዚኦም ማለት እዩ so ናይ መጀመርያ the simple past tense ኢና ክንሪ መጀመርያ ማለት እዩ so simple past tense እንታይ ማለት እዩ simple past tense ማለት the simple past tense describes action that happened and were completed in the past ሓደ ነገር ኣብ ሕሉፍ ዘጋጠመና ነገር ንምግላጽ እንጥቀመሉ simple past tense ይባሃል ማለት እዩ simple past tense ይባሃል so ሓደ ነገር ኣብ ሕሉፍ ዘጋጠመና ነገር ንምግላጽ simple past tense ንጥቀም ማለት እዩ ብዛዕባ ኣብ ዝሓለፈ ዝተፈጸመ ይገልጽ ማለት simple past tense to form the simple past tense for regular verb add ed ስለዚ past tense ወይ ከዓ ናይ ሕሉፍ ነገር ንምግላጽ ed ንጥቀም መብዛሕትኡ ጊዜ ማለት እዩ ንኣብነት walk እንተነይሩ walked ይኾን ማለት ed ምስ ወሳና walked ይኾን irregular verb have unique forms irregular ዝበሃሉ ግን ንኣብነት go ናብ went ይቕየር ማለት እዚኦም ከነጽንዑ ኢና ዘለና እምበር ክንፈልጦም ኣይንኽእልና ማለት እዩ ንኣብነት I visited my friend yesterday እቲ ማለት ንዓርከይ በፂሐዮ ይብል ኣለኹ ማለት ስለዚ visit ዝነበረት visit ed ወሲኸላ visited ኮይና ማለት እዩ she ate dinner last night ንሳ እቲ ማለት ምሸት ድራር በሊዓ ስለዚ ate ትብል ዘላ eat ዝነበረት ናብ ate ተቐይራ ማለት እዩ ናይ ሕሉፍ ንሳ በሊዓ ንምባል ማለት እዩ past continuous tense ዝበሃል ከዓ past continuous describe that action were ongoing at a specific time in the past ኣብ ሕሉፍ ኮይኑ ንነዊሕ ጊዜ ዝጓዓዝ ነበረ ግን ከዓ መንጎ ዝተቋረጸ ነገር ንምግላጽ past continuous ንጥቀም ኣብ ሕሉፍ ኮይኑ ንነዊሕ ጊዜ ዝቐጸለ ማለት እዩ ሓደ ነገር ንኣብነት ፎርም ንምግባር ከዓ ንጥቀመሉ ነገር እንታይ was or was ወይ ከዓ were ኢልና ሽዑ verb ending in ing verb ing ንውስኽ ማለት እዩ ንኣብነት ምስ ንርኢ I was walking I was ተጠቂምና ማለት እዩ walking ing to school when it started to rain ኣብ ሕሉፍ ኮይኑ እቲ ዝናብ ክዘንብ ምስ ጀመረ ናብ ቤት ትምህርቲ ይኸይድ ነይረ ዝናብ ክዘንብ ምስ ጀመረ ናብ ቤት ትምህርቲ ይኸይድ ነይረ ይብል ኣሎ ስለዚ ኣብ ሕሉፍ ኮይኑ ግን ከዓ ንነዊሕ ጊዜ ዘጋጠመ ነገር ንምግላጽ past continuous tense ተጠቂመ ማለት እዩ they were playing football ንሶም ኩዕሶ ይጻወቱ ነይሮም ስለዚ ኣብ ሕሉፍ እዩ ግን ከዓ ትምጽዋት ስለ ዝቕጽል ዝነበረ ክሳብ
መጽናዕት ዝጅምር they were playing football while I was studying ኣነ እንዳጽናዕኩ ከለዉ እሶም ኩዕሶ ይጻወቱ ነይሮም ይብላሉ ስለዚ እንታይ ይገልጽ ኣለኹ ሓደ ነገር ኣብ ሕሉፍ ነዊሕ ግዜ ዘጋጠመ ማለት እዩ ኣነ እንዳጽናዕኩ ንሶም ኩዕሶ ይጻወቱ ነይሮም ትምጽዋት ይቕጽል ነይሩ ግን ከዓ ኣብ ሕሉፍ እዩ ማለት እዩ ስለዚ እንታይ ዘርእየና እንተልና ሓደ ነገር ፕሮግረስ ዘሎ ነገር ምዃኑ ወይ ከዓ ነዊሕ ግዜ ዝቐጸለ ከም ዝኾነ at a particular time ብዝተፈለየ ግዜ ማለት እዩ the past perfect tense ከምንታይ እንጥቀመሉ እንተልና past perfect tense ንምንታይ እንጥቀመሉ እንተልና the past perfect tense describe an action that was completely before another action in the past ኣብ ሕሉፍ ዘጋጠመ ሓደ ነገር ንምግላጽ ማለት እዩ ግን ከዓ ኣብ ሕሉፍ ዝተወደአ ማለት እዩ completed before another action in the past ቅድሚ ሓደ ነገር ምፍጻሙ ዝተወደአ ነገር ማለት ሓደ ነገር ኣብ ሕሉፍ ኣጋጢሙ እንተነይሩ ቅድሙ ዘጋጠመ ነገር past perfect tense ኢልና ንጽውዕ ማለት ኣብ ሕሉፍ ቅድሚ ሕሉፍ ዘጋጠመ ኣብ ሕሉፍ ኮይኑስ ቅድሚ ሕሉፍ ዘጋጠመ ነገር ንምግላጽ past perfect tense ንጥቀም ማለት እንታይ ንጥቀም had plus past participle ማለት had plus past participle ንጥቀም I had finished my homework ዕዮ ገዛይ ወዲአዮ ነይረ before the movie starts ስለዚ እታ ቅድሚታ ፊልም ውድኣ ይብላ ምጅማራ ይብላሉ ስለዚ ቀዲማ ዝተጀመረት ታ ፊልም እያ I mean ቀዲሙ ዕዮ ገዝኡ ምውዳው እዩ ዝገልጸልና ዘሎ ማለት እዩ ድሓር ታ ፊልም ጀሚራ ማለት ስለዚ ቅድሚ ታ ፊልም ምጅማራ ዕዮ ገዝኡ ወዲኡ ስለዚ ታ ፊልሙን ኦሬዲ ተጀሚራ እያ ስለዚ ቅድሚ ሕሉፍ ዝነበረ ሕሉፍ ማለት እዩ ንምግላጽ past perfect tense ንጥቀም ቅድሚ እታ ፊልም ምጅማራ ዕዮ ገዛይ ወዲአዮ ነይረ ይብላሉ ማለት እዩ she had left when I arrived at the party እሳ ነበረትን ኣነ ብቲ ፓርቲ ክበጽሕ ከለኹ ስለዚ ቀዲሙ እሳ ከም ቅድሚ እሳ ምኻዳ ወይ ከዓ ካብቲ ፓርቲ ምውጻኣ ቀዲሙ ኣክሽን ዝተፈጸመ እዩ when I arrived at the party ድሓር ግን ንሳ ቀዲማ ወጽኣ ማለት ሽዑ ምስ በጽሐው ግን ዘየላ ጸኒሓ ቀዲማ ስለ ዝወጽት ማለት እዩ ስለዚ ኣይና ይቀድም እሳ ምኻዳ ማለት እዩ ኣብቲ ፓርቲ ምስ በጽሐው ካው ወጽኣ ነይራ ማለት እዩ ኦሬዲ ወጽኣ ነይራ ካብቲ ፓርቲ ማለት ኣይነበረትን past perfect continuous tense ከምንታይና እንጥቀመሉ እንተልና the past perfect continuous tense describes an action that was ongoing up until another action in the past ሓደ ነገር ክሳብ ሓደ ነገር ዘጋጥም ዝቕጽል ዝነበረ ኣብ ሕሉፍ ኮይኑ ሓደ ነገር ክሳብ ዘጋጥም ዝቕጽል ዝነበረ ንምግላጽ past perfect continuous tense ንጥቀም ንነዊሕ ግዜ ዘጋጥም ዝነበረ ክሳብ ካልእ ነገር ዝፍጠር ኣብ ሕሉፍ ማለት እዩ ንነዊሕ ግዜ የጋጥም ነይሩ ክሳብ ሓደ ነገር ወይ ከዓ ካልእ ነገር ዝፍጠር ኣብ ሕሉፍ ማለት ንኣብነት had been plus verb ing ንጥቀም example ምስሪ I had been studying for 2 hours when she called ስለዚ ክሳብ ሳት ድውል የጽንዕ ነይሩ ስለዚ I have been studying የጽንዕ ነይረ ንኽልተ ሰዓት ዝኣክል የጽንዕ ነይረ ክሳብ ሳት ድውል ማለት እዩ ንኽልተ ሰዓት የጽንዕ ነይረ ንሳ ምስ ደወለት ግን ኣቋሪፀዮ ማለት እዩ ስለዚ they had been traveling before they settled down ይጓዓዙ ነይሮም ቅድሚ ምዕራፎም እሶም ይጓዓዙ ነይሮም ስለዚ ቅድሚ ምዕራፎም እሶም ንነዊሕ ግዜ ይጓዓዙ ነይሮም ማለት እዩ ቅድሚ ምቃሞም ወይ ከዓ ቅድሚ ምቃሞም ይጓዓዙ ነይሮም ቅድሚ ምዕራፎም ወይ ከዓ ቅድሚ ምዕራፎም እንታይ ይገብሩ ነይሮም ይጓዓዙ ነይሮም ማለት እዩ conclusion that's it for today ናይሎ ማዕን ትምህርትና እዚ መስል ቁሩብ دخيمة سلزوعك قلت في لكم خوني خيل جنب حفشة ترداكم تهالو دقيمو صرح لكم خيلي we covered entire رينا بز فيديو simple past tense for completed action بزعبا simple past tense رينا لنا common past continuous tense كم تقبلو past perfect tense رينا لنا past perfect continuous tense سلازي زيوم 4 يوم رينا لنا keep practicing this tense to become more confident in describing past events سلازي اليوم نمجلس كاني من لما دا يترسعوا if you found this lesson helpful مهار زخونة تمرت ترخيكم مها سبسكرايب مقبار يترسعوا شير مقبارونا يترسعوا أبزغط الفيديو الرقمنا يعني Day 27 present tense ناهلو بيزي كرموغن سلامتا
Hello everyone, salam كلاتكم. Welcome back to day 27. نمنا 27 معلتنا English بدونكم عبد الحان مساكم. Today we will be learning لما عندها نمهارنا بزعبة present tense in English. Present tense انتهي مخانو بإنجليش كنرئينا. And this is used to talk about actions that are happening now. أبز حجي زقات مننا زلو ويكا أبهلو زقات مننا زلو نمجلاس نتكملو ويكا مبسحتو جيزي نقبرو نقرات نمجلاس نتكملو عينت ناقيزي إيو مالتي. لذي we'll cover انتاينا نشوفنا بزا فيديو the simple present tense انتاي مخانو the present continuous tense انتاي مخانو the present perfect tense انتاي مخانو أموداتها present perfect continuous tense كنرينا مالتي. So let's dive into it. نجمع tense time مالتي مجمع جيزي مالتي. Tense refers to the time of an action or event. حدا نجر ما أسكم زكات أما نقل سألو ويكاني حدا نجر أب كمي جيزي أب حلوف ديو أب هلو ديو يا أما سائديو زكات مزلون مكلاس tense جيزي بحال مالتي. There are three main types of tense. ثلاثة عينة tense كم زلو قلسنا نيرنا past tense ناي حلوف tense ناي حلوف جيزي مالتي action happen before قدم حجي زكاتما ويكا أب حلوف زكاتما نمكلاس. example نابنا simple past هالو continuous past هالو perfect continuous زيوم رينا منيرنا بزحلف الفيديو كديس يوم على بزعبا past simple past continuous past perfect continuous بصفح زوالة تزاري بلوخو أبز حلف فيديو سلازي أو هيدكم كتريوه يمرت. present tense كان يلو معن تمرتناي present tense ناي هلو جيزي action happening now أبز حج جيزي زقات مزول action نمقلات present tense نتكام بالتي. so example مثل نرئي simple present simple continuous simple perfect continuous بحالالو مالتي حدا بحدا زيون كنرئي من هاج ناي feature كام مسأ فيديو نرئيو ناي مسأ جيزي action will happen in the future ويكا أم مسأ زقات منا مالتي ناي تنبيت جيزي مالتي نابنس simple features بحالالو simple feature continuous بحالالو perfect continuous بحالالو perfect continuous feature perfect continuous بحالالو مالتي. لذي حدا بحدا خنريو منا بزوت الفيديو زيوكا نايلو متمرتنا قن بزعبا simple present tense انتاي مخانو هنرينا لو معانتي. So let's get into it. The simple present tense describes regular or habitual actions and general truths. زعما منتاي زردنا انتلنا regular ويكا كون عزوخنا habitual actions تدقاقا من نقابرو action and general truths حقتاتك نمقلات تاينتكم نايلو كيسي نتكم مالتي simple present tense. سروع ويلمود زلو تقبارت حافشة وحقتات نمقلات نتكملو مالتي. To form the simple present tense نمقلات كانتاي نتكم use the base verb of the form verb for the most subjects. بكا خمزة اللوينة نتكملو مالتي. I walk نبل مالتي I walk to school انتايلا نابيت مرتي بإقري يخيد انتايلا هجي معالتا وزقبرو نقراتي مزحتي جيزي زقبرو نقرات سلازوخونا I walk to school مالتي I walk to school. example they play football نساتهم كعسو يتصاوتو مبزحتي جيزي يتصاوتو مالتي simple present انتاي بلنا له حدا نقر بترقاقا من قبرو نقر نمقلات مالتي نتكملو تاي بحال simple present يبال. سلازي نساتهم كعسو يتصاوتو ماسيم يتصاوتو مبزحتي جيزي درقا كل جيزي مالتي. سلازي ترقاقامي تقبار مخاني قلسلنا مالتي. add s or es for he she it she it نتعلم كاني es ويكا es نتكم مالتي نابنت she walks نبل مالتي أنتوي I walk يلنا نيرنا جيجن he she it نتخوينو es نوصف مالتي مودات she walks to school نسانا بتمرتي تخيد مالتي. example he plays football he سلز اللامبر I تدخون نيرا played رايمس بلنا نيرنا جيجن he سلز خوني he she it نتاي وصلو es ويكا es يوصلو مالتي. he plays football نسوخ عسو أقري تعود. the sun rises in the east حجيخا general truth ويكا حفشا حق زخون المنقر نتكمل لينا. The
the sun rises in the east ፀሓይ ብምብራቕ ትበርቕ እንተይለ حق كل جزء زي كير نجار لازم كل جزء زي كير حق من مزرعة simple present tense نتكملتيو the sun rises in the east ፀሐይ ብምብራቕ ትበርቕ she reads a book every morning ንሳ መብዛሕትኡ ምሸት መጽሐፍ ተንብብ ንሳ ምሸት መጽሐፍ ተንብብ ማለት እንታይ ተደጋጋሚ ትገብሩላ ማለት እዩ ስለዚህ simple present tense በሓፈሻ ንምንታይ እንጥቀመሉ እንተልና ሓደ general truth ብዛዕባ ፍሉጥ ሓቅ ዝኾነ ነገር ዘይከሓድ ንምዝራብ ካልኣይ ከዓ መብዛሕትኡ ግዜ እንደጋግሞ ነገር ወይ ከዓ እንደጋግሞ ነገር ንምዝራብ simple present tense እንጥቀም ማለት እዩ ንሳ ምሸት መጽሐፍ ተንብብ ንሳ ምሸት መጽሐፍ ተንብብ ንሳ ምሸት መጽሐፍ ተንብብ ኦኬ እጅኻ present continuous tense ኢና ክንርኢ describes action that are happening right now ኣብዚ ሕጂ ግዜ ዘጋጥም ዘሎ action ንምዝራብ ከዓ present continuous tense ኣብዚ ሕጂ ግዜ ኮይኑ ግን ከዓ ዝቕጽል ዘሎ ማለት እዩ ኣብዚ ሕጂ ግዜ ዘጋጥም ዘሎ ኮይኑ ግን ከዓ እንዳቐጸለ ማለት እዩ to form the present continuous tense ንዑ ንምቋንቋ እንታይ ንጥቀም am ወይ ከዓ is are ኢልና verb ing ንውስኽ am I እንተልና I am ንብል he እንተልና he is ንብል you እንተልና you are ንብል they እንተልና they are ንብል ስለዚህ ምስኡ እዩ ዝኸይድ እዚኦም ኣብ ነናቶም ኢና ንጥቀመሉ ማለት ሽዑ ሶም ዝተጠቀምና I am ምስ በልና I am ኢልና ምስ ወደና ing ንውስኸላ እንታ ናትና verb ንጥቀማ ብኤግዛምፕል ክንሪኦ ከለና ቀሊል እዩ ማለት እዩ I am studying for my exam I ኢልና ምሾ am ዛ ing ኻ ንስታዲ ኻ ing ወሲኽናላ ማለት ስለዚህ I am studying for my exam ኣነ ንፈተና የጽንዕ ኣለኹ ስለዚህ ኣብ ህሉ ግዜ ኮይኑ ዝቕጽል ዘሎ ነገር ንምግላጽ present continuous ንጥቀም ማለት present continuous tense I am studying for my exam ኣነ ንፈተና የጽንዕ ኣለኹ ማለት እዩ ንምንታይ ዘርኤና ሓደ ነገር ኣብ ህሉ ኮይኑ ግን ከዓ ዝቕጽል ዘሎ ነገር ምዃኑ ንምግላጽ ማለት እዩ she is watching TV she is እዚኻ is ተጠቅምን I am ኢና ንብል she is she ኻ is ይወስድ ማለት እዩ he she it is ይወስድ I ካ am ይወስድ you and they ካ ታይወስዱ are ይወስዱ ማለት ስለዚህ she is watching TV ንሳ ቴሌቪዥን ትርኢ ኣላ ኣብዚ ሕጂ ግዜ ትርኢ ዘላ ግን ከዓ ይቕጽል ኣሎ ትምርኣያ ማለት እዩ ስለዚህ present continuous tense ቀንዲ ዕላምኡ ንምንታይ ንምግላጽ እዩ ሓደ ነገር ኣብ ህሉ ኮይኑ ዝቕጽል ዘሎ ነገር ንምግላጽ ማለት እዩ they are playing soccer ንሳቶም they ኢልና ምሾ are ሕጂ ትርኢ ኣለኹም she እንተልና is ኢና ንብል I እንተልና am ኢና ንብል they እንተልና are ኢና ንብል they are playing soccer ንሳቶም ኩዕሶ ይጻወቱ ኣለዉ ስለዚህ distance ወይ ከዓ እዚ ግዜ እንታይ ዝነግረና እንተልና action that an action is currently in progress ኣብ ግዜ ሓደ action ወይ ከዓ ተግባር ኣብዚ ሕጂ ግዜ ዘጋጥም ዘሎ ኮይኑ ከምኡን ዝቕጽል ዘሎ ንምግላጽ ኢና ንጥቀመሉ ማለት እዩ ሳልሲት ከዓ present perfect tense ከዓ ንምንታይ ኢና ንጥቀመላ እንተልና describes an action that started in the past ኣብ ሕሉፍ ዘጋጠመ ኮይኑ and have an effect in the present or have just been completed ኣብ ሕሉፍ ኣጋጢሙሎ ግን ከዓ ንትህሉ ተጽዕኖ ዘለዎ ኣብ ህሉ ከዓ ዝኾነ ተጽዕኖ ወይ ከዓ ዝኾነ ነገር ዘለዎ ማለት እዩ ንኣብነት ንርአ ኣብ ሕሉፍ ዝተጀመረ ግን ከዓ ኣብ ህሉ ተጽዕኖ ዘለዎ ኢለምሾ ስለዚህ ብኸመይ ከምኡ ክኸውን ክኢሉ ክንርኢ ኢና ንጥቀመሉ ፎርም ኻ have ወይ ከዓ has plus past participle of the verb have has ማእስ ንጥቀመሎም ዘይትፈልጡኹም ቀዲመ ሰራሕኮ ቪድዮ ኣሎ ስለ ብዛዕባ have has ማለት እዩ ኣክልቲኦም ዘሎ ፍሉይነት እሱ ክትምልከቱ ትኽእሉ ኢኹም ኦኬ ኤግዛምፕል ምስ ንርኢ ኻ I have finished my homework እዮ ገዛይ ወዲአዮ ኣለኹ ስለዚህ እቲ ኣክሽን ቀዲሙ እዩ ተወዲኡ እዮ ገዛይ ምውዳይ ቀዲመ ይወዲኡ ነቲ ኣብ ህሉ ዘሎ ግዜ ግን ተጽዕኖ ኣለዎ ክንብል ከለና እንታይ ማለት እዩ ኣብ ህሉ ኦሬዲ ተወዲኡ እዮ ገዛ ኣብዚ ሕጂ ግዜ እውን ተወዲኡሎ ማለት እዩ ንኣብነት ሓደ ሰብ ምሳሕ ብላ እንተልኒ
مساحة يبلع اللخو انتي مالتي سلز بلعكو يبلعني مالتي أبهلو حجي تسعنو له مالتي لذي I have finished my homework بلنا قالوا إيو جزاي ودي إيو اللخو ما أسي ودي إيو أبحلو في ودي إيو قنا أبز حجي جزاون ودي إيو اللخو مالتي سلزي present perfect tense من تاين تكملو أبحلو في جزي زغبرنا ينقر كن كأ أبهلو كأ تسعنو زلو نمقلاس مالتي سلزي I have finished my homework إيو جزاي ودي إيو اللخو still ودي إيو اللخو سلزي إذا عينت tense كأنتا يقبرلنا it connects past action حلف action مس منتاي يرخبنا مس present moment ويكا تزحالف ناي جيزي مس هلو زخون جيزي يرخبنا إيو جزاي ودي إيو اللخو سافجي ودي إيو اللخو اللخو كن بالكلنا أبهلو مودة أنا كن أبحلو في مالتي already كلا جيزي مسرح يقبأن مالتي كلا جيزي صرح يقبأن مهنيات سريحية وسلس اللخو مالتي she has lived here for 5 years she has lived here for 5 years نسان حمش عمد أبز تقميت الله still she is living حجون تنبر الله مالتي they have seen that movie before إذا فيلم مقد محجري أمه له نساتهم نذا فيلم مقد محجري أمه الله ريكم حجي قد محج انت ري أمه حجي مرأي هاي اليوم من حجي حدث إذا فيلم ريكم ما رنتلو وينكم بمهنياتو قد محج سلاز رأيوا أب حج زلو جيزي انتهى اللوا إفكت ويكا تسعنو اللوا مالتيو لذي حد حلف مس اللو زخونة جيزي يرخبنا اللوا مالتيو نايمو داتها present perfect continuous tense present perfect continuous كان منتهينا نتكملو describes action that start in the past had action أب حلف زكاة مخوينو and are still continuing or have just finished when an emphasis on duration أبحلف زكاة مخوين قنا بزح الجيزي ها زغط زلو مالتي ويكا نقرب جيزي زغط زنابرا أبلو مالتي أبحلف جيزي جميرو قنك أخسر زغط زلو ويكا زود زلو مالتي فورم خانتين تكم have has been verb ending with ing مالتي have ويكا has been تتقيمنا have been ويكا has been يلنا شو ing نوسخ مالتي example نرى I have been studying for 2 hours I have been studying for 2 hours نخل 9 زاكل يتصنع النيرة سلازي أبهلو جيزيو يتصنع نيرة جن أبزح جيزي استقرت مالتي أبزح جيزي I have been studying for 2 hours نخل 9 زهون يتصنع نيرة حدا نجر أبحلو في كوينو زقات ويكا نوبيح جيزي زغط لنبرة جنكا أبهلو زقوارت أنجر مالتي I have been studying for 2 hours نخل 9 زاكل يتصنع نيرة مالتي لذي أبحلو في يتصنع نيرة أبهلو كا قتيلة جنكا أقوارت إيه مالتي نابنت يتصنع نيرة حدا سمت انتيلو كساب حجو كي يتصنع زلوخون تيلي حجي بpresent perfect continuous tense يردو لكم مالتي سلازي this tense highlights انتا يستعملنا this tense ها ongoing nature or duration of an action حدا نجر أبهلو كوينو زغط النبرة أمون جوجن ستوارتسا نمجلاس مالتي she has been working at the company since 2015 she has been working at the company since 2015 كاب قلتش عشران حموشن عسرت حموشن جميرة ويكات حيزة أبتو خبانيات تسرح على مالتي ما أسيا جميراتو أبحلو أبز حج جزيون تسرح على يغطسل على بز حج جزي مالتي ننوح جزي يغطسل على we don't know أبز حج جزي تسرح تقولون ليا أي تقولون جن كتقولون تقيلة since كاب قلتش عشران حموشن جميرة أبز خبانيات تسرح على مثلنا تسرح على ستيل مالتي سلازي أبحلو في قاتمو نوبح جيزي أبحلو في جميرو حساب حجي يغطسل على حساب اللو مالتي they have been playing tennis all afternoon مولو دحر قطري تنسي تصاوتو نبرو ويكا تصاوتو نيرو نبرو خنبل كلنا حجي أبحلو زغونة تسعنو اللو مالتي نهلو أبحلو زغطسل اللو كاب afternoon ويكا خاب قطري جميرون مولو قطري ستتصاوتو ينغرنا له مالتي سلازي مولو قطري مولو دحر قطري تنسي تصاوتو نبرو so that's it for today's lesson نالو مع انت تمرتنا نزي مسل بزعبا present tense مالتي we covered انتين تارينا simple present tense for regular actions and general truths رينا لنا
present continuous tense for action happening now. Simple present tense regular action ወይ ካብ ተደጋጋሚ ንገብሩን ከምኡን ሓቅታት ንምግላጽ ጥሪና ኣለና። present continuous tense ካ action happening now ኣብዚ ሕጂ ዘጋጥም ዘሎ action ንምግላጽ ጥሪና ከምኡን present perfect tense ካ ንምንታይ ሪና action with present effect or recent completion ኣብ ሕጂ ዘሎ ተጽዕኖ ንምግላጽ ኢና ማለት present perfect tense. present perfect continuous tense ካ for ongoing action and duration ኣብዚ ሕጂ ኮይኑ ነዊሕ ግዜ እንዳቀጸለ ነበረን ዝቅጽል ዘሎ ነገር ንምግላጽ present perfect continuous tense ከም ንጥቀም ሪና ማለት እዩ። ስለዚ ቀልጢፎኩም እንተኮይነ slow down ክትገብርዎ ትኽእሉ ኢኹም ኣብ ናይ YouTube setting ኣትኹም ተዘይ ኮይኑ ከዓ ጠጠው እንዳበልኩም ክትሪእዎ ትኽእሉ ኢኹም። keep practicing these tenses to improve your ability to talk about the present. ስለዚ ምልማድ ኣይትረስዑም ብምሕር ምልማድ ብብዝሒ ምልማድ እዩ እቲ ለውጢ ዝመጽእ if you find this lesson helpful መሃሪ ዝኾነ ትምህርቲ ተረኺብኩም ሞኻ don't forget to subscribe ምግባር ኣይትረስዑ share ምግባሩን ኣይትረስዑ ማለት እዩ ይቕኒለይ Day 28 feature tense ናይ ሎማዓንቲ ትምህርትና ኸ feature tense ናይ መጻኢ ጊዜ ማለት እዩ ናይ መጻኢ ጊዜ ኢና ክንርኢ ሎሚ So feature tense እንታይ ምዃኑ ክንርኢና ናይ መጻኢ ጊዜ እዩ So before that introduction hello everyone ሰላም ኩላስኩም welcome back to day 28 of our English learning challenge ናብ ናይ English ብድሆንኩ ዓብድሓን መጻኹም today ሎማዓንቲ we are going to learn about the feature tense in English feature tense ኣብ English እንታይ ምዃኑ ክንርኢና ሎሚ This tense is used to talk about actions or events that will happen in the future. Tai ነግረና እንተልና ዚ feature tense ወይ ከዓ ዚ ዓይነት ናይ ጊዜ እንታይ ነግረና ሓደ ነገር ኣብ መጻኢ ከም ዝፍጸም ንምግላጽ እዩ ማለት እዩ። So in this video ወይ ከዓ ኣብዛ ቪዲዮ we will cover እንታይ ክንርኢና simple feature tense እንታይ ምዃኑ feature continuous tense, feature perfect tense and feature perfect continuous tense እንታይ ምዃኑ ክንርኢና Let's get started. So, tense እንታይ ማለት ይቀድሙ Tense refers to the time of an action or event. There are three main types of tense ኢልና ነርና እዚ ኣብዚ ሓለፈ ሪኢና ኢና tense ማለት ሓደ ነገር ብዛዕባ ጊዜ ወይ ከዓ ሓደ ነገር ማእስ ከም ዘጋጠመ ዝገልጸልና እዩ ኢልና ነርና ስለዚ there are three main types of tense ሰለስተ ዓይነት ናይ tense ዓይነት አለው ኢልና ነርና ማለት እዩ so The first one is past tense. ናይ መጀመርያ ናይ ሕሉፍ ጊዜ action happened before. ሓደ action ቅድም ኢሉ ዘጋጠመ እንትኾይኑ እንታይ ንብሎ past tense. ንኣብነት simple past tense, continuous past tense, perfect past tense, perfect continuous tense ንብል. So present tense ክንብል ከለና ናይ ሕሉፍ ጊዜ action happening now ኣብዚ ሕጂ ጊዜ ዘጋጥም ዘሎ action ንምግላጽ ካ present tense ንብል. Example simple present, simple continuous, simple perfect continuous. ብዛዕባ እዚኦም ክልቲኦም ኣብዚ ሓለፈ ቪድዮ ሰሪሕ ኣለኹ ክልተ ፓርት ኣዋሲኹም ክትረኽብዎም ትኽእሉ ኢኹም ናይ ሎማዓንቲ ትምህርትና ግን feature tense ናይ መጻኢ ጊዜ action will happen action that happen in the future ወይ ከዓ መጻኢ ዘጋጥም ነገር ንምግላጽ እንጥቀመሉ simple feature ዝበሃል ኣሎ feature continuous feature perfect feature perfect continuous ማለት እዩ እዚኦም ሓደ በሓደ ክንሪኦም ኢና ሎሚ ማለት እዩ so simple feature tense ማለት እዩ simple feature tense is used to describe action that will happen in the future ኣብ መጻኢ ዘጋጥም action ንምግላጽ simple feature tense ንጥቀም ማለት እዩ form ካ ክንጥቀም ከለና will plus base form of the verb will ኢና ንጥቀም ማለት will I will ንብል he will she will ኢልና ንጅምር ማለት እዩ example ምስ ንርኢ I will go to the store tomorrow. I will go to the store tomorrow ይብላሉ ጽባሕ ናብ ድኳን ክኸይድ እየ ጽባሕ ናብ ድኳን ክኸይድ እየ ስለዚ ኣብ መጻኢ ዝገብሮ ነገር ይገልጽ ኣለኹ ማለት እዩ She will visit her parents next week ክብል ከለኹ ዝቕጽል ሰሙን ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ዝቕጽል ሰሙን ንወለዳ ክትበጽሖም እያ ይብል ኣለኹ They will play football this evening. ሎም ምሸት ኩዕሶ ክጻወቱ እዮም ሎም ምሸት ኩዕሶ ክጻወቱ እዮም እዚ እንታይ ነግረና ኣሎ ሓደ ነገር ኣብ መጻኢ ከም ዘጋጥም ማለት እዩ They will play football this evening. ሎም ምሸት ኩዕሶ ክጻወቱ እዮም So you can also use going to for planned action. እቲ ኣብ መጻኢ ዘጋጥም ነገር ካብ planned ወይ ከዓ ዝተወጠነ እንትኾይኑ እንታይ ንጥቀም going to ንጥቀም ማለት እዩ going to
I'm going to ኢልና ንጅምር ማለት I'm going to ዝወጠናዮ እንተኾይኑ I'm going to travel next week ኣብዚ ቅፅል ወርሒ ክዛወር እየ I'm going to travel next week next month ኣብዚ ቅፅል ወርሒ ክዛወር እየ They are going to start a new project soon ድሕሪ ሓፂር እዋን ሓድሽ ፕሮጀክት ክጅምሩ እዮም ድሕሪ ሓፂር እዋን ሓድሽ ፕሮጀክት ክጅምሩ እዮም ይብል ኣለኹ ማለት እዩ ስለዚ going to ها planned ወይ ከዓ ዝወጠናዮ እንተኾይኑ going to ንጥቀም ማለት እዩ future continuous tense ክኾን ከሎ ከዓ ኣብ መጻእ ኮይኑ ግን ከዓ ዝቕፅል ማለት እዩ is used to describe action that will happen or ongoing at a specific time in the future ኣብ መጻኢ ንዝቕፅል ነገር ንምግላጽ future continuous tense ንጥቀም ማለት እዩ will be ንጥቀም will be plus ing ንጥቀም ማለት እዩ ፎርም ኻ ንኣብነት ንርአ I will be studies ነበረት ing ወሲኽናላ studying ኮይና ማለት እዩ ስለዚ I will be studying ኮይና at 8 p.m. tonight ሎም ምሸት ሰዓት 8 ናይ ምሸት እንዳጽናዕኩ እየ ይብላሉ ማለት ስለዚ ኣብ መጻእ ኮይኑ ዝቕፅል ነገር ንምግላጽ future continuous tense ንጥቀም she will be working on her project all day tomorrow ጽባሕ ሙሉ መዓልቲ ኣብ ፕሮጀክታ እንዳሰርሐት ክትውዕል እያ ማለት እዩ ስለዚ she will be ኢልና ተጠቂምና work ዝነበረት ካብ working ing ወሲኽና ኣብዚኣ ማለት እዩ ስለዚ future continuous tense ሓደ ነገር ኣብ መጻእ ኮይኑ ግን ከዓ ንነዊሕ ግዜ ዝቕፅል ተኾይኑ ንጥቀመሉ ማለት እዩ they will be traveling to Paris next month ኣብ ዝቕፅል ወርሒ ናብ ፓሪስ እንዳተጓዓዙ እዮም ስለዚ ኣብ ዝቕፅል ወርሒ ናብ ፓሪስ እንዳተጓዓዙ እዮም ኣብ መጻእ ኮይኑ ግን ከዓ ዝቕፅል ኣክሽን ንምግላጽ future continuous tense ተመራጺ ይኸውን ማለት እዩ ስለዚ use this tense to show that an action will be in progress at a certain time እዚ ንጥቀመሉ ዓይነት ናይ ግዜ ከዓ ሓደ ኣክሽን ኣብ መጻኢ ከም ዝቕፅል ንምግላጽ ንጥቀመሉ ማለት እዩ ስለዚ ንስኹምን ከምኡ ዓይነት ዘረባ ክትዛረቡ ምስ ትደልዩ እዚ ዓይነት ቴንስ ክትጥቀሙ ይግበአኩም ወይ ከዓ ትኽእሉ ኢኹም future perfect tense kan ምንታይ ንጥቀመሉ እንተልና future perfect tense ከዓ describes an action that will be completed before a specific time in the future ኣብ መጻኢ ዝፍጸም ነገር ቅድሚ ፍሉጥ ግዜ ማለት እዩ ሓደ ነገር ቅድሚ ምግጣሙ ቅድሙ ዝፍጸም ነገር ኣብ መጻኢ ግን ንምግላጽ እንታይ ንጥቀም future perfect tense ንጥቀም ማለት እዩ example ክንሪና okay to form the future perfect tense use will have plus past participle of the verb ንኣብነት I will have finished my homework by the time you arrive ኣብ እትመጸሉ እዋን ዕዮ ገዛ ወዲእዮ ኣለኹ ስለዚ እሱ ምጽእ ክብል ከሎ እቲ ዕዮ ገዛ ውዱእ ከም ዝጸንሖ ማለት እዩ ግን ከዓ ኣብ መጻኢ ማለት እዩ ስለዚ እንታይ ንጥቀም I will have finished my homework by the time you arrive ኣብ እትመጸሉ እዋን ዕዮ ገዛ ወዲእዮ ኣለኹ she will have left by the end of the day ንሳ ኣብ መወዳእታ ናይ ዘመዓልቲ ከይዳላ ኣብታ ናይ መወዳእታ መዓልቲ ብፅሕ ምስ በለት ክትከይድ እያ ማለት እዩ ኣብ መጻኢ ግን ከዓ ቅድሚ ሓደ ነገር ኣብ መጻኢ ምፍጻሙ እዚ ነገር ከጋጥም ይኽእል ማለት ስለዚ ንምንታይ ንጥቀመሉ future perfect tense ሓደ ነገር ቅድሚ ኣብ መጻኢ ኮይኑ ሓደ ነገር ቅድሚ ካልእ ነገር ምግጣሙ ንምግላጽ ማለት እዩ ከም ዘጋጥም ንምግላጽ እስኻ ቅድሚ ምምጻእካ ክኸይድ እንተልና ሕጂ እሱ ቅድሚ ምምጻእ መጻኢ ግን እሱ ቅድሚ ምምጽኡ ከም ዝኸይድ ይነግሮ ኣለኹ ማለት እዩ ከምኡ ዓይነት ኣዘራርባ ክንዛረብ future perfect tense ንጥቀም ማለት እዩ they will have completed the project before the deadline ቅድሚት መዓልቲ ነቲ ፕሮጀክት ወዲኦሞ ኣለዉ future perfect continuous tense kan ምንታይ ንጥቀመሉ እንተልና future perfect continuous tense describes action that will have been happening for a certain period of time before a specific point in the future ኣብ መጻኢ ንዝቕፅል ተግባር ቅድሚ ካልእ ተግባር ዘጋጠመ ኣብ መጻኢ ኮይኑ ዝቕፅል ቅድሚ ካልእ ተግባር ዘጋጠመ ማለት እዩ ዝቕፅል ነይሩ ኣብ መጻኢ ይቕፅል ምሾ ሽሮ ሓደ ነገር ምጽኢሉ ኣቋርጽ ዘብሎ ማለት እዩ ንጥቀመሉ ፎርም ኻ will have been plus ing ንጥቀም ማለት እዩ okay I will have been studying for 3 hours by 10 p.m. tonight ሎም ምሸት ብሰዓት 10 ናይ
ምሸት ን3 ሰዓት እንዳጽናዕኩ ወይ ከዓ ከጽንዕ እየ መብዛሕትኡ ግዜ እዚ ዓይነት ተንስ ዘይንክን ጥቀመሉ ወይ ከዓ ዘይክን ሰምዖ ንኽእል ኢና ግን ኣሎ ከምዚ ዓይነት ዝጥቀሙ ሰባት ኣለዉ ከምዚ ዓይነት ክንዛረብ ከለና እዚ ዓይነት ተንስ ተጠቂምና ክንዛረብ ከለና ናይ ዘራርባ ክእለትና ዝለዓለ ምስ ዝኸውን እዩ ማለት እዩ ስለዚ ተንቀንዲ ክትፈልጥዎን ዝግበአኩም simple present simple future and simple perfect yen ወይ ከዓ past simple past ማለት እዚን ተፈሊጥኩም በቀሊሉ ክትገልጹ ትኽእሉ እዚ ከም ተወሳኺ ማለት እዩ so I will have been studying for 3 hours by 10 p.m. tonight ክብል ከለኹ ሎም ምሸት ብሰዓት 10 ናይ ምሸት ን3 ሰዓት እንዳጽናዕኩ ወይ ከዓ ከጽንዕ እየ ይብል ኣለኹ She will have been working at the company for 5 years by next July ብዝቕጽል ሓምለ ኣብቲ ኩባንያ ን5 ዓመት ክትሰርሕ እያ ስለዚ ኣብ መጻኢ ንዝቕጽል ነገር ንምግላጽ ይዝኻ ሓምለ ቅድሚ ምእታዋ ን5 ዓመት ከም ትመልእ ትዛረበና ኣላ ማለት እዩ so they will have been playing football for 2 hours by the time the game ends ንሳቶም ን2 ሰዓት ክጻወቱ እዮም እቲ ጸወታ ብዝውድኣሉ ግዜ ከምዚ ኮምፕሊኬት ዝኾነ ነገር እዩ ዝመስለና ዘሎ እዚ መብዛሕትኡ ግዜ ሰባት ኣይጥቀሙሎም ግን ከዓ ተጠቂምናሉ ናይ ምዝራብ ክእለትና ዝለዓለ እዩ ዝኾን ማለት እዩ they will have been playing football for 2 hours by the end of the game ends by the time the game ends ንሳቶም ን2 ሰዓት ክጻወቱ እዮም እቲ ጸወታ ብዝውድኣሉ ግዜ ኣብ መጻኢ ኢና ንዛረብ ዘለና ን2 ሰዓት ዝኣክል ክጻወቱ እዮም እቲ ጸወታ ኣብ ዝውድኣሉ ግዜ ማለት እዩ ጸወታ ግን ገና የተጀመረው እንኮ ኣብ መጻኢ ክጋጥም ግን ቀድሚ እቲ ጸወታ ምውድኡ ን2 ሰዓት ከም ተጻወቱ ንሕብር ኣለና ማለት እዩ so today that's for today's lesson ናይ ሎማዓንቲ ትምህርትና ዝመስል about future tense ማለት እዩ we learned እንታይ ተማሂርና simple future tense for action that will happen ኣብ መጻኢ ዘጋጥም ነገር ንምግላጽ simple future tense ከም ጥቀም ርኢና ኣለና and future continuous tense for ongoing action or future action ከም ጥቀመሉ future perfect tense ከዓ completed before a specific future time ቅድሚ ገለ ነገር ኣብ መጻኢ ዘጓነፈ ግን ከዓ ዘቋነጸ ነገር ንምግላጽ future perfect continuous ከዓ ኣብ መጻኢ ዝቕጽል ዘጋጥምን ዝቕጽልን ማለት እዩ ቅድሚ ገለ ነገር ምግጣሙ ንምግላጽ እንጥቀመሉ ማለት እዩ keep practicing these tenses to confidently talk about future plans and events if you found this lesson helpful من لما لا يترسعوا يزدلخو عند حدا فتحموها don't forget to subscribe مقبار يترسعوا and share it with your friends مسمح حزوزكم كاشر مقبار يترسعوا see you in the next challenge أبزلت الchallenge الرقمنا سسناي Day 29 conditionals. Hello everyone, salam kullatkum, welcome back to day 29 of our English learning challenge. Namna inti trant sha'atan na English bidon ko abdahan mitsakhum. Today lomanti we are going to learn about conditionals in English. Bzaba conditionals ina hanzaru lomi. Conditionals are sentences. Mula hasabat yung conditional. Intay mznagruna possible situation and its result. Hada nagar yagatam do yagatam. ወይካ ናቱ ሰዓቤን ዘነግሩና ኮንዲሽናልስ ንብሎም ማለት እዩ ኮንዲሽን ማለት ሓደ ኩነታት ማለት እዩ ስለዚህ ኮንዲሽናልስ ናይ ሓደ ነገር ኩነታት ዘርድኡና እዮም ስለዚህ ኣብ እንግሊሽ ቶም ኣገደስቲ ነገራት እዮም ከመይ ምዃኖም ከዓ ሓደ ብሓደ ክንርኢና so in this video we will cover zero conditional ክንርኢና እንታይ ምዃኑ ቀፂልና first conditional ዝበሃል ኣሎ ካብኡ ብምቕጻል second conditional ዝበሃል ኣሎ ናይ መወዳእታ ከዓ third conditional ማለት እዩ እዚኦም ክንርኢና let's jump right in نخيل نجمر zero conditional እንታይ ማለት እዩ zero conditional is used to talk about general truth or scientific fact zero conditional ዝበሃል ሓደ ነገር ብዛዕባ ሓፈሻዊ ሓቂ ዝኾነ ወይ ከዓ scientific fact ናይ ሳይንሳዊ ሓቂ ዝኾነ ነገር ንምዝራብ zero conditional ንጥቀም ማለት እዩ things that are always true if a certain condition is met መብዛሕትኡ ግዜ ነገራት መብዛሕትኡ ግዜ ሓቂ ዝኾነ ነገር if certain condition is met ዝኾነ ነገር ምስጋጥም ናብነት ደመናን ተመጽዩ እንታይ ንብል ዝናብ ክዘንብ ይንብል ስለዚ እዚ ዓይነት አጋጣሚታት ብዜሮ ኮንዲሽናል ንጥቀም like ሓደ ነገር ርግጸኛ ክንኮን ከለና
ክንኮን ከለና ወይ ከዓ ሓቂ ምዃኑ መብዛሕትኡ ግዜ ዘጋጥም ምዃኑ ምግላጽ ዜሮ ኮንዲሽናል ንጥቀም ማለት እዩ ከመይ ጌርና ስትራክቸር ነቑም ከዓ ምስ ንብል if ኢልና ንጅምር ሽዑ present simple ካው present simple ከዓ ዝቕጽል ሰንተንስ ማለት እዩ ክልተ ሰንተንስ ይዘልወና ማለት እዩ ስለዚ ንኸይድ ንርአዮ zero conditional example ምስ ንርኢ if you heat water 200 degrees Celsius እንድሕር ደኣ ማይ ኣብ 100 ዲግሪ ሴልሺየስ ኣውዒኹሞ እንታይ ይኸውን it boils ይፈልሕ ንብል ኣለና መብዛሕትኡ ግዜ ማይ ኣብ 100 ዲግሪ ሴልሺየስ እንተውዒናዮ እንታይ ይኸውን ይውዕል ስለዚ ዜሮ ኮንዲሽናል ነገር ንሓደ ሳይንቲፊክ ፋክት ወይ ከዓ ሓቂ ዝኾነ ንምዝራብ ንጥቀመሉ ማለት እዩ ንማይ ክሳብ 100 ዲግሪ ሴልሺየስ እንተዳ ኣሚቕናዮ ይፈልሕ if it rains the ground gets wet انت دا زنيبو مريت يتلقي إذا حق نجري if it rains the ground gets wet انت دا زنيبو مريت يتلقي سلازي use this conditional for facts نحقتات and things that always happen ننجرات مبزحت يجزي ويكا كل جزء نزجات من مقلات conditional zero conditional نتكلم مالتيو بزعبا scientific fact ويكا science عاوز خونه حقي ويكا general truths نمتقام ወይ ንምግላጽ ንጥቀመሉ ማለት እዩ first conditional ከንታይ ማለት እዩ first conditional ካ to talk about real and possible future situation ሓቂ ዝኾነ future situation ካ ዘለዎ ወይ ካኒ ኣብ መጻኢ ከጋጥም ዝኽእል ነገር ንምትንባይ እንታይ ንጥቀም first conditional ማለት እዩ ንኣብነት ንርአ structure ቅድሞ if ኢልና present simple ንጥቀም present simple ዘይትፈልጥዎ እንተኾንኩም ቪድዮ ሰሪሕ ኣለኹ ብዛዕባኡ ክትሪእዎ ትኽእሉ ኢኹም ተመሊስኩም ሽዑ plus will plus base verb ንጥቀም ማለት ንኣብነት ንርአ እስኪ example of first conditional ናይ first conditional example ምስ ንርኢ if I study hard I will pass the exam እንድሕር ዳ በርቲዐ ጽኒዐ እቲ ፈተና ክሓልፎ ይብል ኣለኹ ስለዚ first conditional ንምንታይ ንጥቀመሉ ሓደ ነገር ኣብ ሁሉ ዝገበርናይ ነገር ኣብ መጻኢ ርግጸኛታት ክንክእል ከለና ማለት እዩ if I study hard I will pass the exam እንድሕር ዳ በርቲዐ ጽኒዐ እቲ ፈተና ከም ዝሓልፎ ርግጸኛ እቲ ፈተና ክሓልፎ እንድሕር ዳ ዘይጽኒዐ ከዓ ኣይሓልፎን ስለዚ ብናትና ግምት ንህቦ first conditional ይባሃል ማለት እዩ ኣብ መጻኢ ዝኾነ ነገር ምትንባይ ማለት እዩ ብኸመይ ካብቲ ህሉ ተበጊስና ማለት እዩ እንድሕር ዳ ጽኒዐ እቲ ፈተና ክደፍኖ ይብል ኣለኹ እንድሕር ዳ ጽኒዐ ነቲ ፈተና ክደፍኖ ስለዚ እንድሕር ዳ ዘይጽኒዐ ከዓ ኣይደፍኖን ማለት እዩ if it rains tomorrow we will stay at home ጽባሕ እንድሕር ዳ ዘኒቡ ኣገዛይና ክንጸንሕ ጽባሕ እንድሕር ዳ ዘኒቡ ኣገዛይና ክንጸንሕ እንታይ ይብል ኣሎ ሕጂ ዝናብ ተዘኒቡ ኣይንኸይድና ማለት እዩ ስለዚ ናይ መጻኢ ይትንበሎ ማለት እዩ እንድሕር ዳ ዘኒቡ ኣይንኸይድና ስለዚ first conditional ንምንታይ ንጥቀመሉ ሓደ ነገር ሳዕቤኑ ንፈልጦ ወይ ከዓ ሳዕቤኑ ዝርደአና እንተኾይኑ ንጥቀመሉ ወይ ከዓ ሳዕቤኑ ንምግላጽ ንጥቀመሉ ማለት እዩ this is used for likely future events ሓደ ነገር ንፈልጦ ወይ ከዓ ንሕና ንግምቶ ነገር ንምግላጽ future events ንጥቀም future events ንምግላጽ እንታይ ንጥቀም first conditional tense ንጥቀም ማለት እዩ okay what about second conditional second conditional kan ምንታይ ንጥቀመሉ ምስ ንብል it's used about to talk about hypothetical or unreal situation ሓደ ነገር ግምት ወይ ከኣኒ ሓቂ ዘይኮነ situation ንምግላጽ እንታይ ንጥቀም second conditional that probably will not happen or are imagined ብሕልምና ወይ ከዓ ዝቐረጽናዮ ጥራይ ግን ከዓ ዝከጋጥም ተኽእሎታት ዘይብሉ ነገር ንምግላጽ second conditional ንጥቀም ማለት እዩ structure እንታይ ንጥቀም if ኢልና past simple plus would plus base verb ማለት እዩ ንኣብነት ምስ ንርኢ example of second conditional tense ምስ ንርኢ እንታይ ይኸውን if I won the lottery I would buy a new house እዚ ሕጂ ትምንዮት ወይ ከዓ ምንዮት ናተይ እምበር if I won the lottery ኣብ ሕሉፍ ዘጋጠመ ነገር ከጋጥም ዝግብኦ ነበረ ነገር ኣነ ኣብ መጻኢ ክኾነለይ ዝግብኦ ነገር ምትንባይ ማለት እዩ እንታይ ብላሎ if I won the lottery ሎቶሪ ተዝበልዕ ነይረ ወይ ከዓ ሎቶሪ ተዝስዕር ነይረ I would buy a new house ሓድሽ ገዛ ምስ ገዛእኩ ነይረ ግን ከዓ ሎቶሪ የብለይን ሎቶሪ ኣይሰዓርኩን ኣይበላዕኩን ከምኡውን ሓድሽ ገዛ ኣይገዛእኩን ስለዚ ክኸውን ኣይክእልን ማለት ኣብ ህሉ ይኹን
ኣብ ህሉ ክኾን ዘይክእል ምናልባት ኣብ መጻኢ ክኾን ይኽእል ይኾን ግን ኣብ ህሉ ኢማጂኔሽን ጥራይ ወይ ከዓ ብርእሰይ ዝቆርጾ ጥራይ ኣብ ሕሉፍ ክኾን ዘይከኣለ ነገር ኣብዚ ሕጂ እውን ክኾን ዘይክእል ምክንያቱ ሎቶሪ ተዘይበልዐ ካብ ያምጽእ እሞ ክገዝኦ እየ ስለዚ ሎቶሪ እንተ ብዝበልዕ ነይረ ሓድሽ ገዛ ምስ ገዛእኩ ይብል ኣለኹ ማለት እዩ if she had more time ብዙሕ ግዜ እንተ ዝህልዋ ነይሩ she would travel the world ግን ከዓ የብላን ማለት እዩ ብሓጭሩ ሶ ብዙሕ ግዜ እንተ ዝህልዋ ነይሩ ነዛ ዓለም ምዘረታ ነይራ ብዙሕ ግዜ እንተ ዝህልዋ ነይሩ ነዛ ዓለም ምዘረታ ነይራ ስለዚ if she had more time ብዙሕ ግዜ እንተ ዝህልዋ ነይሩ she would travel the world ብዙሕ ግዜ እንተ ዝህልዋ ነይሩ ነዛ ዓለም ምዘረታ ነይራ so this is for imaginations or imagining situation second conditional ንምንታይ ንጥቀመሉ ሓደ ነገር ኣብ ሕሉፍ ዘይጋጠመ ግን ትምኒዮት ወይ ከዓ ትምኒት ጥራይ ዘለና ብዛዕባኡ ንምዝራብ unlikely to happen or not real ኣብዚ ሕጂ ግዜ ግን ከጋጥመና ዘይክእል ነገር ንምግላጽ እንታይ ንጥቀም second conditional tense ንጥቀም ማለት እዩ second conditional tense ንጥቀም third conditional ናይ መወዳእታኻ third conditional እንታይ ምዃኑ ንሪኢና it is used to talk about unreal past situation እዚ ከዓ ብዛዕባ ኣብ ሕሉፍ ዝኾነ ነገር ኮይኑ ብጣዕሚ ዘይከውን ነገር ክኸውን ዘይክእል ነገር ንምዝራብ ኣብ ሙሉእ ህይወትና ክኸውን ዘይክእል ነገር ንምዝራብ እንታይ ንጥቀም third conditional ማለት እዩ እንታይ ምዃኑ ሓቢርና ንሪኦ structure if ኢልና past perfect ትፈልጦ እንደሆንኩም ብዛዕባኡ ቪድዮ ሰሪሕ ኣለኹ ተመልሱን ክትሪእዎ ይምሕፀነኩም so if ኢልና past perfect ካው would have plus past participle ንጥቀም እዚኦም ዓይነት structure ተጠቂምና ከነقوم ንኽእል ማለት እዩ ንኣብነት example of third conditional ናይ third conditional example ምስ ንርኢ third conditional እንታይ ኢልና ሓደ ነገር ኣብ ሕሉፍ ከጋጥም ዝግብኦ ነበረ ግን ከዓ ዘይጋጠመ ኣብ መጻውን ከጋጥም ዘይክእል ነገር imagination ሓቂ ዘይኮነ ነገር ንምዝራብ third conditional ንጥቀም if I studied harder I would have passed the exam ክልቲኡ ኣብ ሕሉፍ ኣብዚ ሕጂ ግዜ እቲ ፈተና ናይ ሙሳድ ዕድሉን የብለይ በርቲዕ እንተ ዝጽንዕ ነይረ እቲ ፈተና ምስ ሓለፍኮ ነይረ ኣብ መጻው ኸውን ዘይክእል ነገር already the chance ሓሊፋላ ታ chance ሓሊፋላ ስለዚ if I had studied harder በርቲዕ ጽንዕ እንተ ዝነብር ነይረ ወይ ከዓ በርቲዕ ጽንዕ እንተ ዝኾን ነይረ I would have passed the exam እቲ ፈተና ሓሊፈ ምስ ሓለኹ ይብል ኣለኹ ማለት እዩ ኣበርቲዕ እንተ ዘጽንዕ ነይረ ነቲ ፈተና ምስ ሓለፍኮ ነይረ no way I don't have any time to do it again ካልኣይ ግዜ ንምግባር ወላ ሓንቲ ግዜ ይብለኝ ማለት ኣብ ሕሉፍ ነይሩ ክልቲኡ ንኣብነት ሓደ ነገር ወዲ 8 ዓመት ከለኻ ዝግበር ነገር እንተ ነይሩ ሕጂ ወዲ 20 ዓመት ኣለኻ ንብል ብዛዕባኡ ንምዝራብ እንታይ ክትጥቀም third conditional if I were ወይም ደሞ if I were 8 years old I would do this thing እዚ ነገር ምስ ገበርኩ ገለ ክብል ይኽእል ማለት እዩ ግን ኣብዚ ሕጂ ግዜ ክኸውን ዘይክእል ክምለስ ዘይክእል ነገር ንምዝራብ third conditional ኣማራጺኹም ይኹን if they had left earlier ቀዲሞም ተዝኾዱ ነይሮም they would have caught the train እታ ባቡር ምስ ሰርከብዋ ነይሮም ግን already the ባቡር is gone እታ ባቡር ከይዳላ ስለዚ ግዜ የብለውም እታ ባቡር ንምርካቡን ግዜ የብለውም ማለት እዩ ስለዚ ቀልጢፎም እንተ ዝወጹ ነይሮም ነታ ባቡር ምስ ሰርከብዋ ነይሮም she is already gone bro ከይዳላ እታ ባቡር ግን የላን already ከይዳ ያዘላ ስለዚ ኣብ መጻውን ከርክዋ ዕድል የብሉ ምክንያቱ ክልቲኡ ኣክሽን ኣብ ሕሉፍ ስለ ዘጋጠመ ማለት እዩ okay so this is for imagination or imagining different outcomes in the past ሓደ ነገር ኣብ ሕሉፍ ዘጋጠመ ግን ከዓ ኣብ ሕሉ ከይና ክንቀርጾ ከለና ማለት እዩ ግን ክኸውን ዘይክእል ነገር ንምግላጽ third conditional ኢና ንጥቀም ማለት እዩ so at the end this is for today's lesson on conditional ዛዕባ conditional እዚ መስል ትምህርትና እዚ ቅልጥፈኩም ታህሊ እንታይ ክትገብሩ ዘለኩም ኣብ ሴቲንግ ኣትኹም ስሎው ዳውን ክትገብሩ ትኽእሉ ኢኹም ስፒድ ከምኡውን ጠጠው እንዳበልኩም ክትሪእዎ ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ ምክንያቱ እቲ ቪድዮ እንተነዊሑ ኣሰልቻውን ስለ ዝኸውን ገለገለ ሰባት ቁልጡፍ ይደልዩ ገለገለ ከዓ ዝሑል ስለ ዝደልዩ ብናትኩም ምርጫ ግን ኣብ ሴቲንግ ኣትኹም ከተስተኻኽልዎ ትኽእሉ ኢኹም so we covered ሎማዓንቲ እንታይ ሪኢና zero conditional ንሓቅን ከምኡውን general truth ንምዝራብ ወይ ከዓ scientific fact ሳይንሳዊ ዝኾነ ሓቂ ንምዝራብ ንጥቀመሉ ሪኢና first conditional ከዓ for real future possibility
ኣብ መጻእ ዘጋጥም ሓቂ ንምዝራብ ርኢና ሰከንድ ኮንዲሽናል ካ ሃይፖቴቲካል ሲቹዌሽን ሓሳባዊ ዝኾነ ኣጋጣሚታት ንምግላጽ ርኢና ናይ መወዳእታ third conditional for unreal past situation ከጋጥም ዘይክእል past situation ንምግላጽ third conditional ከም ንጥቀም ርኢና ማለት እዩ So keep practicing this conditional to improve your ability to talk about possible situation and the results ብዛዕባ conditional ተዘራረቡ ኣብ ማዕልታዊ ህይወትኩም ናይ ምዝራብ ክእለትኩም ንኸዓቢ if you found this lesson helpful ኣገዳሲ ትምህርቲ እንተረኺብኩሞ ከዓ don't forget to subscribe ምግባር ኣይትረስዑ ከምኡውን share ግበርዎ ማለት እዩ ይቐኒለይ see you in the next challenge thank you